ar draws y wlad o'r gorllewin. Y gwyntoedd yn dechrau cryfhau hefyd yn wedig ar hyd y glannau. Y gorau o'r heilwen a'r tymereddau i chi yn Sir y Fflint, rhyw 21 gradd Celsius efallai y pnawn yma, ond o gwmpas 17 yma ar y maes. Heno felly wel y glaw yn parhau am gyfnod erbyn oriau ma yn y bore yn dechrau clirio ond rhai cawodydd trymion yn parhau. Y gwyntoedd yn gostegu, y tymheredd ar ei isa rhyw 15 Celsius i rai noson glos felly. Erbyn y bore fori, wel diwrnod llwydaidd yn gymylog niwl i rai hefyd. Y glaw yn parhau i rai, glaw ysgafn mewn rhai llefydd, ond erbyn diwedd y dydd, mi fydd hi'n troi'n sychach gyda rhai yn gweld cyfnodau braf hyd yn oed. Felly gwnewch y gorau o'r heilwen y bore yma os da chi'n dod draw i'r sioe. Mi nawn ni, diolch Alex. Wel, beth bynnag y tywydd, mae yna wres yn y cystadlu ac i'r rhai ohonoch chi sy'n dymuno, mi fedrwch chi gael sylwebaeth Saesneg. Diolch i Gareth Roberts a'r tîm. Yes, English language commentary is available on this programme and our main ring webcast. If you're watching on Sky Plus, Freeview or Virgin Media, then press the red button. TiVo or Sky Q box users go into settings and use the audio selection option. Good morning on what promises to be another exciting day here at the Royal Welsh Show. We're going to be here with you till 5 o'clock and I hope that you can join us on the English language service. I'll be here with our resident team of experts and if you are experiencing any problems whatsoever, ring the number on the screen. The team from the S4C hotline will be more than happy to help you. Da ni'n barod i grwydro a mae'n haith i'n cychwyn bore yma yn neuadd De Morgannwg ar stonddinas sefydliad y merched y wawr hefyd ac mae yna arddangosfa arbennig yn y fan honno o waith yr arlunydd o Bontarddulais Fira Bassett. Edrych ymlaen i glywed mwy am hynny ddoe. Oeddan ni'n rhoi sylw i Gymdeithas Bêl-droed Cymru, wel Athleta Cymru fydd yn cael y sylw heddiw ar stondin Hybu Ci Cymru. Hein i gyd i ddod yn ystod yn rhaglen ni. Da ni yma tan 5 o'r gloch o prynhawn yma. Ond 8 o'r gloch bore yma, mi roedd yna gystadlu yn y prif gylch ac i fanno. Da ni'n mynd rwan. Dydd Mercher yma yn y sioe frenhinol, mae'n ddornod enwog o ran y cobiau. Dyma'r disgwyliadau gyda'r heini sydd â'i llygad ar y cobiau Cymreig, yr adran byddwn ni yn croesawu y meirch mewn i'r prif gylch yn nes ymlaen y prynhawn yma. Ond y bore yma mae'r cylch wedi'i rhannu yn dair. Ac fel arfer, mae 'da fi gwmni yn edrych ar y cwbl, Rob Jones. Croeso ato ni, Rob. Ie, diolch yn fawr ti. Da iawn. Ac clywed bod 'da ti gwmni o Awstralia ar wythnos yma. Ie, wel, does dim neb gytres, mae'n credu maen nhw gyd yn aros gyda ni. Os maen nhw rhyw ddeg yn aros gyda ni, lot o bobl wedi dod i weld yr adran B blwyddyn hyn, ond fel arfer yn y sioe frenhinol, mae digon o bobl tramor yn trafeilu draw i gweld bob adran. A pleser gweld nhw, Mafyd. Pleser gweld nhw. Os, mae lot o bobl yn dewis trafeilu nawr i'r sioe flwyddyn hyn. Ond yr adran B sydd â diddordeb, ond fe ddewn ni nôl i hwnna falle. Wy'n gwybod dy ddileit di. Stori fach yn dod fyna. Ie, dy ddileit di gyda'r adran B. Ac fyddwn ni'n gweld yr adran B nes ymlaen, achos dyma y diwrnod cynta lle ni'n croesawu nhw i'r prif gylch. Ond ar hyn o bryd, ni'n canolbwyntio ar ochr ucha y prif gylch yn y gogledd fyny, yr adran A, y Merlod Mynydd Cymreig, a'r cesig gwag ar adfeirch 4 i 7 mlwydd oed yn rhannu y dosbarth yma. Mrs Julie Perrins, oedd yma ddo, ac bydd hi'n beirniadu ddo nôl heddi yn beirniadu. Ac braf gweld yma ni, Julie yn y pink. Yma hi, ie. Braf iawn gweld cymaint o fynd a cymaint o gefnogaeth a bri nawr ar yr adfeirch. Yn sicr. Maen nhw'n holl bwysig, mae rhaid gweud. A mae rhaid gweud wrth gwrs yn y blynydde cynt, oedd yr adfarch, oedd e fel bod e ddim byd yn maria fel march neu caseg. Ond fel o'n i'n trafod yng nghanharach, mae'r rhan fwyaf o'r gwriw sy'n cael ei geni yn mynd i gael ei torri. Maen nhw rhwyddach, ti'n gwybod, march yn gallu bod tipyn o drafferth. Rhywun sy'n briod yn deall ni. A ti'n dofi nhw wedyn, dwyt? Wyt ti yn, ie. Wyt ti yn. Ond, a maen nhw rhwyddach i farchogaeth, neu ddangos, wrth gwrs. A pleser gweld bod na ddosbarthu i gael sy'n dangos. Ceffil bach hyn yn mynd i ddalad llygad Julie Perrins wedyn ni. Mae'r symudiad oedd hi'n edrych am ddor beth yn rhydd a symud mawr tu blaen. Neu beth welys ti fel patrwm gyda Julie ddo? Oedd pawb yn cyflwyno cytuno, oedd na batrwm bach i gael, oedd rhaid bod e'n gallu symud yn bendant. 19 yn y dosbarth yma, rhwng y cesig gwag a'r adfeirch.
yn ogystal â'r symudiad yma, wyt ti'n credu bydd hi'n wylo am rhywbeth penodol? Ie, wy'n credu mae'n edrych am rhywbeth a tyma bach o hyd, rhywle i rhoi'r cyfrwy, wrth gwrs, bob ceffil, poni Cymraeg neu ta beth yw e. Mae gwaith dyle fod jobyn o waith gyda fe, os yw'n tynnu gerbyd neu cario rhywun, wrth gwrs. Mae eisiau tyma bach o le yn y cefen a yn y canol, fel ein gweld fan hyn, bod ti'n gallu rhoi cyfrw a bod e'n gallu dala person, ynddo fe. Na beth wi'n meddwl sy'n ni'n meddwl i de, ond pwy sy'n gwybod, ynddo fe, o'r pellter, na beth mae'n disgwyl fel. Ie, mae yna bwrpas, bod yna bwrpas i'r cyffuriau. Felly maen nhw'n cael y cyfle cynta i ddylai beirniad hi. Fel maen nhw'n gweud, ti'n ma'n cael ail gyfle i wneud yr argraff gynta yna, a mae hwnna mor bwysig ar y dechrau fan hyn, bod ti'n bron a bod ddim eisiau bod Julie yn gallu danghofio di. Ie, yn bendant. Dyna beth wyt ti'n moyn. Dewe beth o hyd yn mynd i'r plan. Ond mae rhaid bod hi'n cofio ti am y bwrpas reit. Dim y beth rong a ceffil y rhydd o redeg yn bob man. Na, ond does dim lot amser yw hanner munud sydd gyda ti. Hanner munud sydd gyda ti i ddalai llygad i. Felly pob un ohonyn nhw yn cael y cyfle i gael y tro cynta o gwmpas rhan o gleddol y prif gylch gyda'r merlod mynydd Cymreig, ond tipyn mwy o waith o flaen y beirniad Julie Perrins.
Mae'r sioe hon yn llwyddo oherwydd ei hyblygrwydd i addasu a symud gyda'r oes. Mae lu o ddosbarthiadau newydd yma eleni eto, a un ohonyn nhw yw'r un ar gyfer y Badger Face Texel, neu'r Dozen Cop, ac un sydd wedi bod yn llygadu'r bryd ers cwpl o flynyddoedd bellach yw Aled Davies o Bontirwen. Croeso ato ni. Bore da, Menir. Nawr te, mae'r rhain yn fryd anghyffredin iawn i'r sioe, ond hefyd i'r Deyrnas Unedig yn gyffredinol. Wedyn, maen nhw wedi bod beth i lle rhyw 80 mlynedd yn y wlad, a wedi dod yn boblogaidd iawn yn y 5-6 mlynedd diwetha. Bryd newydd i ni gytre, dyn ni ddim wedi cadw defyd os yw 30 mlynedd lan i'r 2 blynedd diwetha. Wraig Rachel wedi cael diddordeb yn y bryd yma a'n idealeiti. A mae rhaid cadw'r wraig yn hapus, nos e? Wes. To be, fi'n teimlo eitha byr bore yma. Dim tir unig un. Ond yn y cylch nawr, mae dyn ni'r dosbarthiadau rwy'n hyrdod, a wara teg, mae nhw wedi troi nhw mas yn dda, dyn nhw. Mae nhw'n sgleinio fan hyn yn yr hael ben bore. Wedi dosbarth cryf rhyw 4 ar 10 yma. Fel chi gallu gweld, wahanol lliwau, wahanol siapau, nodiadau y bryd o beth ydw i'n deall, gymaint dwi yn deall. Oedden ni'n meddwl bod mae dy llygad go dda dati. Eithon ni mor beth yn ni, ond corff tywyll, bach o lliw rownd y penol lawr bob ochr i'r cwt, bach o lliw ar y coesau, pan mae'n dod i'r pen di, tome bach o wyn rownd y llyged a bach o gwyn o dan y gen. Ni wedi bod yn dilyn dros yr wythnos nifer o ddosbarthiadau gwahanol. Un ohonyn nhw oedd y torwen. A dyna beth yw fi'n credu, fe? Ni'n gweld rhinweddau y lliw a marciau y torwen, ond wedyn cargas fel y taxel o bosib. Dyna beth yw'r cyfuniad? Ie. Dod o'r teulu'r taxel reiddiol, fel carcas bryd, wylo am siap a cig, ond wedyn bach o ran y siow, bach o liw a bryd characteristic. Ni'n cael rhyw flas o'r texel glas, y beltex, a'r texel yn fryn, yn dyn ni? Odyn, mae bach o bopeth da chi yn dod nhw, siap y beltex, a'r blue texel, bach o cyfuniad o sawl bryd. A gan fod y bryd yma yn gymarol newydd, mae yna hawl gan bobl i groesi. Dim ond maen nhw'n defnyddio hwrdd y fe Dozen Cop, neu'r Badger Face Texel yma. Chi'n gallu defnyddio wedyn i groesi dafod Texel, Beltex neu Texel Glas, mond bod y ddafod yn pedigree, ife? Dwi'n deall, na beth dwi'n deall, ie. Er mwyn bod ni'n gallu adeiladu digon o ddefed wedyn? Ie, i gael build o numbers lan, ie. A digon o waed newydd o bosib hefyd, yn un ffordd? Ie, mae'n bwysig y gwaed newydd. Falle na un o'r broblemau, dim jyst gyda'r Badger Face Texel, ond unrhyw bryd yw tre cael gwaed newydd mewn, i gael genetics newydd, i gael mix o bethau lan yma fach. A mae technoleg yn helpu gyda hynny hefyd, yr embryo yma hefyd, yn dyfa? Dyn ni ddim wedi mynd lawr yr hawl yna to, ond mae rhywbeth ni wedi bod yn edrych mewn i. Dipyn o gost, ond mae lot o'r defyd gorau, defyd embryos neu wyn embryos yn nhw, so mae fe yn gweithio. Wel, diolch yn fawr iawn i ti, Aled. Amser am seibiant fach o gylch y defed, ond peidiwch y symud ymhell. Fe fyddwn ni'n gwybod pwy fydd yn y llid cyntaf y dosbarth newydd o defed Dozen Cop yn y sioe yma ym Mhendym. Wel, y prif weithredwr, Aled Rhys-Jones, bore'r trydydd dydd heddiw yma. Bore'r trydydd dydd. Sut mae'r galon? Ffantastig. Ni wedi cael dechreuad arbennig i'r sioe. Dy llun yn dod o brysur ddoi yn brysurach fyth, a mae'r tywydd ar ein ochr ni heddi eto. Mae'r ti'n teimlo bod y dorf yn dod yn gynnar, y siwel y cobiau, y siwel y cneifio, llwyth o bethau, felly dwi'n hapus iawn. Da iawn, ti newydd adael ar ardal y cyngor, felly be mae'r prif weithredwr yn gofod ystyried ar ddechrau'r trydydd diwrnod yma? Ie, mae yna gymaint o bethau dwi am weld. Wrth gwrs, chi'n treulio o'r blwyddyn gyfan yn paratoi ar gyfer y sioe, wedyn chi'n mwyn i'n siŵr bod digon amser ydych chi yn eich dyddiadur i weld y sioe. Mae yna pethau swyddogol, y seremonïau ac ati, ac fel mae'r wythnos mynd ymlaen, gwario mwy amser siarad â bobl, beth yw profiadau nhw, a weld beth allwn ni wneud wahanol blwyddyn nesaf bosib, ond mae'r mateb wedi bod yn dda iawn. Achos da chi yn gofyn i'r bobl sy'n dod yma ac yn talu, yn ddigon drud meddwl rhai, i fod ar y maes yma. Da chi'n gofyn iddyn nhw beth ydi barn nhw am y profiad? Ni wedi bod yn mynd o amgylch yn enwedig yn y pentre bwyd newydd, achos mae'n ymgyrch hollol newydd i ni. Ni wedi bod yn gofyn lot o
o gwestiynau sut mae pobl wedi mwynhau, sut mae'r cwmnïau bwyd wedi ymdopi ac yn y blaen, ac mae cael radborth yn holl bwysig i ni gynllunio, achos mae paratoadau blwyddyn nesaf yn dechrau nawr. Ydy. Wel, diolch Roelonydd, dwi'n gwybod mae pawb yn galw amdano ti, mae'n braf. Gawn ni sgwrs eto fory, dwi'n siŵr, ar ddiwedd y sioe, ond pob hwyl heddiw. Diolch am y gefnogaeth. Diolch, Anna, diolch. Wel, bore da iawn i chi unwaith eto o gylch y gwartheg. A drwchwch, mae'r haul dan ni unwaith yn rhagor ar gwartheg godro sydd dan ni yn y cylch peth cyntaf bore yma. Dwi'n cael cwmni Llyr Griffiths o Aberteifi i fynd â ni drwy'r dosbarth cyntaf. Mae'r pare. Siwr wyt ti, Llyr? Bore da? Ie, yn iawn, diolch. Siwr sioe ti gael? Ie, golew. Dwi'n ni lan fyna ddo. Ma hyd iddi oenor. Gobeithio bydd y tywyn dala. A bach amser da i'r plant gobeithio ni. Yn union. A mae ddiwrnod mowr i'r gwartheg godro yma heddi. Yn dwi efo'r brif bencampwriaeth nes mlaen. Yndi, siwr. Siwr i fod yn real good display o'r bryd. Beth o ti'n meddwl o'r safon o wartheg godro yma ddo? O, ardderchog. Real ardderchog. Oedd na swff da yma, dwi? Wedd. A ti'n bod, wyt tithen yn cadw biches odro Holsteins, adre, ydych chi fel teulu. Ond hefyd wedi bod yn arddangos tipyn dros y blynyddoedd dwi'n deall, do? Do, wel, na beth oedd mae'n gyr dy ci yn neud fwyaf. Gyda, chymod, yr cenedlaeth yn sawrin yn had, yn wncwl a'n anti de, yn gweithio gyda nhw. Gaethon nhw lot o look yn y sioe o'r blynyddoedd. Wyt ti awydd ail gydio yndi a falle trial dy look yma rhyw blwyddyn? Mae lot o waith i gael yn y job, chymod, a gymint i wneud bob dydd, a i wneud y job un mae'n rhaid i chi roi 100% mewn iddo fe, ynddo fe? Oes, yn union. Chos mae yna fiches fawr dych chi fyna yn does ger Aberteifi? O, digon i cadw ni fysi, Faint o bennau chi'n godro ar hyn o bryd? Godro rhyw 500 nawr. O, di chi wir? Ie, a trial tyfu gymint o beth yn ni'n galled i fod yn hunan gynaliadwy ynddo fe. Ware teg. Mae angen tipyn o staff pan i chi'n eisiau dod i'r sioe yn does? Ie, na, wel, chymod. Byddwn ni, heb staff, byddwn ni ffili dod ma. Na, yn union. Un llygad ar sioe flwyddyn nesaf fyd, dwi'n siŵr awr, sioe'r Cardis. O, bydd yn blwyddyn fawr. A mae yna lot o godiarian yn mynd mlaen yn does yn Ceredigion. A wy'n gwybod bod tithau yn rhan o hynny, ac chi wedi cael digwyddiad reit special ar y ffarm yn ddiweddar, ydw e? Do, wnaethon ni rhasys tractors fyna gyda ni lawr yn gwylod y sir dde. A na, oedd e'n hynod o llwyddiannus de, chwarae teg. Diwrnod da iawn, glyfes i'n anffodus, o'n i'n methu bod ar diwrnod yna. Tro nesaf, look out, doi lawr ar tractor bach. Rwy'n hen ffyrgi bach. Na re, reina sy'n entertaining yn y job. Ie, nidiod. Ond der i ni droi'n sylw at y dosbarth cynta sydd o'n blaenau ni fan hyn heddi nawr. Y pare wedi i magu gan y pobl sy'n ni arddangos nhw. A heffrod bach ifanc fan hyn nawr, a maen nhw'n heffrod bach neis iawn yn dyn nhw. Ddechreuwn ni gyda'r y byrgor yn gweld sydd dan ni fan hyn yn y llun, ynddo fe? Ie. Fi'n gweld Alun Rhys fyna. Beth wyt ti'n meddwl o'r ddwy heffer fach ma te? Ie, maen nhw'n edrych yn yn eirod smart iawn. Diddorol i weld siwr bod nhw'n edrych ar ôl dod â'i llai cynta nawr. Ie, yn union. A maen nhw'n symud ymlaen ac yn mynd wrth y beirniad. A wedyn newn ni yn ôl at yr Holstein sy'n newydd fy'n heibio ni fan hyn. Bryd wrth gwrs wyt ti'n nabod yn dda iawn. Bach o soft spot o fi reina, de. O, oes. A mae yna ddwy heffer fach annwyl iawn fan hyn, yn does? Maen nhw'n matcho yn fan. Un aner mae Castell Hyfryd yn arwen fyna. A wedyn drws nesau nhw, i ni'n gweld y jerseys. Jerseys wedi cael sioe dda yma ddoi oedd y gwartheg werth i gweld gyda nhw ddo, chwarae teg. Y teulu Kevin a Sian Ricard yn bart o'r ddeiawd yma. Beth wyt ti'n meddwl o'r ddwy fach yma? Un chydig bach falle yn fwy na'r llall, yn does? Ydyn. Dim cweit yr un seis. A'r Ayrshires ar y talcen, wedyn mae yna ddwy Ayrshire bach neis iawn yma, fyd yn does? Fi'n meddwl mae'n mynd i fod yn agos iawn rhwng yr Ayrshires a'r Holstein. Ie, fi'n cytuno dy ti. Fi'n cytuno dy ti, ond fi'n credu falle bod gan yr Holstein y blaen ar hyn o bryd. Ie, maen nhw gael. A ie, maen nhw wedi cael y garden goch, dwi'n meddwl. Dwy heffer dda iawn yn y dosbarth cyntaf mae gan yr Holsteins. Mae'r maint gyda nhw. Dwy aner fydd yn gwneud buwchod neis iawn yn fydda nhw. A'r ddwy Holstein gan R a B Thomas. A Kevin a Sian Ricard hefyd yn dangos yr Holstein bore yma. Castell Hyfryd wedi prynu'r aner wrth ar yn B Thomas. A dwi'n gweld.
Chos mae yna selio hyd yn does yn y bryd. Mae yna brynu a gwerthu'n digwydd yn gyson yn does. Mwy a mwy. Lot o ansicrwydd i gael yn y diwydiant. Lot o pobl yn mynd allan. Chwod. Hefyd mae lot o cyfleuon fi'n credu o'r blaen. Mae'n gyfnod ansicr iawn fel wedys i'r diwydiant. Efo'r diciau ag ati, mae'n ofid cyson yn dweud. Yndi. Pris llath yn dod am lawr, costiau'n dal yn uchel. Mae'r NBZs mae'n dod mewn. Mae lot net zero carbon a bethau, so lot o bethau mynd i newid yn y dyfodol. Oes, yn union. Mae yna bwysau cyson yn does ar y diwydiant i addasu ac yn anffodus falle y gefnogaeth sydd angen ddim yna bob amser. Ond cadarnhad yn fyna felly wrth i'r garden goch gael ei roi i'r teulu Thomas a Kevin a Sian Ricard a wedys ti Castell Hyfryd wedi prynu yn diweddar yn dweud. Felly llonggwarchiadau mowr iawn i'r par yna. Holsteins, 2 anner Holstein werth i gweld. Golygfa hyfryd fan hyn ar fore di Mercher yn y sioe fawr yn Llanelwedd yn 2023. Mae'r elfennau a'r tywydd ar ein hochor ni. Ac yma yn y prif gylch wedi rhannu'n dair i ni'n edrych ar yr adran A, yr adran D. Ac wrth gwrs ar fore di Mercher i ni'n croesawu yr adran B am y tro cynta. Hwre, hwre, medd Rob Jones. Diddordeb nawr, ie. Dyma dy ddileit. Ie, mae'r adran wy'n cadw wrth gwrs, ac y flwyddyn hyn wrth gwrs, mae tipyn o diddordeb gyda fi jyst i weld beth wneith y beirniad. Stephen Howard o Brydfa Boston yn y cylch. Fel wyt ti wedi gweud Heledd, dyma dachrau golwg cynta heddi ar yr adran B, ar y cyffylau ifanc. Fe welwn ni heddi. Beth yw e, neu beth oedd e am yr adran B nath gydio yn y ti am y tro cynta? Wy'n credu mae'r adran B wedi cael ei fagu am farchogaeth, a fel dyn sy'n reido, dyma beth oedd y diddordeb oedd gyda fi, rhywbeth Cymraeg, ond rhywbeth dwi ti yn gallu reido fel plentyn neu rhywun yn henach, wrth gwrs. Wel, y newyddion da yw, Rob, wrth i ni ymuno ar adran B ar dosbarth am y tro cynta, mae'r het wedi i ddiosg. Mewn amser, Jan Pete Moonwalker yn ennill y dosbarth rebolion blwydd i Janet a Steph Mansfield. Yn ail, Iarth John Snow yn eiddo John Llewellyn James. Allan o'r march Adagio de l'Aurore a'r gaseg Iarth Cira. Wedyn yn drydydd, y ceffil melyn, 4-1-3, Thistledown Kingfisher i Sandy Anderson. O'n i'n gweld un o'i adran A yn y cylch arall yn gynharach, Thistledown Arctic Tern, a so Thistledown Gala Queen. Ac y ti'n gweld pam mae Jan Pete Moonwalker sy'n o'n blaen i fan hyn sydd i derbyn yr hosglwm goch. Oedd i disgwyl yn dda ar y diwrnod, ond mae fe'n adran B, mae fe'n boni adran B sy'n Gymraeg. Fi'n gallu gweld y coesau, bobl sy'n nabod y ponis hyn. Tipyn bach o asgwrn, dim rhy ysgafn. Canol yr hewl mewn watrwn wedyn ni, a dyna beth dwi'n expecto bod Stephen yn mynd i fynd am. Dim byd rhy gryf, dim byd rhy wan. Beth sy'n ti flaen i ni, rhywbeth fel hyn. Y gwedd weddol fain sydd fel arfer yn perthyn i'r adran B? Mwy main ar adrannau arall falle, ond na, mae eisiau bach o asgwr, mae'n y Gymraeg, eisiau bach o drwch yn o'n i gyd. Cadw ni'n dwy mynd y geia, Ie, wrth gwrs. Ie, dyma ni Steph Mansfield yn arwen ar enillydd. A dyna ni Steph Mansfield. Llongyfarchiadau mawr iawn iddi hi yn tywys Jan Pete Moonwalker. Yr un sydd wedi cipio y wobr gynta, yr ebol blwydd oed gyda'r adran B. A mae Jan Pete Moonwalker a Steph Mansfield nawr wedi ffindo'i ffordd draw at Hannah. Well, llongyfarchiadau mawr, Steph Mansfield, many congratulations. I won't keep you long, I know you're in the next class, but tell us quickly, how does it feel to win with a homebred here at the Royal Welsh Show? Oh, it's amazing. No better feeling. So pleased with him. And what have you got in the next class now? Just a yearling filly, and then that's it. Do you say that's it? You'll have to come back for a championship. Thank you very much. Diolch yn fawr iawn.
Croeso nôl i chi at Gylch y Defed ag at Heilwen Braf Llanelwedd. Nawr yn y cylch mae dan ni'r ŵyn harddod Badger Face Texel. Nawr dwi'n meddwl fe fydd yna ganlyniad yn go gloi nawr, achos mae fe wedi gweld nhw'n cerdded, mae wedi ailosod nhw. Mae'n ailosod nhw eto. Ond mae'n cadw yr un drefn mwy na lai, yn dwi e? Wedi gweld nhw'n cerdded, fel wyt ti'n gwybod Meinir, mae'n bwysig. Os awys coes yn bob cornel, dyn nhw ddim yn mynd i gallu gwneud i gwaith. Mae yna newid mawr. Angharad Francis Pistill Uchaf, Llanfynydd neu Abergorlech Sir Gar, yn dod lan nawr o'r seithfed safle i'r ail. Felly yn dod yn ganol y ddau frawd o Swydd Derby. Angharad wedi bod yn y bryd ys sawl blwyddyn bach nawr a wedi gwneud yn dda iawn, wedi gwerthu yn dda iawn yn lan yn Carlisle, yn cynrychioli'r Cymru'n dda iawn. Mae lled yn hwnna, se? Yr un sy'n yr ail safle? Un yng Ngharad? Tipyn o led yn hwnna. Dros e? Mae fe'n i weld yn siapus, cwrs yn bob cornel. Dosbarth crifion. Ydy. Felly, Swydd Derby yn gynta. Sir Gar yn ail, Swydd Derby yn drydydd, a nawr mae dyn ni Hugh Williams, Banc Talu Sir Gar yn bedwerydd. So, ar hyn o bryd, brwydyr rhwng Sir Gar a Derby, Swydd Derby. Ac un arall o Sir Gar yn cael ei tynnu lan nawr yn y bumed safle, Siwan Harris o Dalechyche. Dau o Dalechyche, bwys i gilydd fyna? Siwan Harris a Hugh Williams. Ie, mae nhw wedi bod yn y bryd ys cwpl o flynyddoedd, wedi bod yn neud yn dda. Neis gweld y Cymru lan ar y brig yn erbyn yr Elin, y Saeson. Ond mae yna groeso i bawb yn sioe Frenhinol Cymru. Mae groeso i bawb, sioe gorau yn y byd. Mae'n adeg, eitha... beth sy'n digwydd nawr? Mae'n newid eto. Nawr yn y pedwerydd safle, mae Michael James dau honw, a fe enillodd y dosbarth yma llynedd. Wel, dim y dosbarth yma, ond fe enillodd i oen chwrdd Badger Face Texel mewn any other bryd y llynedd. A'r bachgen bach ifanc nawr yn cael ei dynnu mlaen. A dyna braf i gweld y ieuenctid yn arddangos fan hyn, ynddo fe? Mae fe'n neis ofnadwy i weld y plant ifanc. Bach o help wrth y steward a'r arddangoswyr eraill. Ond mae fe'n gwybod beth mae'n neud. Yn dwi. Y plant yw dyfodol yr ffermio. Yn ddios. Neis gweld nhw yn cymryd rhan. A'r crwt ifanc yn dod o wlad yr haf. Teulu'r Locaer. Nawr ti'n meddwl fel un fydd i? I Swydd Derby? Sa'n credu bod fe'n mynd i newid i feddwl nawr. Mae fe wedi bod ar y brig dy fe o'r cychwyn mwy na lai, yn dwi? Odi, mae wedi dal ei ligadau o dachrau, dwi'n meddwl ni. Ydy? Mae fe'n dipyn o led yn un yngharad, os e? Mae lled, dychrynllyd yn hwnna. Na, galw fynd mae e. Dwi ddim yn siŵr, o dwi e? Mae fe moyn gipolwg arall. Nawr, mae'r foment fawr yn nwylo yr ŵyn harddod. Mae'n rhaid nhw ddangos un nawr, a fe alle pethau newid, alle. Mae hwn yn dyngedfennol iddyn nhw. Sut maen nhw'n ymddwy nawr? Yr un bydd yn dangos i hunan ore, fe alle fod ar y brig o ganlyniad i hynny, alle fe? Ail edrych ar y coesau, ar... Be ti'n meddwl, de? A fel maen nhw'n gweud, y spark ar y look at me. Be ti'n meddwl, de? Dwi licio'r ddoi nhw, ond... Ie. Mae un Angharad Francis i weld Siadin yn Llydanach, falle. Yn dwi? Odi. Bach mwy brown goled, yw hwnna'n ei gwaniaeth? Os chi'n mynd lawr i'r, fel maen nhw'n gweud, i'r nitty-gritty, mae bach gormod o wyn, falle, ar part ôl y ddoi nhw. Mae fe'n hapus gyda'i benderfyniad. Diolch o galon i ti, Aled. Diolch. Riverside Badger Face Texel o Swydd Derby yn ennill y gystadleuaeth. Well, that was quite close, I'd say. Yeah, it was nice. Yeah. Nice win. Yeah. It's lovely. How many of these have you got? Better off asking the one next to who's just come third. So you beat the owner then? Yeah. With his own lamb? Yeah. We'll go and have a chat with the owner. Llong gyfarchiadau. Congratulations. Thank you.
Did you catch the wrong one, or is he a better handler than you? I won't answer that one. But it was a tight class, wasn't it? Yeah, Tough definitely, class. definitely, yeah. Yeah, strong lambs. How many of these have you got? Nearly 50 odd now, I think. Wow. Yeah, in total. Fantastic. With a few blue texels as well. Yeah. But mainly these, like. But yeah. They're quiet, aren't they? Depends. Depends which ones you have. Ah, right. They look quiet at the ring today, anyway. These ones are all right, yeah. Congratulations. Thank you. Cheers. Wel, o'r diwedd wedi ffindio y ffordd mae'r eisiau gnifio. Mae yna sôn am yr holl gylchoedd, ond I fi, hwn ydy'r lle pwysig ar faes y sioe. A dwi'n cael cwmni dau ddyn ifanc, bechgyn neu ddynion ifanc arbennig iawn, dau bencampwr byd, Richard Jones a Gwion Evans. Pencampwyr tîm y byd, Rich, sy'n hynna'n swnio? Mae'n swnio rhaid Andy. Gedi syncio fewn eto bod chi'n bencampwyr? Ond dwi ddim o. Yndi. Yn yr Alban oedd chi, rhyw fus yn ôl, ie? Ie, yn y Royal Highland yn yr Alban, diwedd mis Mehefin. A dwi'n eisiau rwbio fo fewn, ond tan yr Alban, mi oedd ti'n bencampwr y byd unigol hefyd? Oedd o'n... Gwion di mynd yna gyda fi. Chwarae teg iddo. Oeddech chi wedi gweithio fo allan Gwion o flaen llaw, pwy sydd ydych chi'n mynd i weithio i, o Rich wedi cael ei gyfle fo yn Ffrainc. Dalia fo nes yn deg, dwi'n mynd Nes i dweud, ta mis cyn y sioe, os na ni ennill y teams a na ennill y individuals, fy'n i double world champions wedyn, bydd, so... Oedd Rich ddim mor cyn. Chi'n gwybod be, fel rhywun sydd wedi bod yn cnifio yn un blynyddoedd, di hen riteirio bellach, di mynd rhy hen. Amser o'n i'n cnifio, y New Zealanders, y Kiwis, oedd ar y brig, ond ydych chi wedi cymryd drosodd wan, do, Rich? O, swn i'n dweud cymryd drosodd, da, ond da ni wedi dafod efo nhw wan, a da ni'n gallu... Dwi'n mynd on for the money wan yn y lad yma, ynddo? Ie, ynddo. A wedyn, mae heddiw yn ddwrnod mawr, y pencambwriaeth Cymru, ti wedi gyrra hwnna blaen ar Open, dwi'n siŵr, do? Do, dwi wedi bod pencampwr Cymru 5 gwaith, dwi'n ennill yr Open unwaith. Sa hwyliau golewyddio Sylwebaeth heddiw? A, gyda'i golew edrych, ynddo? Na ti? Tio gyda'r Gwion yma. Ai, wel, da chi, dau nhw agos i'r tol. A Gwion, fel pencampwr y byd, mae'r pwysau ffwr I gyd wan yn y ti, siŵr? O, dwi'n gwybod, dwi'n wedi ennill pencampwr Cymru eto, so... Ti heb wneud na, no? Dwi wedi ennill yr Open 2 waith yma. So, dwi'n trio defendio'n title edrych gobeithio. Dion ffordd. A mae'n arwyn mynd I fod yn cnifio yn y prawf hefyd. Chi'n meddwl mae'n chi'ch dau iddo? Wel, fi un o'n nes i ni ddeud, oedd. Sy'n sgwech chi'ch dau na, pencampwyr y byd yn curo'r Kiwis eto. Yn neis, ond... Mae'n ambell I cnifio da Gymru, ynddo? Mae'n arwain da yma. Wel, boys, gei ysgwyd y llaw chi. Chi'n cael mar, a pob lwc chi am heddiw. Ewch eich gorau. Wel, boys. Diolch. Mae'n olygfa hyfryd o'n blaenau ni fan hyn. Yn y canol, I ni mwynhau yr adran dy, y cobiau Cymreig, a mae'n bleser gweld bod yr het I ffwrdd. Geraint Davies, y beirniad o Brydfa'r Hyd Ddi, wedi bod yn beirniadu y gystadleuaeth yma i'r cesau gwag a'r adfeirch rhwng 4 a 7 mlwydd oed. A ni wedi cael dewis, Dio Sophie Rose. Yw yr nillydd y dosbarth hyn I Lee a Howard Allen wedi magu. Yr gasau gwag wedyn ni yw a henw Sophie Rose wrth y march Trevalian Valiant ag allan o Dio the Goddess. A Trevalian yn frydfa enwog iawn I gyn ni'n clywed gyment amdanyn nhw. O, di'n llwyddiannus iawn yn y brifgylch hyn dros y blynydde. A pleser gweld y gwad yn dod trwyddo. Anna sy'n gyffroes pan ti'n gweld y gwahanol brydfeidd sydd yn cefnogi rheini sydd yn dod i'r sioe. Mae sawl person yn gallu bod yng nghlwm a un ceffyl. Oes, ie, wrth gwrs, a bydd perchynog y march yn excited mawr tu fas. Odi, dim ond y ceffyl sy'n ennill, mae dy wad i'n ennill fyd. Ie, so ni feddwl taw Lee Allen sydd yn arwen, wi ddim yn siŵr, ond Lee yn disgwyl digon calm a bwyty popeth yn dywed os dyw ddim yn I weld yn excited mor. Mae'n cadw ei gyd. Ydy, ma fe. Yn fewnol. Ar ddwrnod yn mynd I fynd yn hir, so wyll bod e fel yna. Ydy, eisiau cadw'r egni. Ie.
So diolch Sophie Rose. Ennill y dosbarth cynta o'r ail ddyrnod yn berniadu'r adran dy cysig gwag neu adfarch 4-7 o bod. A gwych gweld y tywyswyr yn dod nôl yn aml iawn. Sawl un ohonyn nhw yn cael diwrnodau prysur iawn fel rhai sy'n arwen, achos na gyrfa lot fawr ohonyn nhw hefyd yn dyfe? Odi. Mae'r maes hyn eitha caled i ddangos mewn llaw arno, achos ambell i fel tyle bach i gael yma. Wyt ti ddim ar y fflat trwy dydd am sy'n ti rhedeg nôl ymlaen y stable. Mae fe'n waith caled i'r dynion a'r merched yma. Gair bach rhwng y beirniad Geraint Davies a'r enillydd. Sgwn i beth sy'n cael ei drafod. Dim gormod fel beirniad, wyt ti'n goffod digon ofalus beth wyt ti'n gofyn a beth wyt ti'n gweud. O chwarae teg gair o longyfarchiadau siŵr o fod. Put your hands together, ladies and gentlemen. Show your appreciation for this wonderful cast of Baroness O'Goryn. Ie, uchelgais pob un sy'n cystadlu yn y prif gylch yw cael y cyfle i'r rhedeg o flan yr eisteddle fan hyn. Nychu olygfa hardd. Llongyfarchiadau gwresog i Dio Sophie Rose yn ennill y gasau gwag 4-7 mlwydd oed gyda'r cobiau Cymreig.
Croeso ato ni yma i ganolfan gneifio Meirion. Da ni'n nghanol rhagbrofion yr adran hun ar hyn o bryd. Da ni ar gymal 5 ar stondin rhif 1. Mae Ifan Prydwyn ar 2, Richard Morgan ar 3. William Powell oedd i fod. Mae'n debyg fod wedi cael noson rhy dda. Diolch wedi gallu troi fyny fydd bynnag ar 4 Jimmy Napier o Zeland Newydd. Richard Lancaster wedyn ar 5 ac ar 6 Gwion Mason Evans ac wrth gwrs mae rhaid i ni gael yr enwau canol yma achos mae gennym ni bencampwr byd o'r enw Gwion Evans hefyd ond Gwion Lloyd Evans ydy hwnnw mi welwn ni o nes ymlaen yn y dydd yn ddiddorol iawn fel bynnag o Gwion Evans arbennig yma sy'n cystadlu ar hyn o bryd yn eich olwg sydyn ar ôl fanna cyn enillydd gwobr Louise Owen, gwobr goffa Louise Owen oedd wedi caniatáu iddo fo gael tocyn awyren i Zeland Newydd ac yn ôl a chytundeb cneifio gyda charfan allan yno i fagu profiad ac mae'r profiad yn dangos achos erbyn hyn mae o wedi cyrraedd yr adran hun dyma fo fan hyn yn cael hwyl gartrefol iawn yn handlo'r oen yma fel tas wedi hen arfer ac wrth gwrs mae hynny'n wir i Ifan Prydwyn wedyn i lawr a fo ar trydydd o 4 o wyn y fan hyn nôl â ni sydyn at Gwion gawn ni weld pwy fydd yn gorffan gyntaf ond mae be o'n i'n dweud am wobr goffa Louise Owen yn esbonio i chi pa mor gywrain, pa mor ofalus ydy'r sector gneifio yma neu wedi o ran cystadlu yn meithrin talent ymysg y bobl ifanc yma. Gwion ni mewn am yr 4 oen rwan golwg ar oen arall yn cael ei orffan y fan hyn a sbiwch pa mor daclus maen nhw'n cnifio ar 4 fanna golwg sydyn ar y bachgen o Zeland Newydd Jimmy Napier fanna ac wrth gwrs mae'r bechgyn yma ni sôn am Zeland Newydd sôn am Gymru maen nhw'n abod i gilydd yn dda erbyn hyn maen nhw wedi bod allan sawl tymor yn Zeland Newydd y bechgyn o Gymru ac yr un ffordd mae bechgyn Zeland Newydd mae'n eia yn fanno ar hyn o bryd maen nhw'n dod draw i fan hyn i barhau i adeiladu i profiad ac i ymarfer i crefft ac wrth gwrs i wneud arian mae yna fywoliaeth i wneud ym myd y cneifio ac mae'r cystadlu'n rhan o hynny ond mi fydd rhain hefyd yn cneifio bob dydd gallan nhw bob dydd mae defed yn sych allan ar ffermydd yma yng Nghymru 2 Richard Morgan ydy hwn ystodiau hirio yna ar yr oen yna jyst i orffen maen nhw'n ofalus y fan hyn rwan dydy'r brys ddim wedi dod i'r cystadlu eto achos mae rhaid nhw sicrhau trwy taclusrwydd bod nhw'n mynd trwad i'r rownd gyn derfynol mi fydd na dwi'n credu 60 yn cystadlu am le yn y rowndiau cyn derfynol ac ymlaen wedyn a 6 gorau i'r ffeinal yn nes ymlaen yn y dydd. Dyna chi rheolaeth dda ar yr wyn yn yr adran hun wrth gwrs, da chi'n disgwyl hynny. Dyma chi Gwion Evans yn fan hyn yn gorffen oen arall. Mae yna rhyw chydig bach o gymlethdod yn mynd rownd y cesel na wastad cyn y trawiadau hir na lawr y goes. Dyna ni Gwion Mason Evans o Tanllan. Taliesin ger Talybont, ni'n abod o'n dda, dwi rhyw hanner byw yn Talybont yn ogystal ac yn cael coch ryd ymlaen, felly mae genna i droed ddau le a dweud y gwir, a dwi'n falch iawn o hynny. Gwion yn llwyddiannus iawn ac wedi creu busnes cneifio iddo fo ei hun a thrin defed yn Heredigion y fanna. Stodiau hirion ar hyd y cefn y fan hyn wedyn. Yr wyn ma, rhyw chydig bach yn nerfus. Mae awyrgylch y canolfan gneifio Meirion yn drydanol wastad. A mae hynny yn siŵr o fod yn anesbwytho rhywfaint ar yr wyn ma sydd wedi cael ei rhoi. A dyna chi Richard Morgan yn fanna cyntaf i orffen felly. Dyna chi flas o'r cneifio yma yng nghanolfan gneifio Meirion. Bydd na ddigon i ddod eto ar S4C. Dim rhaid bod yma i deimlo'n rhan o'r sioe. Mi fedrwch chi ymuno'n yr hwyl drwy gysylltu neu'n dilyn ni ar Facebook, Twitter neu Instagram S4C. Ond os nad ych chi'n hapus i ni ddarlledu eich sylwadau chi, nodwch hynny yn eich neges os gwelwch yn dda. S4C.Cymru am fanylion hysbysiad preifatrwydd S4C. Wel, dwi wedi mentro lawr i gornel gwylod y cylch gwartheg bore yma nawr achos mae yna bencampwriaeth ddiddorol iawn o'n blaen i mynd. Bencampwriaeth y pare wedi i magu gan y rhai hynny sy'n ei dangos nhw. A Dafydd Ellis o Dywyn sy'n Dafydd gwmni, wel, o Aberystwyth erbyn hyn, Dafydd? Aberystwyth erbyn hyn, ond dal yn fagen Meirionnydd. Wel, yn union. Yn dysgu'n Aberystwyth erbyn hyn? Trio dysgu mathemateg henweddig.
Wedi setlo ger y môr? Setlo ger y môr, dwi'n bod na ryw 2 flynedd a hanner y bywan. Felly, ie, neis mynd o ddana. Wedi hen setlo. Hen setlo. Ond biches yn ysfor yn dyfe sydd â chi adre'r gwartheg dion Cymreig. Faint sydd â chi erbyn hyn? Faint sydd â chi dros yr 20, so ddim llawer yna, ond... Yn wartheg o safon? Ia, canolbwyntio ar y... So ie, fel ti'n dweud, y safon. Gwerthu teiro, beth o fel y wartheg da, yn dyfe? Y wartheg da. Ac i ni'n gweld y gwartheg dion fan hyn nawr o flaen y beirniad Will Edward sydd â ni'n beirniadu'r bencampwriaeth yma. Gath y fraint o beirniadu'r tîm o 5 yma ddoi. A fe sy'n neud y pare yma y bore hyn. A mae yna 2 hyffer fach neis iawn. Ie, maen nhw'n daclus yn dyrun. A maen nhw'n bar neis. Maen nhw'n wastad. 2 wastad ac yn bar mynd at y gilydd yn dda yn dyrun. Symud yn neis iawn hefyd. Symud yn neis, yn dyn. Maen nhw'n dal llygad, mae pethau di wastad yn o'r. Ti'n gweld nhw ochr draw y ring yn dyrun. Alla yna bias ydw i fyd, cofia. Ond maen nhw'n dal llygad. Mae hawl gen ti fod, cofia. Ie, mae hawl ydw. Ac edrychwn ni lawr y llinell nawr te at y 2 yma sy'n dod nawr y gwartheg Burgorn. Ella Roberts yn tywys un o'r rhain wrth gwrs. Wedi cael hwyl efo gwartheg dion fyd, yn dyrun? Do, hwyl dda iawn. Wedi mentor moch draw at y gwartheg erbyn hyn. Wedi ennill bron bob dim oedd i gael i'w ennill yn adrannu'r moch dros y blynyddoedd. Mae'n bod yn cael hwyl yn Sioe am Gogledd Cymru. Do. Burgorn ac yr dion fyd, chwarae teg iddyn nhw. Wrth i ni weld Will Edwards fan hyn yn beirniadu. Fi ysdi'n beirniadu eleni hefyd, dwi'n clywed eto. O'n hi yn Aberystwyth llynedd. O, llynedd fi ysdi'n Aberystwyth? Ie. Sut nes ti fwynhau'r profiad? O'n i mwy nefrys na be o'n i'n disgwyl i fod i ddeud y gwir. O'n i'n siŵr cweit be i ddisgwyl. A falch bod na ddigon wedi troi allan na fyd, so nes i gorfod ennill ynghinio. Nes ti'n pechu dim? Wel, dwi'n gobeithio ddim. Nath na ddef ddeud yn byd ar y pryd, ond ar ôl fi adael ella. Ond mae yna 2 heffer fach smart iawn fan hyn. Mae rhai cyfaddau. Eto, fel yn dwi'n dweud, efo'r AD, maen nhw'n bar gwastad ofnadwy yn dyrun. Maen nhw'n matcho neis yn dyn nhw. Yndyn, matcho ar lliw yn neis ar nhw fyd dyrun. Just yn trial cael nhw i setlo unwaith eto wrth i Will. Just chydig bach yn anesmwydd. Fynd ati i gael ei ddwylo arnyn nhw. Ac yn hapus gyda'r hyn mae e wedi weld. Felly off â nhw. A wedi nesa i ddod at y beirniad mae'r gwartheg ucheldir yr Highlands. Ac mae yna nifer fawr ohonyn nhw yn y sioe yma eleni eto. Rhain sy'n wastad yn drawiadol ac yn dal y sylw. Ac yn hawlio sylw. Maen nhw'n ffefryn efo lot o bobl yn hyd o bobl sydd ddim o gefndir amaethyddol ella. Maen nhw'n gweld heini yn sefyll allan yn syth yn dyrun. A maen nhw'n fryd hynod o bwysig hefyd yn sylfaen i fridiau fel y ling ag ati ac yn groesiad poblogaidd efo'r tarw short horn ac yn y blaen. Felly maen nhw'n fryd pwysig iawn i'r fiches gymyrsial. Ofnadwy o bwysig yn dyrun. A fel ti'n gweld hein fa yma, maen nhw'n neud yn bob man yn dyrun. Ydyn. Os rhywbeth, maen nhw'n mwynhau bod ar dir caled rough. A dyna beth yw, adeg fel heddiw, pethau fel ti angen mwy, mae pob beth yn costio cymaint. Rhyw fridiau sydd yn gallu neud ar print dim ydy be mae lot o bobl yn chwilio am sydd yn mynd i safio arian yn o'r diwedd dydd. Yn union. Wel, mae yna wartheg gwych yn y dosbarth bach yma bore yma. Yn y bencampwriaeth i'r pare wedi i magu gan y rhai hynny sy'n ei dangos nhw. A tipyn o waith o flaen Will Edwards y beirniad. Felly dowch nhw ato ni i weld pwy eitha hi yn y man. Ni'n gobeithio bod na ganlyniad yn aros amdano ni wrth i ni roi'n sylw ni ar rhan ucha y prif gylch. Ydyn, mae'r hosglymau i ffwrdd. Ac wedi aros gyda'r un o ddar y brig o'r dechrau. Ie, Seredenad Cwm Eidi i bedol sydd yn cadw yr goron ennill y dosbarth cyntaf, fel y welon ni yn y cylch arall, dosbarth cyntaf o'r cysig gwag neu adfarch ifanc te, welon ni. Ac yn ail, i Sandy Anderson, Thistledown Blue Suede Shoes. Byddai'n bles iawn ag yn ail, i fod yn ail yn erbyn yr enillydd yma. Ac yn drydydd. Mae gyda ni Pennech Anastasia i Brian a Jennifer Thompson a grŵm. A mae 3, maen nhw fel
Wel, mae'n batrwn i gael yma. Maen nhw'n agos iawn yn ei patrwn, yn ei symudiad. Mae dewis da wedi bod yn y cylch yn hyn. A braf gweld y cydweithio a'r gyfeillgarwch rhwng y rhai sydd yn dangos hefyd. Ni wedi gweld sawl peth fel ni a sawl llun fel ni dros yr wythnos. Os wyt ti ar y brig, falle sy'n ti yn y linell rasi ti ôl, bydde ti ddim gwaith mor hapus. Ond ie, i fod yn y tri cyntaf, gallu ti ddim wneud yn well. Fe ddath canlyniad cynta yr adran a y bore yma, 19 yn y dosbarth, ond yr un ddath i'r brig a cadw'r lle. Dyma chi Cwmedi i Bedol yn mynd ar y wobr gynta. A dyma ni Cwmedi i Bedol wedi cyrraedd hanner-par. Yes, you could bring it forward. Just all the excitement's got a bit much, hasn't it? Well, llongyfarchiadau mawr iawn I chi Freddie. Many, many congratulations. And of course, mae gyda ni y bridiwr yma fyd, Mr Rod Lewis. Ond ni ddim yn hyd yn oed gwybod bod hi'n dod heddi. So, i Bedol i enwi, cymryd i Bedol. Mae Bedol yn lwcus a mae wedi ennill heddi. We're just saying her name is very lucky and it certainly was for you today. How are you feeling? Overwhelmed. My missus' pony, I bought it for her the year before last. And yeah, it's been a bit of a roller coaster. It's her first show, to our knowledge. She's an absolute gem. She's got an engine to die for. We come here today, fingers crossed, to see whether we would even get in the first row, to be completely truthful. Yeah, we knew she was a nice pony, but, you know, it's a lap of the gods in a massive show like this. You did just tell us as well when we were chatting with Rod that she's got even more she can do and she hasn't given you the best yet. You've got the championship to come. Let's hope we get a good show out of her and have a better show than we've had so far, which you know, let's hope. Pob lwc i'r championship, ynddo fe? Yeah, pob lwc yn wir. Many, many congratulations and good luck for the championship. Diolch yn fawr.
yn neuadd dim organwg. Mae cartre Merched Wawr wrthos yma. Dwi'n nghwmni Rhian Davies o New Cross, llan Hangel y Creuddyn, sydd wedi bod yn beirniadu'r adran greffta. Ac i'r holl ran bartha rwan, mae yna 5 elfen maen nhw'n gorfod i creu dan un thema. Dan un thema ar ddinas. Oedd y thema eleni. A ddinas fawr ddrwg. Ie, a fel bob blwyddyn dy Merched Wawr, mae'r safon yn anhygol. Byth yn siomi. A wedyn, da chi'n marcio pob elfen. Beth oedd yr elfennau i gyd? Pob elfen, reit. Yna gysadleuaeth o wneud bag siopa a ddirno bag siopa. So felly oedd hwnnw'n eang, ond oedd hwnnw yn fwy cyfynedig na'r gweddill. Oedd gyda chi triban wedyn, o'ch chi cyfleu triban. Oedd yn sôn am Dinas Caerdydd, Abertawe a Chastell Nedd. A wedyn oedd gennych chi'r adeilad 3D, neu adeiladau 3D. Na mae hwnnw mor wahanol i gilydd. A mae hwn sy'n gan dwyfor yn wedi dod yn drydydd. Yn drydydd, ond trydydd agos iawn. Oedd y gystadleuaeth yn arbennig. Oedd y gwaith wych ac oedd... Gan bod efo'r gystadleuaeth yma, o'n i cyd beirniadu gyda beirniad arall, Aled Hughes, a wrth gwrs welwn ni nes ymlaen beth sydd wedi cael ail. Oedd e'n wahanol, oedd e'n neud y crochenwaith ar lluniau. Felly oedd rhaid cytuno beth oedd yn mynd i gael gyda ail a trydydd. Ond... Ac oedd na gytundeb? Yn y diwedd. O, da iawn. Do, yn y diwedd. Da iawn. Ond y trydydd arbennig. Yn fyma, ail ydy hwn yn gyfan gwbl yn ddwyran yn fyma, ond da chi wedi rhoi dy wobr gynta i'r gwaith llaw yma. Chwarae teg i Aled, nath ei gytuno da fi fan hyn. Hwn yn arbennig. Hwn sy'n cyfleu'r triban, sef sôn am Caerdydd, Casnewydd ac Abertawe a dinasyddion. Mae'n amazing. Mae nhw wedi dod â popeth. Mae dehongliad yn wych. Mae'r meddwl wedi mynd trwyddo fe. Mae'r gwaith yn reinus. Fedrai'm gweld dim y bod yn A'r stryd mae'n wych hefyd. Oedd hwn yw'r adeiladu 3D. Oedd ond arbennig. A'r bag wedyn, does... Just popeth yn cyfleu yn dda, popeth mae'r gofynion y gystadleuaeth. Ond mae hwnna arbennig. A chymod, mae'r gwaith mae rhywun yn gallu edmygu ydy, ond sgyn nhw ddim syniad am hwnni faint o waith mae'r rhywbeth fel yna. O reit, mae hwnna wedi cael ei ddaffeiriant lot ohono fe. Pa welwn ni beth sydd wedi cael cynta yn yr adeilad 3D, hwnnw gyd â llaw. A wedyn mae'n anodd cymharu. Mae canolfan y millennium yn fyma. Ie, yn union fyna. A'r bag wedi cael ei wneud away. Penfro yn fanna. Felly mae yna gefnogaeth a'r gystadleuaeth yma, yn does? Wastad. Dwi wedi beirniadu hon ddwywaith yn yr troi frenhinol a unwaith yn yr ffair eia. Môn yn fyma, a dyma'r triban. Man i weithio ac ymdrechu, man i ddawnsio ac i ganu, man i fyw a man i fod, a chanfod yma egni. Ydi. Da iawn. I fi, mae'r lliwiau'n cyferbynnu'n dda, ond i fi braidd rhy brysur. Ond tas dy beiriad, wrth gwrs. Beiriad arall fori, mae'n stori'n wahanol yn dweud. Ond chi oedd yn cael deud y llun. Rwan, ta dwi'n gwybod fod y darn yma o waith, o feirionydd mae hwn yn de. Felly'r adeilad. Hwn yw un o'r adeilad 3D. A chwarae teg i Aled, mae'n ddath y gytuno. Mae'r oriau, crwsio i gyd. Pob tamed o'n efo? Pob tamed. Mae hyd yn oed y llenni tu fewn yn cael. A mae yna geiad, dyma'r to? Mae'r geiad, oedd. Pan ddeles i y gynta, fel la ddoth e. Ie, edrych yn hyfryd. Ond pan tynwyd i ffwrdd y ceiad. Mae'r gwely. A manylder sydd tu fewn yn anhygoel. Y moron, bresych, yr cae tu allan. Am faint fysa rhywun, ar y siglen fa? Anhygoel. Mae yna oriau. Wythnosau o waith ni a wedi mynd mewn. Ag ymynedd. Achos chi'n sôn am tawidiau bach. Lle mae i gyfaru ar llall eto wahanol gysadleuaeth, wahanol crefft. Felly fo un bachyn? Un bachyn bach. Wel. Arbennig, yndi. Anhygoel. Hwna'n heiddi canmoliaeth. Anhygoel, chwarae teg. Wrexham. Wedi creu Wrexham yn dda iawn. Mae nhw man i fyw a man i fod a chanfod yma egni sydd ganddyn nhw. A wedi gwneud taflen arbennig i'r Wrexham. Gorllewin margonig, ond rwan da ni'n dod yr pinnacle. At Colwyn, achos maen nhw wedi cael y cardyn coch mewn sawl categori yn dod, ac wedyn wedi ennill yn gyfan gwbl. Yn gyfan gwbl. Y bag ni anhygoel. Popeth tu fewn yn daclus pocedi, ond sylwch chi ar y 4 merch ma. Y mini barti, y manylion, gwaith llaw bendigedig. A plice, sa chi'n cael hwnna? Ie, maen nhw wedi quiltio fe, maen nhw wedi gwneud y plice drosto fe. Ond wedyn, mae'r meddwl, mae chi'n droi y rownd, maen nhw'n wedi mynd o'n hynach.
O, bag I bawb. A wrth gwrs, fel mae bywyd wedi colli un. Mae'r peder yn awr I 2. Ie. Beth wedi ticlo fi fan hyn yw, fel ma, wedyn ni, hen wragedd, mae'r pais fach yn dod lawr o dan y ffrog. Mae'r gwaith, fel French knots yn y gwallt. Ie. Waw, chybod. Ond mae yna rhyw... Mae yna rhyw wmff yn nhw hefyd, oes? Mae'r ymbarel, mae yna fywyd yna. Er bod nhw'n hynach, mae nhw'n mynd allan I ganu yn y glaw. Hyfryd yn dydi. Ie, canu yn y glaw. Wedyn... Arbennig. Ie. Hwna sydd yn cyfleu yr triban, sef mani weithio yn chi, gyda just y reflection yn y dŵr. Yr un defnydd, yr un lliwiau, ond wedi gallu... A chi'n gallu gweld yn symud yn y dŵr. Arbennig. A gwaith peiriant fysa hwnna I gyd wedi? Y peiriant I hwnna, ie. Ond mae'r just fel maen nhw wedi wneud y cyferbynnu na. O, mae rhywun I gallu syllu'n hir ar rhywbeth fel yna, dydi? Mae ydych chi'n cael eich tynnu mewn ato. Ond oedd Aled yn hoffi, nath ni dweud, pan chi'n ddoi feirniad, mae'n anodd, oedd hwn yn erbyn y tŷ, sydd wedi grwsio fyna, Cadeirlan, oedd Aled yn hoff iawn o'r dychymig sy'n argwaith sydd wedi mynd mewn iddo fe. So, ond chwarae teg, roedd e fewn I fi. A megis i'r cyntaf yn co. Wel, Rhian, da chi wedi cael hwyl yn un amlwg. A da chi wedi colli'ch llais wrth yma fyd o? Wel, oedd y safon mor uchel o rai fi ddathlu'n oedd. Na, oedd arbennig. A fi'n mwynhau. Mae hynny'n amlwg. A chwarae teg I ferched o wawr. Ie. Ynddi, byth yn siomi. A llongyfarchiadau mawr I ranbarth Colwyn. Mae Cardi'n berniadu. Wel, diolch chi. Diolch am y sgwrs ac am ddangos y cyfan. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr. Wel, dyma ni. Mae'r cynnwrf yn codi y merlod Cymreig eboles neu adfarch blwydd. Maen nhw wedi cael I beirniadu yn unigol, a mae'r beirniad bellach yn ei tynnu fewn i'r rhestr terfynol o bosib. Ar y brig, ar hyn o bryd, mae gyda ni Ceri Wainwright, sgelorn Seville. Hi ath ar sylw o'r eiliad cyntaf. Hi ath ar sylw'r beirniad Mr Stephen Howard. Hi gath I thynnu mewn yn gyntaf, ac mae wedi cadw'r lle hynny hyd yma. Felly, sgelorn Seville. Ac yn ail, Richard Miller, ceffyl bach glas ar cornel y pictiwr ar hyn o bryd. A hynny yw heniath Timeless, wedi cael ei fagu wrth y march dath o dramor i'r wlad hyn Twrafel Euston. Ac allan o'r gaseg, heniath Tingaling. Ac yn drydydd, yr Palomino I Jessica Rhian, Ferrywood Valentina. A, na, fi'n gweld 4-4-3 wedi symud lan i'r trydydd. Mae fe wedi newid rhywbeth de. Odi Janet Mansfield. Ceffyl Broc, yn dyfe, na beth ni'n gweud. Na beth yw'r lliw. Wester Alicia. O'r anifel, mewn gair, roedd pawb yn meddwl fe fydde'n ennill y dosbarth. Wedi cael tipyn o lwyddiant trwy'r flwyddyn, ond dyna beth yw beirniadu ar y diwrnod yn y cylch hyn. Trydydd heddi, I sgelon Seville ac heniath Timeless. Felly Ceri Wainwright sydd ar y brig, hi sydd wedi bod ar y brig o'r foment gyntaf, wedi hawlio'r safle cyntaf hynny hyd y diwedd, ond nid yw'r desg wedi diosg... O, nes I siarad yn rhy gyflym, mae'r het wedi diosg. Felly diwrnod Ceri Wainwright yw I hi. Hi sydd yn mynd ar wobr gyntaf, sgelorn Seville, y tad sgelorn Casanova, a'r fam sgelorn Chloe ni. Felly, pob llongarchiadau I Ceri. Ceri wedi beirniadu yma yn y gorffennol a wedi cael llwyddiant. Digon o lwyddiant yn yr adran wedi bod yn brif ac ymbwr a wedi cael tipyn o lwyddiant dros y blynydde a'r anifeiliaid mae'n magu yn brydfa sgelon. Dyma ni'r beirniad yn rhoi'r ail safle wedyn I Mr Richard Miller. Heniarth Timeless. A'r trydydd wedyn, Kate Mansfield, Steffan ar ddangos, wrth gwrs, Smoky Cot Calypso. Wel, diwrnod Ceri Wainwright yw I yn nosbarth y merlod Cymreig blwydd, I eblesu blwydd, gyda sgelorn Seville yn camu ymlaen ac yn camu i'r brig.
Croeso nôl i chi at Gylch y Defer. Mae'n amrywiaeth yn y cylch ar hyn o bryd. Yng nghystadleuaeth unrhyw bryd pyr ucheldir brodorol arall. Dyna chi deitl. Achos drychwch ar hyd y llinell, mae ydych chi'r Derbyshire Grindstone, a'r Greyfirst Dartmoor, mae wedyn mae da ni yr sifiot tiroedd y gogledd, teip yr ochr deheuol o Gymru. A wedyn, yr enillydd fan hyn, Melvin Williams, wel, llongyfarchiadau. Diolch yn fawr iawn. Yr holl ffordd o Ynys Môn. Ia, dwi'n meddwl mae chefni di mynd, mae hon yn gwneud fi gweithio. Ti yn chwysu fe, dwi'n ben bore. Dwi'n braf wedd hael di blanio o blaen y clwyf fel afel. Ie, chi wedi bod fan hyn ers blynyddoedd maith. Hiw bu gael eich tad chi, wrth gwrs, wedi bod ers bod yn 14 mlwydd oed yn gystadlu. Ia, cyn hynny di gwir, ond 14 blwydd efo'r noddies. Ia, da ni yma ys y 70 yn dangos defaid. Ie. Sut bryd blynyddoedd erbyn hyn? Yndi, so mae'n braf gael captain coch. Mae'n siŵr ydi. Ond pam bod y sioe yma mor bwysig i chi fel teulu? Wel, mae'n greit fel cymuned ydi. Da ni weld pawb weithiau, da ni mond yn weld nhw fama o blwyddyn i blwyddyn, ond mae'n braf gael weld y stoc hefyd a dangos nhw ond i'r shop window mewn ffordd, so ia. A wedi bod yn sylwebu, a wedi bod ni bach o bopeth yn y sioe yma? Do, dwi allan nes o'r ffrwma, so felly bydd rhaid fi gael siaw o fach i fyd. Mae llongwerchiadau mor iawn i chi. Diolch yn fawr.
Wel, dyma ni yng nghanol cystadleuaeth y pare o wartheg beef cynhenid wedi I magu gan y rhai hynny sy'n ni arddangos nhw eleni. A mae yna 10 par o wartheg yma. Mae yna 4 par o wartheg burgorn. Mae yna 2 bar o wartheg yr ucheldir. Mae yna 2 bar o wartheg dion Cymreig yma hefyd ar Henffordd. A mae Dafydd gyda fi o hyd yn gwmni, Dafydd Ellis o Dywyn. Ond bellach yn byw yn Aberystwyth ac y beirniad Will Edwards, Dafydd, wedi cael cyfle nawr I weld y pare bob un ohonyn nhw a wedi gweld nhw'n cerdded ag ati a maen nhw mewn un llinell hir. Mae'n bare da yma'n does? Mae'n amryw o rei peryg yma does. Da ni wedi cael y fraint o weld nhw'n agos yn fama. Mae amryw o rei burgon na wedi dangos I hynna'n yn beryg yn does. Eto fel ni'n deud ar yr di hefyd, ond ie, gyd at flas y beirniad hefyd ar diwedd y dydd yn dydi. A mae'n neis iawn gweld gymaint o'r brydiau cynhenid yma a bod gymaint o baren gymwys sydd ddod allan yn y dosbarth yma. Maen nhw'n wartheg wedi I magu, maen nhw'n wedi magu adre fel petai yn dyfa, mae'r pobl yn troi nhw allan yn rhyfeddol o ddaw ar y deg. Yndi, a mae'n neis dangos o'n dweud yn ddechrau gwartheg cynhenid ac yn gallu rhoi sioe da ymlaen i'r cyhoedd yn dydi. Yn union. A mae'n nifer fawr iawn o wartheg burgorn yma eleni. Nhw sydd ar nifer fwy o wartheg ar ôl y limbs a mae safon y gwartheg nhw'n amlwg heddi fan hyn efo 4 par mor neis allan. Yndi, yn amlwg mwy poblogaidd bob blwyddyn yn dyn. Eto, bridiau cynhenid yn gallu gwneud cystal a bridiau eraill ac fel oedd ni'n dweud cynt am lot llai agosta. Yn union. Mae mynd I fod yn tynnu 4 dwi'n meddwl ymlaen o'r llinell yma. Cyn dewis wedyn pwy fydd yn cipio y garden goch na. Felly, pwy tybed fydd yn dod ymlaen. Will Edwards wrth gwrs wedi bod yn beirniadu y tîm o 5 yma ddoi. A wedi cael tipyn o dasg yn beirniadu honno. Achos pan mae'r cylch ma'n llawn o wartheg gorau'r wlad, mae'n dipyn o dasg wedyn, mae'n dipyn o job yn dwi, Dafi. Bach llai o waith gen efo heddiw na, be oedd gen efo ddoe, dwi'n meddwl. Oes, ti'n iawn. So ni chydig bach llai stressed am hyn, a be sef yn gorau wneud ddoe. Mae'n mynd ôl at par wartheg Dion. Mae darw bach ifanc smart iawn fan hyn, yn does? Mae o'n smart, mae'n cigog. Dipyn o hyd iddo fo fyd, yn does? A fel oedden ni'n dweud fel oedd o'n pasio mai nhw'n matcho I gilydd yn dda. Ydy, maen nhw wedi gwneud yn dda fyna I gael tarw ifanc I fatio heffer fach ifanc. Mae'n gweithio dda. Wy'n lwco'r par Henffordd, mae rhai cyfaddau. Dwi'n meddwl bod yna bar arbennig gan y gwertheg Henffordd yn y dosbarth yma. Rhif 3-2-5-6 a 3-dim-6-3 dwi'n meddwl. Ie, 3-dim-6-3. Mae'r ddwy heffer Henffordd na. Maen nhw'n ddwy heffer smart iawn iawn. Ofnadwy o drawiadol sydd o'i blaen yn dyn. Oedd oedden nhw'n cerdded draw at ni, oedden nhw yn, fel ni'n dweud, ofnadwy o drawiadol. Mae'r penna yna'n smart efo nhw'n dyn. Maen nhw'n lefel iawn beth yn dyn nhw. Yndyn. Yndyn. Sy'n un o, falle fydda nhw'n agos at y brig a falle twyd, y burgorn, mae gan y gwartheg burgorn. Wartheg da iawn yn y dosbarth yma nawr. Wrth I Will Edwards gerdded nôl. Mae'n galw'r par yma ymlaen. Mae'n galw'r Dion Cymraeg ymlaen. Mae'n galw'r... Mae'n nôl ma fe. Dwi'n wedi galw'r Henffordd ymlaen. Mae'n mynd nôl at yr... ucheldir o bosib, efe? Le mae am fe nesa? Mae yna wartheg hirgorn nis. Mae'n bar o wartheg hirgorn da iawn yma. Efo teulu Castell Carreg Cenen, Llandeilo. Am sioe brysur maen nhw'n gael. Dod ar holl wartheg mallan ac yn troi nhw allan yn y tîm o 5. Pare a'r bencampwriaeth. A di pobl ddim yn sylweddoli faint o waith dim weithiau sy'n mynd fewn I troi gwartheg o safon fel ma allan. Na. Mae'n fusodd a fusodd o waith yn mynd fewn efo amser. Chwarae teg iddo fo. Lly wedi tynnu 2 bar mlaen. Pwy fydd y nesa? Mae'n ôl gyda'r par burgorn ar y pen pelleco. Gwartheg cryfion yn dydi? Maen nhw yn. Y gwartheg sydd o'i flaen efo'n cynnar, maen nhw'n wartheg cryf. Eitha be fysa ti'n dweud,
yn match o'i gilydd. Cystal. Falle o bosib ddim. Ond, ie. Mae'n sbio lot yn yna. Mae'n cymryd amser. Mae hynny'n sicr. Ynddi, roed nhw. Reit, y Byrgor mlaen. Tarw. Tarw ifanc ar effer. Effer neisfyd yn dweud. Yn dwi, effer wen drawiadol. A pwy nesa, felly? Felly mae yna ddau bar o wartheg Byrgor wedi cael ei tynnu mlaen. Tybedle mae Will Edwards o Sir Fôn am fynd yn awr. Un par fach arall sydd angen, mae'n dod nôl lan at yr henffordd. A mae'n edrych yn camu yn ôl. O di, a wedi galw'r henffordd ymlaen. A dyna ni te, dyna'r pedwar sydd wedi cael ei tynnu ymlaen. Yr henffordd, y Dion Cymreig, a mae yna ddau bar o wartheg Byrgor. Ond pwy sy'n mi fyna hi yn y bencampwriaeth yma i'r pare wedi i magu gan y rhai hynny sy'n i arddangos nhw. Dowch nôl ato ni am yr ateb nes ymlaen. Canolfan Gneifio Meirion ydy'r lle i fod heddiw ar gyfer profion mawr Cymru yn erbyn Ffrainc a Zeland Newydd yn nes ymlaen yn y dydd, ond ar hyn o bryd da ni roi sylw i chweched cymal rhag brofion yr adran hun ar un Llion Harris, ar ddau Joe Price, ar 3 Hedd Evans, ar 4 Daniel Biggs o Zeland Newydd, ar 5 Dewi Jenkins, y draw ar 6 Dafydd Roberts. Felly dyna chi'r cystadleuwyr. Mae yna 4 o wyn i mewn yn y corlanau yna. A da ni yn yr adran hun wwan, felly mi fydd y safon wedi cynyddu yn sylweddol. Mae'r bechgyn yma wedi gorfod gweithio'n galed iawn i gyrraedd y graf yma o ran cystadlu. Ac mae nhw, wrth gwrs, wedi treulio y tymor hyd yma. Dechrau tymor nhw lawr yn llawr gwlad, ffermydd Defyd Mawr, llawr gwlad, cyn symud i fyny'r ucheldir i gneifio'r mynyddoedd yn y gogledd, fel mae'r tymor yn mynd yn ei flaen. Joe Price ar ddau ydy hwn, y bachgen lleol o far maes mynydd, sy'n cael chydig bach o drafferth efo'r oen yna, a golwg hefyd ar Llion Harris fan hyn, sydd hefyd yn hyfforddwr arbennig a rhedwr Cwn Defyd yn y treialon. Mae hefyd Dewi Jenkins, tra bod ni'n cyfeirio at Cwn Defyd, yn cystadlu yn yr rownd yma, ac mae ynta'n dal, dyma fo fan hyn, yn dal y record byd am Gi Defyd ar hyn o bryd, rwla gwmpas y 28 o filoedd o bunne. A mae'r cwn yna'n debygol iawn o fynd draw, lawer iawn o'n nhw i'r cyfandir neu i America i ymarfer i gwaith yn fanno. Un fan hyn, Llion Harris i mewn am y nesa. 6 ydy Dafydd Esgygawr fy nghymydog i, yn tra wedi gweithio trwy'r hengoedd i gyrraedd y safon yma. O'n i'n cneifio wrth i ochr o rhyw bythefnos yn ôl ac yn falch iawn o'r datblygu sydd wedi digwydd yn fanna. Ynta, yn nerfus iawn, yn symud i fyny'r adran hun oedd yn deud, mae'r her yn cynyddu ar y lefel yma o ran y safon. 4 y fan hyn wedyn, Dewi Jenkins, 3, fan hi, Daniel Biggs ydy hwn, credu, o Zeland Newydd yn gorffen yr oen yna'n daclyn dros ben. Mewn a fo unwaith eto am nesa, ac mae'n ddiddorol. Mae yna garfan heleth o Zeland Newydd wedi dod allan yma eleni i bob pwrpas. Dyma'r tro cyntaf iddyn nhw gael rhwydd hynt i drafeilio yn iawn. Mi gyfan nhw gloion mawr, llawer iawn mwy sylweddol na ni yma yn ynysoedd Prydain adeg y Covid. Felly, da ni falch iawn o weld nhw yn ôl yn llawn iechyd a llawn frwdfrydedd ar gyfer cystadlu ym myd y cneifio. Dyma ni, Dewi Jenkins, yn gartrefol iawn, yn handlo'r oen nerfus na,
yn feithrolgar yma na'r gwlan a cael ei glirio gan y trinwyr gwlan wrth gwrs yn gwneud yn siŵr bod y llwyfan yn addas ar ei cyfarno. Oes a un ar ôl na dwy ar ôl ganddo fo, ond mae'r pedwerydd allan gan Daniel Biggs o'i flaen yn barod, welwch chi. Wedyn Hedd Evans ar drif yna, dwi eisiau cyfeirio ato fo fyd o lan uwchlyn. Mae o ddigon hen i fod yn ymarfer i grefft yn y veteraniaid, ond mae gymaint ydy'r ysfa cystadleuol ganddo fo bod o eisiau cymryd rhan yn yr adran hun hefyd, chwarae teg iddo fo. A dydy hun yn golygu oed y fan hyn, mae o'n golygu wrth gwrs profiad. Dyna chi Daniel Biggs, y cyntaf i orffen y fanna, a pwyso'r botwm coch. Mwy ddod yma yng nghanolfan Gneifio Meirion. Cofiwch bod sawl ffordd o wylio cystadlu'r prif gylch ar wefan S4C. O 8 bob bore mi fedrwch chi fwynhau blas ar yr holl gystadlaethau gyda heledd cynnwal ar tîm, and there's an English language option available on this service. Neu eleni am y tro cynta erioed, mi fedrwch chi ddilyn pob eiliad o bob pencampwriaeth o'r cylchoedd unigol, drwy wylio ffrydiau byw o gylchoedd y gogledd, canol neu'r de. s4c.cymru/Sioe. Felly rhannwch y stori i 4 ban. Gyda'r adron A, y merlod mynydd Cymreig, y cesig gweigion hun sydd yn cystadlu ar hyn o bryd. Ar y brig, mae gyda ni eiddo y teulu'r Jeffreys, Dageil Athena. Felly hi sydd ar y brig ar hyn o bryd, gyda Adam Fletcher yn arddangos ar ran y perchenog. Y frydfa Dageil wedi cael llwyddiant yma ddoe hefyd, gyda'r eboles flwydd, eboles iddyn nhw fagu. Ond y gaseg yma, y tad 3B Playboy ar fam Dageil Andromeda. Felly'r beirniad, Mrs Julie Perrins o frydfa Heaton. Ac yn ail, Catherine Owens, dyma caseg wag oedd wedi delan llygad ni yn yr berniadu cynt, Crwmpel Blue Lucy. Wrth y march, Crwmpel Lewis ac allan o Crwmpel Blue Lace. Yn drydydd wedyn ar hyn o bryd Arad Chacha, yr eiddo i deulu Thomas and Williams o Ogledd Cymru. Gyda brydfa Pennech wedyn yn bedwerydd, dwi'n meddwl. Pennech Ellie May. Felly dyna'r trefn ar hyn o bryd. Maen nhw wedi cael eu beirniadu yn unigol. Mae wedi danfon nhw allan ac wedi ail tynnu i fewn yn y trefn yma gyda y gaseg o frydfa Dageil Athena ar y brig, gyda Adam Fletcher yn cynhyrchu ac yn arddangos y gaseg. Cynta'r ail wedi sefyll mas heddi, dim chwarae. Fe ddath y ddoi i'r cylch ar ei gorau ac yn symud yn arbennig bore yma. Ond dyw'r berniadu ddim wedi bennu to. Dyma nhw, y ceffil glas Dargeil Athena. Ceffil coch, fel ni'n gweud. Crwmpel Blue Lucy ar hyn o bryd yn ail, ond berniad yn y pinc yn cael golwg diwetha. Felly Adam Fletcher wedi cael diwrnodau prysur iawn yn arddangos. Ddoi yn yr adran ifanc a heddi yn yr adran hŷn. Julie Perrins fel arfer yn crwydro y llinell yma. A fel arfer, dyma beth mae yn wneud. Mae'n rhoi sylw i diwedd y berniadu, pob parch iddi. Felly 17 yn ymgeisio yn y dosbarth yma, ger bron y beirniad. Neu 18 hyd yn oed, mae'n ddwyd fi. Felly mae'r het wedi diosg, a mae y gaseg hynny sy'n cael ei chynhyrchu gan Adam Fletcher ar y brig. Dageil Athena, Anita Jeffreys yw'r un sydd wedi magu ac yn berchen ar y ceffil yma. Felly llongyfarchiadau mawr
i Dagail Athena a'r holl gysylltiadau. Diwrnod Anita Jeffries yw i Dagail Athena yn mynd â dosbarth y cesig gweigion hun yn yr adran A gyda Adam Fletcher yn yr ddangos. Well, llongyfarchiadau eto i Adam Fletcher. Many congratulations once again. Your winning week is continuing. Amazing, it really is. This is bred by Doug Gale and Darryl Jeffries. This is the grandmother of the yearling filly from yesterday. So there's a real family connection here of Royal Welsh winners. Yeah, she's just an amazing mare. We love her. She was champion of Bath West this year, so Gargale is the best kept secret in the world. Fantastic. Well, you've got a championship coming up. Yep. And yeah, we wish you the best of luck for the rest of the week now, and obviously to the Jeffries family as well, and more running around this main ring for you. Yeah. Pob lwc a llongyfarchiadau. Wel, croeso nôl ato ni i Ben Llanw, bencampwriaeth i'r pare o wartheg cynhenid wedi i magu gan y rhai hynny. Sy'n ei arddangos nhw. Y pedwar sydd wedi dod i'r brig ar hyn o bryd ydy 2 bar o wartheg Byrgorn, par o wartheg Dion Cymreig a par o wartheg Henffordd. A Will Edwards y beirniad yn agosau, dwi'n meddwl, at ganlyniad, a mae Dafydd Ellis gen i o Aberystwyth o hyd a Dafydd. Le mae'n mynd? Le mae'r garden goch yn mynd, ti'n meddwl? Mae'n sbio lot ar y rei Byrgorn, ond swn i'n ofnadwy o hapus os dwi'n mynd i dewis y gwartheg Dion. Dwi'n meddwl bod e'n lwco'r gwartheg Dion. Mae yna darw bach smart fydde ti wrth dy fodd, yn bydde ti? Swn i wrth fy modd. Swn i wrth fy modd. Maen nhw'n bar da yn dryn. Maen nhw'n gwneud yn dda i gael tarw bach ifanc i fatio. Ond mynd nôl at yr ei Byrgorn ma'n mwyn wneud. Dwi'n rhaid wneud. Ie, nôl mae e'n dod at y gwartheg Byrgorn. 3-4-4 a 3-4-1. Wedi i Magic yn cael ei dangos gan y teulu Sauter, sef Susie a Cara Scarlett yw enw'r ddwy fach yna. Ond mae'n ôl gyda'r gwartheg Dion wedi mynd â hi. Wel, gwych iawn. Gwartheg Robin a Joe Ransom. Black Mixon Zelensky a Black Mixon Bell ar Byrgorn yn mynd ar gil wobr. Dafydd, wyt ti wrth dy fodd? Dwi wrth y modd. A par ofnadwy yn neis ar ei Byrgorn na hefyd, ond dwi'n ofnadwy o hapus bod y gwartheg Dion di mynd â hi. Wel, llongyfarchiadau mowr iawn. A'i fewn i gael gair sydyn gyda'r enillwyr o Sky. Maen nhw wedi wneud y canlyniad a maen nhw'n hapus i fydd o fewn felly. Robin, I believe? Yeah. Llongyfarchiadau. Diolch yn fawr. What a great feeling. Oh, brilliant. Yeah, we've been working for this for months, absolute months, and they just come together, haven't they? Today, How many cattle have you got in total? How many? 16 cows and followers. Yeah. Only 16, but top quality yeah, cattle. Yeah. So he's the son of the Welsh Black champion last year. Oh, brilliant. And he's only 17 months old, so hopefully he's got a good future. I was just going to say one for the future, certainly. Absolutely. Llongyfarchiadau mowr iawn. They are absolutely fantastic, and it was such a strong class. So some great short horns here on the Herefords and the high. They were wonderful. They were fantastic, and everybody really works really well and hard to get here. And yeah, it's a bit of luck at the end of the day as well. Llongyfarchiadau. Diolch yn fawr. Da iawn.
Yn dilyn 2 ddiwrnod o gystadlu brwd mae'r diwrnod mawr wedi cyrraedd, sef diwrnod y pencampwriaethau. Ac yn tanio'r cyfan oll i ni, mae pencampwriaeth gwobr teulu Lloyd. Ac mae'r gystadleuaeth hon gwawr, ti'n dod o ben llun, i goffau nid yn unig un o teuluoedd mwyaf dylanwadol Cylchoedd y Defaid, teulu'r Lloyd, ond hefyd mae hon yn bwysig i roi llwyfan ychwanegol i'n Brydiau Mynydd Cymreig ni. Yndi, bendant. Mae'n hanfodol bwysig a deud y gwir bod ni yn gallu cynnig y llwyfan yna iddyn nhw. A hefyd gwarchod y bridiau yma sgynnon ni yng Nghymru sydd wedi cael ei magu a'i bridio ar hyd y blynyddoedd mwyn ymdopi hefo'r tirwedd sgynnon ni yma yng Nghymru. Mae'n hynod bwysig a deud y gwir bod ni'n gallu rhaid y cyfle yna iddyn nhw i gael ei gwarchod ac i gael ei dathlu hefyd mewn ffordd. A ti gwawr yn un sy'n gwybod yn iawn beth sy'n angen yn y gystadleuaeth hon wedi bod yn arddangos y Defaid Mynydd Dion Cymreig ers bod ti ddim o beth. Ia, deud y gwir, yndi. Na, dach chi'n be, mae'n braf ofnadwy gweld y bridiau mae gyd allan o safon uchel eithriadol. Mae yna gymaint o ymdrech a gwaith ac ymroddiad yn mynd mewn i baratoi y defaid yma ar gyfer y sioe yma, felly mae'n braf i weld o. Ac mae o'n galonogol iawn ar gyfer y dyfodol. Wel, gwawr, ges ti den i achotwen am dy gefen, dwi'n meddwl, o ti yn y sioe, cyn bod ti'n gallu cerdded yn iawn. Ia. Siw mae wedi mynd gyda ti heddi? Da iawn a dweud y gwir. Gafon ni hwyl dda efo'r defaid Dion ar dy llun, a mi o'n i ddigon ffodus i allu ennill pencampwriaeth y bryd efo'r defaid Clun Forest ddoe, bryd sydd yn eitha newydd i ni mewn ffordd, ac ar yn ail blwyddyn yn arddangos yma hefo nhw, felly ples iawn a dweud y gwir. A fi'n credu, os ydyn nhw'n iawn, mae dy fam, Glenda Hughes, yn y cylch nawr gyda'r defaid Dion Cymreig. Yndi, mae mam yna hefo'i hysbyn flwydd leni, a mae'n braf iawn bod ti'n gallu cysadlu yn y gystadleuaeth yma. Mae gennym ni gysylltiadau cry hefo teulu Lloyd yn wreiddiol, dyna sydd mi nath mam gychwyn efo'r defaid Dion. Mi nath i gael defaid y wreiddiol drwy Mr Richard Lloyd Tremirchion. Ac berig iawn heb ddo a'i barotrwydd i allu helpu a rhoi cymorth i rywun newydd, eich fysa ni ddim yma heddiw. Mae hwnna yn wych i glywed, achos dyna beth sy'n bwysig am deuluodd fel Richard Lloyd, efo'r ffaith bod nhw yn helpu'r diwydiant a hefyd y genedlaeth nesaf. Ia, yn bendant. Dyna fel mae'r diwydiant yn mynd i ffynnu, wrth bod ni yn annog a chefnogi, yn dyfa? Wrth gwrs, a mae o'n hynod bwysig a dweud y gwir. A sawl gwaith mae'r fam neu ti neu'r teulu wedi ennill pencampwriaeth y defaid Dion fan hyn yn y sioe? Ti'n ei fi feddwl rwan, Meinir. A mae'n siŵr o leia hanner dwsin, os nad mwy? Na, dweud y gwir, mae mam di ennill pencampwriaeth y fryd dwywaith yn olynol yn 2014 ac 2015. Wedi cael y cil wobr am aldro a hefyd eleni, a dwi wedi ennill y bencampwriaeth fy hun yn 2017 a wedi cael y cil wobr ddwywaith wedyn. Sawl gwaith. Wel, Ond, fel o ti'n sôn ar y cychwyn, mae'r gystadleuaeth hon mor bwysig yn dweud, i roi y llwyfan ychwanegol yna i'n Brydiau Mynydd Cymreig ni, sy'n gwneud gwaith neilltuol ar y mynyddoedd ni. Fe fydden nhw ddim yn edrych mor hardd ag un nhw nawr i'r ymwelwyr cael mwynhau heblaw am y defaid yma. Na, mae o'n hanfodol bwysig a dweud y gwir bod nhw'n cael parhau i ffynnu yn yr ardal sydd ganddo nhw, ramporir, ucheldir ag ati. Dwi'n meddwl bod hynny'n hanfodol bwysig ar gyfer sicrhau bioamrywiaeth a falle hefyd a dweud y gwir bod y defaid yma'n cael parhau ar y mynyddoedd ni. A fatha ni ddeud, mae'n hynod bwysig bod ni yn sicrhau bod y defaid yma'n cael ei gwarchod. Mae nhw'n rhan anatod o ddiwylliant Cymru a dweud y gwir erbyn hyn hefyd, felly mae o'n andros o bwysig a dweud y gwir, a mae o'n andros o dda bod y diwydiant yn gallu cynnig platfform mwan i gefnogi'r Brydiau Mynydd yma, enghraifft drwy'r raglenni geneteg newydd ag ati, a gallu gyrru nhw'n ei blaenau drwy gwaith hynny mewn ffordd. Achos mae yna le i dechnoleg, a mae angen i ffermwyr i gofleidio hynny, dwi'n meddwl, wrth symud ymlaen nawr gyda'r ddadl, cynnesu byd eang, yr ôl-troed carbon. Mae'n allweddol bod ni yn edrych ar bethau fel yna, dwi'n meddwl. Yndi, yn bendant, a mae yna ddigon o gyfleon allan na rwan drwy Llywodraeth Cymru ac Swyll Ffermio ag ati i allu cynnig y gefnogaeth yma i ffermwyr gallu symud ei diadilloedd yn ei blaenau ac gyrru, cynnal y diwyad a falle drwy gwella geneteg ac amrywiaeth o bethau eraill hefyd. Wel, diolch yn fawr iawn, gwawr. Diolch ar y nodyn yna yn y funud, o'n i hoi fach o Gylch y Defaid ac ddyn nhw'n nôl i weld pwy fydd yn syrenu fan hyn yn Gylch y Defaid yng Ngwobr teulu'r Lloyd. Dwi'n nôl yn ardal y ffermwyr ifanc a dwi'n sibrwd achos mae yna densiwn a tawelwch yma'n does. A Delyn Evans a cadw cwmni fe ti'n iawn bore yma? Ydw iawn, diolch. O'n i fod pawb yn cysgu fan os i fewn yma, ni'n glywed dim sŵn yma. Mae'n gweithio'n brysur yma. Ni yn y gystadleuaeth crefft i aelodau 15 oed ac iau.
Ar y funud, maen nhw'n ganol creu tasg ymarferol. Mae'r beirniad wedi gofyn iddyn nhw i ailgreu i crefft nhw, darnau crefft nhw, rhywbeth i brofi bod nhw wedi wneud eu hunain adre. Felly mae'r mwyafrif wedi gwneud o flaen llaw i ddod yma, wedyn maen nhw'n gorfod dangos sut maen nhw'n gwneud rhan ohono fo. Odyn maen nhw, felly chi'n gallu gweld rhai o'r displays a wedyn mae'r aelodau'n gweithio gyda nhw hefyd. Ie, mae'r thema syrcas yma, dyn ni wedi cael sawl sgwrs yn ystod y wythnos, a mae o'n thema gwych, mae'n cynnig gymaint o ran lliw. Odi, mae mor ddeniadol fel thema. Mae'n denu pobl i ddod mewn y tent i gweld y gwaith mae'r aelodau wedi gwneud, achos mae'n gweithio mor galed. Mae'n neis Mae wych fel am yn wrthi'n canolbwyntio o ddifryd yma. Mae'n gymaint amrywiaeth o grefftau maen nhw'n gwneud. Wedi gweld y coginio ar ddangos y blodau a hwn. Mae o'n ystod eang a mae o'n... eang iawn. Mae'r talent yn erythrol. Ti di mynd dros oed cystadlu? Dwi wedi mynd yn rhy hen. Ti'n yr un tîm a fi sy'n bemfro ti? Ie, clwb eglwys wrw. Na ti, ac erbyn hyn... Yn aelod am 20 mlynedd. 20 mlynedd, na ti, ac cael modd i fyw, dwi'n siŵr, ac erbyn hyn ti'n dal yn glwm o'r mudiad, mae gen ti swydd bwysig. Os dwi'n isgadeirydd Pwyllgor Cystadlaethau Cymru Lenni, felly Lenni'n flwyddyn brysur a bydd flwyddyn nesaf yn flwyddyn fwy brysur. Ond os yw'n amhosib. Pan da chi'n mynd dros oed gystadlu, fel beth yw, 8 ydy o? Ie, 8 erbyn hyn, ie. Mae'n sioc, sa ti'n gorfod gadael yn gyfan gwbl, mae o'n wagle mawr y mywyd bobl cefnwed, so mae'n neis bod ti'n neud rhywbeth wedyn ac yn dal i helpu bobl ifanc. Ie, so erbyn diwedd blwyddyn nesaf na pryd bydd y sioc yn set mewn dy fiwedd. Dwi'n mynd credu ni wedi roed y gefn yn gyfan gwbl, mae o'n nwed ych chi'n y ffemur ifanc, dych chi'n na am byth. Chi'n na am byth, odych, mae hwnna'n gwbl wir. Mae'n neis i weld nhw'r dde, mae'n fawr ydi merched, mae'n gymaint o beth ymlaen, mae'r tug o war a byddai heddiw fi, so mae'n ddwrnod mawr. Mae'n ddwrnod bysi iawn, odi. Wyt ti'n tynnu reff nawr? Ti wedi bod yn helpu fo'r tynnu reff erioed? Na, bydd i'n tynnu raff fel aelod, heb llawer o look. Gwthio reff o'n ni. O'n haws. Na'n esgus iawn golli bod tro fath yna. Dilyn, ti'n brysur, dwi'n cadw gomor o sŵn, mynd i adael y sgwrs yn fanna, joia gweddill y sioe. Dim problem, neis siarad chi. Diolch i ti. Gyda'r cobiau Cymreig, dosbarth y cesau gweigion hun sydd yn y cylch ar hyn o bryd. Ar y brig, Mr David Oliver yn arddangos ar ran Gwyneth Griffiths, dyffryn gwy Welsh model. Hi sydd wedi hawlio'r safle cyntaf o'r eiliad gyntaf ac mae wedi cadw'r safle hynny hyd yma. Ac yn ail, mae Sylwebaeth yma i Hayden Hudson ger Llandyfri. Mae Sylwebaeth yma yn enwog iawn fel caseg. Yn drydydd, Abergyfenni Iaris, eiddo Marie Apicella. Hi sy'n y drydydd safle. Ac yn bedwerydd, Lisa Breeze a Ernest Gant, Northwick Electra. Meddwl dyw'r dosbarth hyn ddim cweit eriod wedi bod mor boblogedd. Cesu gwag, mae'r numeren gryf ma, dyn nhw. Ie, bosib hynny yn arwydd o'r amser. Bosib bod pobl ddim yn rhoi'r cesig yma yn gyfebol. Oherwydd gyda'r prysau tanwydd ac yn y blaen, mae pobl yn cadw'r cesig yn wag yn lle magu wrthyn nhw. A felly mae yna ambell i newidiad lawr y llinell. Felly mae'r ceffyl Teraco Azarenka wedi dod i fyny un safle, ond yr un newidiad i'r safleoedd cyntaf hyd yma. Felly dyffryn gwy Welsh model yn ferch i Casgo Brynmor ar fam dyffryn gwy Cariad B. Mae'r het wedi diosg, felly David Oliver, dwi'n siŵr, yn hapus i fyd, yn wen o glist i glist. Yn ddyn amryddawn iawn. Wel, wi ddim yn hapus, mae rhaid gwneud. Fe welwn ni byth trwy dydd nawr. Bydd e'n crwydro'r cylch ma trwy dydd yn cystadlu. Felly, diwrnod... Dyna'n ôl, David. Da iawn ti. Gwyneth fe fydd hi'n... Llefen yn rhwle, mae'n meddwl lot o'r gaseg hyn. Pleser gweld yr ifan goch yn... Wel, ar ei ffenni, wi ddim yn siŵr, mae'n agos iddi ffenni. Mae beth mae David yn neud yn plesio fe fel yna, ond
we have 1050. The winner being number 10. Gwyneb cyfarwydd yn mynd ar wobr gyntaf, David Oliver, yn dangos ar ran Gwyneth Griffiths, y ffringwy Welsh model. Llongyfarchiadau mawr iddo fe ar holl gysylltiadau. Wel, helo David Oliver, unwaith yn rhagor. Ti'n alright? Fi'n gwyd. Sut wyt ti ar ôl rhedeg rownd y gylch gyda'r ddangwch arall? Mae'n gasig, mae Gwyneth, ti'n berchen i Gwyneth Griffiths ydi o. A dyn ni'n ei lot o fe Gwyneth. Mae'n merch i march yn ei adre. Dyn ni'n ddangos dipyn yn un ifanc. A dyma tymor i cyntaf nôl fel gaseg, so mae Gwyneth yma'n ein. Mae'n dyn, dyn ni... Edrych mlaen yn falch iawn, ond y cwestiwn mawr yw, sut mae'r wasgod heddi? Oedd e botwm nôl arno? Beth ei trwsio? Wel da iawn, botwm lwcus iawn yn amlwg. Ie, wasgod dyn iawn, reid, cofia. Wel, pob lwc i chi yn y bencampwriaeth a llongyfarchiadau mawr. Wel, di ddim yn bwrw glawn, sobor iawn, ond mae yna sawl yn barel yma'r stondin Merched y Wawr yn Neuadd Morgannwg. A Merched y Wawr Gorllewin Morgannwg sy'n gyfrifol oherwydd y sir nawdd ydi Morgannwg ydy, Catrin Stevens. Dwi'n sylwi ar y ymbarels, ond yn sylwi hefyd ar y gwaith celf sydd tu cefn i ni'n dwy yn fan hyn. Be di'r hanes? Wel, oedd llawer iawn o'n cynghennau fi wedi cael ei diddori gan John Trehan o Brontodilys yn sôn am waith a gyrfa fi'r y baset. Ac o'n i wedi cael ei swyno, dwi'n meddwl, fel merched hefyd a fel menywod, gan y ffaith bod i'n tynnu lluniau menywod cyffredin iawn yn mynd o gwmpas i gwaith, yn cario bagau siopa a plant ac yn y blaen. A mae yna un llun o garolwyr, y llun arall o ferched yn mynd i'r Steddfod ac yn y blaen. Felly mae nhw'n fywiog, mae nhw'n perthyn i chi rwysyd, mae nhw'n cyffwrdd chi. Ac o'n i'n diddori'n hynna, a drychwn ni mewn i hanes i wedyn gyda John Trehan, a dysgu bod i wrth gwrs yn dod o Brontodilys, felly o'n hardal ni, a pan oedd hi'n ferch fach bod i wedi cael rhyw ddamwain ddifrifol iawn, a bod i wedi bod yn y gwely am fusoedd, a bod i thad wedi prynu set o ddyfrlliwiau iddi, a bod i wedi diddori wedi mewn celf, a mynd i golau celf Abertawe o'n gadael, yn fian iawn fyna, a mynd yn hunan addysgiedig felly. Felly, pa fath o gyfnod da ni'n sôn amdano? Wel, oedd hi gen i 1912 a marw 1997, a mae'n nifer yr aelodau chofioi. Un yn sôn amdano'n athrawes ysgol Sil yn ysgol y Tabernacl yn Pontypridd. Felly, fe rhosodd hi am... Ond mi symudodd i Bort Tywyntiau diwedd i hoes, ond oedd hi'n byw na tan y 70au, felly mae nifer yn cofio amdano'n iawn. Oedd hi'n dweud ddoe bod hi'n cofio i lipstick mawr coch yn cerdded o gwmpas. Oedd hi'n edrych fel artist? Oedd hi'n chydig bach yn bohemian, dwi'n meddwl. Ac oedd hi'n cael ei chydnabod, a da ni'n ei chofio chi rwan felly fel artist? Mae'n un o'n artistiaid angofiedig ni, chwyd. Fel menyw, dwi'n meddwl bod hynna'n digwydd, yn tueddu digwydd, ond mi roedd hi'n arddangos, wel, ledled Ewrop, Biarritz, Paris, Llundain, Efrog Newydd, mae wedi dangos i gwaith, mae'n llawer y lefydd, a weithiau gyda pobl fel Barbara Hepworth a John Piper gyda'r prif artistiaid Prydain. Ac oedd pobl fel Richard Burton yn hoffi i gwaith a wedi prynu llun o sipsiwn ganddi. Ac o'n i'n sylwi pan oedd yn sôn awr am yr arglwydd John Morris, yn dweud bod yna un o'i lluniau hi ar y wal tu ôl iddo fe. Anwr Isaac hefyd. Dipyn felly, ac yn gwerthu dipyn ar un. O, ar y pryd oedd hi yn gwerthu llawer iawn oedd, felly, ie, dyna dipyn o'i hanes i. A'r ymbarel yma, mae'n holl bresennol yn y holl lyniau, dydi? Ie, wel, dyna beth wnaethon ni benderfynu wedyn fel thema ar yr holl beth mewn gwirionedd, oedd y pennill bach hyfryd, bwrw glaw yn sobor iawn, a'r frawddeg mochel dan yr ymbarel, a meddwl am fudiad Merched y Wawr fel ymbarel, yn cysgodi ac yn llwchesu ni ac yn cael lle ni i gymdeithasu'n ddiogel ac yn y blaen. A wedyn mi gawson ni grant loteri i ddatblygu'r thema a gynhalion ni rhyw bedwar gweithdi. A dyna beth yw'r ymbarel? Yr ymbarel yna, maen nhw wedi bod yn gwneud yr ymbarel yma sydd ar y bwrdd chi wedi ddangos a wedyn yr rheina fyna ar glaw. Dwi'n gweld y glaw yn syrthio fyna. Lliwio Merched y Wawr, ond lliwio Ukraine hefyd. Ie, yn union oedd yn berthnasol iawn ar y pryd. Trwy llynedd pan mwyn i'n cynnal y gweithdau, o'n i'n ymwybodol iawn o hynna, wrth gwrs, yn dyfa.
A wedyn, i orffen yr arddangosfa, ni eisiau dehongliad modern. Gyda llaw, mi ddylen ni fod i sôn, mae Grace Burt o Gangen Abertawe sydd wedi gwneud y gwaith calligraphy, ysgrifen gain, sydd yn darlunio yr hwyangerddi fyna a'r mochel dan yr ymbrel yn ogystal. Mae'n arbenigo, mae'n wych. A wedyn, o'n i eisiau gorffen yr arddangosfa trwy gael dehongliad modern o waith i'r addasiad. Fynon ni athrawes gelf sydd wedi ymddeol o gangen y gwter fawr, sef Angela Hicks, i wneud y darlun. Mae wedi defnyddio lliwiau merched fawr yn ymbrel, eto Ukraine, a merched modern. Ond yr hyn oedd hi wedi wneud, heb i fi ofyn iddi o gwbl, oedd hi'n gweud fi'n talu homage oedd hi'n defnyddio, teyrnged i fi'r abased trwy roi un o'r menywod bach hi yn y canol fyna yn dal bag. A dwi'n meddwl bod hwnna yn hyfryd, mae'n gorffen y peth. Mae'r siapia, maen nhw'n adrodd cyfrola, dydyn, maen nhw'n llynia sy'n siarad efo chi, dydyn. Ydyn, maen nhw'n cyffwrchu ar y tegau, maen nhw'n deimladwy iawn rwysyd, yn dyn nhw dwi'n meddwl, a maen nhw'n cwmpasu beth mae menywod yn neud, sy'n edrych ar ôl plant yn mynd am dro yn y glaw. Ac yn ymbarel dros bopeth mewn gwirionedd, ydy. Mae'n symbol arall. Wel, Catrin, diddorol dros benna. Dwi'n siŵr bod yna mateb da wedi bod i'r lluniau, moes? Mae pobl wedi bod yn ymateb nhw ardderchog, ydw wedi gwir. Chi'n gofod egluro, maen nhw'n mwynhau, a mae'r wybodaeth i fyny fyna iddyn nhw ddarllen. Diolch yn fawr. Wel, mae wastad yn braf dod yma i'r stondin, a mae'r banad fel arfer, dwi'n gwybod bod yna dynnu coes ynglyn â honno, mae honno'n dda iawn hefyd. Diolch, Catrin, am y sgwrs. Wel, croeso nôl ato ni i bencampwriaeth y pare cyfandirol sydd â ni nawr wedi I magu gan y rhai hynny sy'n ni dangos nhw. Will Edward sydd yn beirniadu'r bencampwriaeth yma unwaith eto. A Dafydd Ellis o Dywyn wrth yn ymylu a Dafydd I ni gyda par o wartheg Charlie fan hyn nawr. Wel, maen nhw werth I gweld. Mae'r rhain yn anhygoel yn dyn nhw'n cael ei dangos gan Kevin a Sioned Thomas o Gastell Newydd Emlyn. Oedd 2 o'i gwartheg nhw yn y tîm o 5 enillodd y prif bencampwriaeth ddoe. Maen nhw'n cael sioe i'w chofio. Mae gwarth mae'r safon yn y dosbarth yma. Os oedd gen y beirniad waith I wneud yn y dosbarth dwytha, mae'r dosbarth yma mwy o waith fyth, so'n i'n dweud. Kevin Thomas, mor gefnogol i'r sioe fawr dros y blynyddoedd a wedi cael lot o lwyddiant. A bydde ennill hon yn dipyn o gamp hefyd, ond mae dage bar yn sicr sydd yn ddigon da I wneud hynny. Tarw bach ifanc a heffer. Taclus yn drin Wrth I ymyle. Yn dyn nhw'n daclus iawn. I'n offio'r tarw ma'n fawr iawn, ti'n bo? Dangos y hun yn dda fyd. Ydy ma fe. Ydy ma fe. Mae'n dangos un yn arbennig o dda. Maen nhw'n symud yn... Dwi'n meddwl nhw'n cerdded nawr. Dyn symud yn dda iawn da'i gilydd, yn dyn nhw? Di heffer bach sy'n symud yn rhwydd ar y pen fyna. Par da, match o gilydd yn dda fyd yn drin, cyd-fynd. Rhywbeth am bar bach ifanc fel hyn yn does? Ie, oes. Fel ti'n dweud, Cynt, mae'n neis gweld tarw a heffer y fi gilydd. Ydy. Dwi'n hoffi y ddwy heffer fe, ond mae'n rhywbeth neis am weld y ddau fe gilydd, oes. A wedyn mae yna wartheg lims yn dod at y beirniad nawr, Will Edwards, rhif 3-2-dim. A 3-1-7-1. 1-7-3, mae'n ddrwg da fi gwartheg y teulu Olford sydd da ni fan hyn nawr a, wel, os dim angen cyflwyniad ar y teulu yma pan mae'n dod I gystadlu yn y sioe fawr a cael llwyddiant. Maen nhw'n hen lawr ni'n dyn nhw. Maen nhw mor dda am droi anifeiliad o safon mor uchel allan yn drin. Lled yn y ddau ma wan. Anhygoel. Foxhill Farm Touch of Class a Foxhill Farm Titan sydd da ni fan hyn. Enw da. Ydy nhw'n gret. Ydy, maen nhw'n enw da. A mae'r tarw ma'n rhagorol. Darw ifanc, mor gywir. Ydy, di gael ei droi allan yn dda, yn dydi? Ddylia siwt fydd hwn mewn blwyddyn arall yn dyfe. Will Edwards yn bwyso gymesur. Yn cymharu yn arsylwi. Gwrdd bod yn par golew I gyro nhw, yn dydi? Wel, mae yna wartheg da fan hyn. Charolais, mae'r un
arbennig iawn. Mae yna wartheg glas gwych yma. Oedd yr un o'ch draw y ring man. Mae yna wartheg glas da ofnadw hefyd yn mynd i ddod ger yn broni yn y man. A'r limbs yma gan yr Alfords, maen nhw'n wych. Swn i'n hoffi gorau wneud y penderfyniad. Mae hon yn anodd. Mae hon yn anodd. Wrth i ni weld par o wartheg glas yn dod at Will Edwards unwaith eto. Rhif 3272 a 3264. Nigel Jenkinson a'r teulu sydd berchen rhain. Diamond Blue Roisin a Diamond Blue Sera. Dwy heffer fach neis. O bosib un chydig bach, felly fwy pwerus na'r llall, David? Ie, dwi'n i'n dweud. Ond dim mai tam y bach yn dyreu. Dwi'n gwybod os di'r peiriad yn ystyried y lliw, ond mae'r lliw yn matcha eitha da hefyd. Ydyn, ma nhw, ydyn. Lliw sydd wedi dod yn reit ffasiynol, falle wedwn ni. Fe yw'r gair yn y bryd glas Brydeinig. Mae yna fwy o'r brydwyr yn trial anelu am wartheg du a gwyn. Yn hytrach na'r lliw broc glas na i ni di cysylltu gyda'r bryd. Dwi'n gweld y ddau yn smart, de. Ydyn. Mae rei glas eraill o'ch draw. A mae yna rai gwyn hefyd i gael yn does. Gweld mae yna darw bach gwyn ar y ffordd fan ni nawr yn y man ato ni. Ie, mae'r safon yn y dosbarth yma yn eithriadol o uchel. O Will Edwards yn cael gwres i drad heddi to. Gath e dipyn o dasg ddo yn y tîm o 5, a mae'n cael dipyn o dasg heddi hefyd. A lot o ffordd i fynd, felly dewch nôl ato ni i ben llanw'r gystadleuaeth yma yn y man.
Y beirniad John Thomas, fferm Penrhyw, Morgannwg, yn mynd trwy bethau nawr yn gyflym iawn fan hyn yn y cylch defed gyda chystadleuaeth gwobr teulu Lloyd Gwawr. Yndi, dydy o'n wastad dim amser mewn yn sicr yn dechrau tynnu chydig o fridiau allan wan i rester fer. Y Penrith, Biwla, yr Welsh Speckles a hefyd yr Tor Wens. Felly, gawn ni weld os fydd gyda fe unrhyw bryd eraill i ychwanegu, y Kerry Hills yn mynd allan hefyd. Mwy na thebyg, felly to fel na fydd i nawr, tynnu 4 a wedyn bydd y gweddill yn cael i ryddhau allan o'r cylch. A mae hwnna'n beth da, dwi'n bod yr lleill yn cael mynd nôl i'r lloc. I ddim rhoi dim straen ar y defed. Yndi, bendant, yndi. Ond os nawr ni sôn yn gyffredinol am y diwydiant defed, mae'n rhan allweddol y Gymru yn dweud, ac yn ddiweddar yn anffodus, mae'r ffermwyr yn cael un eitha gwael o ran y wasg yn ddiweddar. Gymaint o beth yn negyddol yn cael ei ddweud am y ffarmwr yn dweud ar ddilliau meithi. Ynddi'n hollol, a dych mae o'n anheg a dweud y gwir. Dych mae ffermwyr Cymru ymysg y rei sydd yn ffarmio fwyaf cynaliadwy yn y byd mewn ffordd lle. Yn enwedig y diwydiant cynnyrchu wyn yma yng Nghymru. Mae'r nifer eang o'r wyn yma yn cael ei pisgio ar y borfa ac yn gwneud y mwyaf well glas gyda ni fel resource yma mewn ffordd lle, felly mae o'n bwysig bod ni yn gallu adrodd y stori hwnnw nôl i'r cyhoedd mewn ffordd a fel bod nhw'n deall hefyd yr ymrwymiad sydd gan ffermwyr i ffermio mor gynaliadwy a phosib. Mae'r ffordd i ni'n cynhyrchu cigoen fan hyn yng Nghymru gyda'r mwyaf cynaliadwy yn y byd. Ni yn arwen y ffordd a dyn ni fod yn brawd ohoni fel ffermwyr. Yn dan y bendant, a dechrau fel chi ddeud, mae o'n bwysig iawn bod ni yn atseinio hynny i'r cyhoedd a fel bod nhw'n deall mewn ffordd lle, y bethau sgynddyn ni mewn lle mwyn gallu gwneud y mwyaf o'r tir ag ati sydd gynddyn ni. A cynhyrchu cig o safon uchel iawn mor gynaliadwy a phosib. Ond fel mae pethau yn edrych, i ni yn ddibynnol iawn ar y man y Deyrnas Unedig. Mewn borio tipyn o fwyd yn dyn ni. Mae'r ffigurau yn dangos bod y Deyrnas Unedig yn mewn borio bron 40% o'r fwyd erbyn hyn. A mae hynny wedi dyblu ers yr 80au. Mae hwnna'n dipyn o gynnydd yn dweud. Yndi, mendant, dwi'n meddwl bod o gallu ganddo ni fel ffermwyr yn bendant mwyn gallu cynnal ni'n hynna'n yma, deud y gwir. Un o'r pethau pwysica ar gyfer gwireddu hynny mewn ffordd i bod ni'n cael cefnogaeth fel ffermwyr da ni angen ar gyfer gallu gwneud hynny. A hefyd addysgu'r cyhoedd a falle hefyd, ynglyn ar prosesau sgynna ni mwyn cynhyrchu bwyd o safon uchel a bod nhw eich yn edrych yn agosach ar brynu'n lleol a cefnogi ffermwyr Cymru. Wel, mewn rhain bod y bwyd sy'n cael ei gynhyrchu ar stepr y drws yn well i'r ymgylchedd. Mae bwyd sy'n cael ei glido o bendra'r byd yn dweud. Yn bendant, mae'r carbon footprint ar gyfer bwyd sydd wedi cael ei gynhyrchu yma yng Nghymru yn isel dros ben o'i gymharu allan mewn forio cigoen o Zeland Newydd neu wledydd pella yn y byd mewn ffordd lle sydd yn gwneud andros o lot mwy o hoel ar yr amgylchedd ac ac yn effeithio cynnysu byd eang llawer mwy na bod ni yn gallu cynhyrchu cigoen yma yn lleol. Wel, fel mae'r ystadegau'n dangos hefyd ers yr 80au, mae dibyniaeth y Deyrnas Unedig ar fewnforion bwyd sy'n gallu cael ei gynhyrchu fan hyn yn y Deyrnas Unedig wedi cynyddu rhyw 5 gwaith o 5% i 25%. Mae'n gynnydd aruthrol yn dweud. Yndi, ond mae'n dir peryg hefyd yn enwedig fel ni wedi gweld nawr gyda'r Wcrain, y rhyfel draw fanna, i fod yn orddibynol ar wledydd eraill, mae'n gallu bod yn dir peryg ofnadw. Yndi, mae hynna'n bendant. Yndi, fatha ni ddeud, mae gennym ni'r gallu allu cynhyrchu'r bwyd, felly dwi'n meddwl bod ni'n cael y gefnogaeth yna da ni angen ar gyfer gwneud hynny mewn ffordd lle. Fel oeddech chi'n sôn y flaenorol, mae o'n beryg iawn dibynnu ar wledydd eraill mwyn gallu cael y bwyd yna i mewn ffordd lle. A tra da ni yn gallu cynhyrchu fo cyn gystal yn hynna'n, dwi'n gweld rheswm bod ni angen gwneud hynny o gwbl os fyswn ni'n cael, be da ni angen mwyn gwneud. Nawr beirniad yn weld yn chwysu tipyn bach nawr, cael bach o ben tost fan hyn. Mae'n edrych nôl amlaen tipyn. Yndi, dwi reit hapus o gael dweud bod yr defaid Dion Mynydd wedi cael ei ychwanegu i'r rhestr fer bellach. Munud ola oedd i gweld? Munud ola wedyn, ie. Ond falle bod yn cadw'r ffefryn tan y diwedd? Wel, gobeithio wir, gawn ni weld. Mae'r 5 grŵp yma o safon uchel iawn. Mae'n werth i gweld nhw, deud y gwir. Iawn. Diolch o galon, gan i weld os fydd y defaid Dion Cymreig, y teulu gwawr, yn ei chiroi fan hyn yn cystadleuaeth gwobr teulu Lloyd yn y man.
gyda'r merlod Cymreig adran B, ebolion 2 flwydd oed sydd yn y cylch ar hyn o bryd. Mr Robert Jones, gyda moel fyw Thunderstruck sydd ar y brig ar hyn o bryd. Y beirniad Mr Stephen Howard. Dyw'r heb I diosg eto, ond dwi'n meddwl fydd gyda ni ganlyniad mewn eiliadau. Felly'r ceffil, i'r ebol melyn, sy'n hawlio'r dydd ar hyn o bryd, wedi cadw I le ar frig y rhes. Stephen wedi cadw popeth yn ei drefen, fel oedd, ar y dewis cynta. Fel na yn y dosbarth cynt. Dyma ni, yr het wedi diosg. A'r beirniad, Mr Stephen Howard, yn cyflwyno'r wobr gynta I Robert Jones, moel fyw Thunderstruck. Yn ail wedyn, Hayley Grota, Cadlanbali Masterpiece, yr ebol Palomino, ac yn drydydd, Mr Colin Tibby, yn y ddangos ar ran Taylor Williams's moel garnedd Mafon. Ond diwrnod Robert Jones yw I heddi, brydfa moel fyw yng Ngogledd Cymru, a moel fyw Thunderstruck yn mynd ar dosbarth yr ebolion 2 flwydd, gyda'r merlod Cymreig adran B. Mae'r teulu hyn yn magu yr adran am farchogaeth, a maen nhw'n boblogaidd iawn o dan gyfrwy yn gwerthu nhw ac yn ennill o dan gyfrwy, a dyna beth yw'r adran B, wrth gwrs, wedi cael ei magu am y farchogaeth y gwaith ni yn sicr. A mae hwn yn batrwn, wrth gwrs, sy'n mynd I ddilyn yn y llwyddiant na wedyn ni, os na fe geiff ei aros fel ebol I ddefnyddio fel march mewn amser. A.M. Williams is moel gartner Mabon. 4th prize this morning goes to 454, and that's Becky Danks Kenish's Cadlanbali in victory. A dyma ni, yn y sydd, ebol gorau 2 flwydd yn y sioe frenhinol blwyddyn hyn. Robert Jones, brydfa moel fyw. A'r gorau o'r ebol 2 flwydd, moel fyw Thunderstruck. And 6th prize goes to 453. Wel, wy'n digwydd nabod y dyn, yr ŵr bonheddig yma yn dda iawn, Mr Richard Jones, o brydfa moel fyw, llongyfarchiadau mawr I ti, Richard. Ti mas o wynt fyna? Wel, gwedwch ychydig wrthon ni am hanes y geffil yma I dad Ci os gwelwch yna, achos fi sy'n nawr yn berchen y dad Ci. Bacw wedi fagu. Mae daidog gen ti, Prince Charming, a'i dad o yma. Y ddoi wedi ennill yn yr cylch yma yn y sioe frenhinol. Mae Moonstruck a Prince Charming wedi ennill y sioe frenhinol, a nawr yr wyr. Moonstruck yn champion bryd yma llynad doi. A Prince Charming, diolch yn fawr. Fi'n yngofio Prince Charming, fyd. Donci dyna, ynddi. Mae rich moel fyw. Wel, llongyfarchiadau, fi methu aros I weld ti'r rhedeg rhwng y cylch na unwaith yn rhagor, jyst I fi cael gweld ti allan o wynt. Llongyfarchiadau I ti. A dyma ni, yn y sydd, a'r cysig bagi ifanc, sicr taw, godebog, brydfa godebog sydd wedi cael ei wir godebog Rosyn y Mynydd. Yn dwylo Alun o brydfa godebog, a'r cysig anferth hyn, y gorau o'r cysig ifanc bagi. A dyma fi yng nghwmni yn nillydd yr cysig bridio yn yr adran A. Sut mae'n teimlo? Arbennig yn onest. Tro gyntaf I ddod ar y fath wedi bagu'n hun yma fel caseg, wedyn mae'n just yn teimlad reit gynnas I fi. Ie, allai gredu. Rhywbeth I chi wedi brido'ch hunain yn dod fan hyn ac yn mynd adre ar Rhosglwm Goch. Does dim deimlad gwell, os e? Na, dim llawer efo. So, mae pawb I helpu chwarae teg, mae Bryn a pawb felly, so mae gweithio fe gilydd pawb. Teamwork makes the dream work fel petai. Ni way forward. A mae gyda chi'r pencampwriaeth nes ymlaen, a mae gyda ni un o'r cyffylau mwyaf ifanc sef yr ebol gyda ni. Ie, mae'n 6 wythnos oed. Yn ei beth oedd I mham I wedi chwcio byn bach yn hir, oedd I wedi dal am flwyddyn a wythnos gyfa wedyn.
dim llawer yn dod â cyw bach yn saff adeg yna, lly. So, Ond mae popeth wedi gweithio mas yn iawn, a nawr i chi yma am rhif gylch Llanelwedd yn mynd adre ar Hosglwm Goch. Llongyfarchiadau mawr i chi a pob lwc yn y pencampwriaeth. Diolch yn fawr iawn i chi. Thank you. Diolch. Nôl am Anghylch y Defed ac i ni yng nghystadleuaeth gwobr teulu'r Lloyd. Chwilio am dri anifel sy'n gweddi i'w gilydd i'r dim. Nawr te, gwawr, mae wedi tynnu restr fer o dri. A mae'r penfrith yma wedi dod yn amlwg, yn dweud? Penfrith Bryniau Cymru. Mae da ni'r Biwla, Penfrith Biwla, a hefyd mae da ni'r Ceri. Yn debyg iawn o ran lliw, ydyn nhw? Yndyn bendant, da chi bod, mae o reis gyson ran hynny mewn ffordd lle. Ia, maen nhw werth i gweld chwarae teg. Mae rai fi ddweud, dwi yn ffafrio yr triawd yn y canol, yr Penfrith Biwla. Maen nhw'n andros o grŵp da, maen nhw'n matcho'n dda. Eirwyn Richards i ferchen reina o Gwm Cylynen 500, fe di ennill y gystadlaeth, ond roion yn y gorffennol. Ie, na, maen nhw werth i gweld chwarae teg. Be mae'n neud? Do. Hei, dyna fe! Mae'n mynd amdani! Waw, ti'n deall rhywbeth am ddim? Wel, gobeithio. O, hwnna'n amlwg beth bynnag. Oedd yn dechrau'n andros o grŵp da, dweud gwir matcho'n unfedol yma. Wel, llong gyfarchiadau. Fe enillodd e'r gystadleuaeth hon, nôl yn 2019, hefyd yn 2017. A mae'r Biwlau hunan fel bryd wedi ennill y gystadleuaeth hon, mae droion a thrôn y gorffennol. Rhagorol, yn dweud? O, werth i weld, ynddi, chwarae teg. Chwarae teg, na efo'n draw nawr. I weld Eirwyn, a mae Iestyn a Dyfan wedyn ni helpu fe. Eirwyn, llong gyfarchiadau. Diolch yn fawr i ti. Fel y ti'n parhau i ennill y gystadleuaeth hon? O, fi'n ma'n gwybod. Cadw drial. Cadw drial. Ond mae'r Penfrith Biwla yma, maen nhw yn wleidd yr llygad, a mae'r marciau yma a'r lliw yn anhygoel yn dweud. Adi, mae'r diar gwyn yn rhywbeth sy'n dal ar hoel fan hyn a mi'n credu o'r Brydiau Mynydd, maen nhw'n defed rhaid gryf hefyd. So mae hwnnw falle ni helpu nhw pan mae'n dod i'r dosbarth yma. Ond na, diolch i'r boes. Ti'n cael lot o help eddi? Oedden lot o help, bydden ni'n ffili neud efo nhw, bydden ni. Ond mae siŵr o fod o help, bod nhw gyd wedi dod o'r un cae, yn dweud, ti sy'n berchen y tri? Ydy yn gwmwys, a maen nhw wedi cael eu paratoi'r un beth, maen nhw wedi cael eu lliwio'r un beth, ac felly wedyn ni, maen nhw'n gweddi dy gilydd yn bach yn well, falle, bydden ni'n cybio. Ges ti wysad, Justin? Na, dde'n o'r rhaid. Mwy o wysad nith nhw'r. A Dyfan, pob lwc i ti nes mlaen, ti'n mas yn y bencampwriaeth? Ro, nes mlaen llaw ma nawr yn bencampwriaeth ar hwrf Biwla, so cyn i weld shleifi fyny. Wel, mae hon yn dipyn o sbargen, no? Neu hwn, no e? Sian gwarchiadau. Diolch yn fawr,
Wel, croeso mawr iawn i chi nôl ato ni fan hyn i gylch y gwartheg ac i ni yng nghanol pencampwriaeth y pare cyfandirol wedi magu gan y rhai hynny sy'n ni arddangos nhw. A mae Dafydd Ellis o Dywyn wedi aros gen i y gwmni o hyd. A Dafydd, mae yna wartheg o'r safon gorau welwch chi'n rhywle yn y byd a gweud y gwir fan hyn, yn dos e? Mae yna, so chi'n gorau sbio eitha calad i ffindio gwartheg yn well na'r rhain. Mae Will Edwards y beirniad wedi tynnu'r par o wartheg Charlie ymlaen, par o wartheg Limousin's o'r Olfords ymlaen, a hefyd par o wartheg Glas Prydeinig ymlaen. A mae rai gweud mae'r limbs mae gan y teulu Olfords. Mae nhw'n dipyn o wartheg yn dyn nhw. Mae yna waith curo rhain. Mae'r pwer gan y Charlies mae hefyd drws nesau nhw. Oedden ni'n sôn am y pwer na cynt, mae mor anodd i gystadlu yn erbyn o fe. Mae nhw mor drawiadol i'w gweld yn dweud. Oedden ni'n sbio nhw ar y blaen wan, y lled rhwng y coes y blaen a pwer drwyddo nhw. A maen nhw'n dlws fyd yn dweud? Ydyn. Mae'r Charlies, mae 3-8-2 a 3-1-1 teulu Gilad Savannah a Gilad Toronto. Wel, mae'r tarw bach ifanc na yn dweud sefyll yn dda, ti'n bod. Dangos y hun yn dda yn dweud? Ydy, ma fe. Ydy. Coes y mob gornel. Ac yr un peth efo'r ei coch drws nesaf fyd yn dweud? Ydyn. Eto, blas y beiriad yn syth o ddewn, so ddim llawer i a mae wedi tynnu Charlies, Kevin a Sioned Thomas mlaen hefyd o Gastell Newydd Emlyn. Y llwyddiant yma yn y sioe fawr yn parhau iddyn nhw. Wara teg, da iawn wir yn cael ei tynnu mlaen i'r pedwar ola fel petai. Will Edwards o Sir Fôn yn barod, dwi'n meddwl, i wneud I benderfyniad. Mae'n dod at y steward. Mae wedi rhoi y nod. Felly, tybed, pwy sy'n mynd I fynd â hi? Rhywbeth yn gweud wrthai. Coch I fi, dwi'n meddwl, ond dwi yn anghywir am ryw o weithiau. Mod I... Seicled a'i ddwylo. O'n i'n meddwl bod o'n mynd amdano nhw. A, fydd hefyd, o'n i'n meddwl bod e'n mynd am y glas. Os maen nhw'n wartheg da iawn. Dangos be o'n i'n gwybod. Dwi'n meddwl falle bod e'n mynd I fynd am y Charlies. Ie. Charlies gath I ddod yn y tîm o 5, da Ie, yn y tî. So mae'n amlwg yn hoffi nhw. A dwi'n meddwl sa neb yn gallu cryn o nesan. Neu'r limbs, wedyn ni, mae rhwng y Charlies mae'r limbs. Limbs yr Olfords. Neu'r Charlies. Un edrychiad ola cyn mynd y tu ôl, dwi'n meddwl. They're showing tremendous promise for the future. Just slight advantage over. Wel, am safon da wartheg. Rhagorol. Placement and memory system quality, but wonderful class. Mae'n ôl gyda'r glas Prydeinig. And there we are. We have drawn 4 pairs forward. Gwartheg Nigel Jenkinson. Diamond Blue Roshin a Diamond Blue Sarah. Mae'n cael ei ddwylo arni nhw unwaith eto. Ac yn dod nôl. Glas o'r coch mae'n sbiar, da? Ie, dwi'n meddwl bod ti'n iawn. Neu chwilio am ei gilwobr yma fe. Ie, alla. Dre twyllo ni mae alla. Will Edwards yn cymryd I amser. Fysau gwneud yn hollol siŵr I fod yn neud y peth cywir. A mae'n dod nôl nawr at y Charlies pwerus ar y pen. Sponsors here, Hugh Jones and Adam Stephen representing Taiwan. And indeed we'd like to thank most sincerely as well Rhys Lucker, who had an extremely challenging task in picking out his winners and his reserves in this class. So Mae'r penderfyniad yn agosau, dwi'n meddwl. Bydd ddim yn hir nawr, Dafydd. A wedi mynd am y limbs! Da iawn, gwych. Wedyn ni'n dau yn dod bod nhw'n rhai arbennig. A'r Charlies a'r gilwobr. Ie, golewyr. Limousin's o'r Olfords yn mynd â hi a... Mae'n anhygoel yn dweud. Felly bod i'n mynd rhywle a gweud y gwir. Sa'n i gallu fysa. O'n nhw mor dda. Sa fod i'n mynd ffordd arall rownd, dwi'n meddwl sa'n i'n gallu. Y Charlies a mor gystadleol hefyd. Ie, wna'n. Mae'n campwriaeth a Dafydd hwnna. Da hwnna, falch bod wedi dod. Diolch I ti am darbenigedd. Diolch I ti.
Dyma i chi be di safon yma ar lwyfan gynifio Meirion, cymal o'r agored pob gwlad yn un edrych yna fo ar hyn o bryd. Simon Goss ar un ar y ddau Meirion Evans, ac os ydych chi'n edrych ar Facebook, mi welwch chi bod Meirion y ddiweddar wedi cneifio 737 o ddefed sydd yn nifer mwyaf mae o wedi gneifio hyd yma, fi'n credu, mae o'n gneifio rhagorol. Rhys Douglas wedyn ar 3, Iwan George ar 4, ac wedyn dyma chi beth ydi her, David Gordon ar 5, Perata Abrahams ar 6, dyna chi Garfan Zela Newydd fan hyn, y cneifio yn erbyn y Cymru. Ie, wir, mae'n mynd i fod yn dipyn o dasg iddyn nhw giro nhw ar hyn o bryd. Mae Cymru ar ei gorau eleni hyd yma yn y cystadlaethau ar hyd yr gylchdaeth gneifio. A dwi'n gobeithio gwelwn ni nhw yn perfformio dda iawn nes ymlaen yn y dydd, yn y profion hefyd, ond ar hyn o bryd 6 ydy Perata Abrahams lawr a fo gyda'r oen yna, 5 o wyn yn y gorlan bob un o'n nhw, 2 funud 45 ar y cloc a 3 o wyn wedi mynd i lawr yn barod, ond 4 allan gan y 2 o Zela Newydd ar hyn o bryd. Iwan George ydy hwnna, ac ar 1 y Simon Goss wedyn sydd yn adnabyddus. Maen nhw gyd yn adnabyddus yma ar lwyfan y sioe. Mae fawr wedi bod yma sawl gwaith o blaen. Meirion Dolfonni cael yr ychydig bach o draffaeth y fanna i setlo'r oen. Mae'r wyn yma yn teimlo unrhyw densiwn sydd yng nghorff y cneifiwr. Mae'n gweithio ddwy ffordd yr berthynas gneifio yma. Mae'r rhaid i chi wneud siŵr bod yr oen yn gartrefol, ac mae'r eich chi ar yr un bryd geisio cadw at eich techneg. Sbiwch ar y stodiau hirio yna. Ond hedfan i lawr dros yr asgwrn cefna. Gwych i weld. 5 wedyn, dyma chi y garfan Zela Newydd ar gyfer y prawf nes ymlaen yn y pranawn, ond rwan wrth gwrs yn cystadlu'n unigol yn erbyn i gilydd i bob pwrpas i weld a fedra nhw ennill gystadleuaeth agored y pob gwlad. 2 ydy Meirion Evans sydd wrth eto lawr â ni. Mae o mewn am ei bedwerydd oen rwan. Techneg ydy pob peth. Mae yna batrwm i'r dull o gneifio fan hyn. Os da chi'n colli'r patrwm i allu pethau fynd y fler iawn o dar y cyfan. Mae'r bechgyn yma o safon cystal. Maen nhw'n gallu llwyddo i gadw'r siap. Be bynnag ydy ymddygiad yr oen fel yna enghraifft. Dal i fynd ydy i David Gordon ar y 5. Mae'r 2 o Garfan Zela Newydd yn perthyn i gilydd. Mae'n debyg yn brodyr yng Nghyfraith. Ac felly maen nhw'n nabod i gilydd yn dda iawn. Dyma fi unwaith eto yn edrych ar 6 ar Perata Abrahams. Ond pwy sy'n mynd i orffen gyntaf ydy wan efo 5 oen allan ar hyd yr hes, y 2 begwn beth bynnag Simon Goss ar y 5. A hefyd Carfan Zela Newydd wedi gorffen. Ie, dim syndod y fanna. Perata Abraham a David Gordon wedi cwblhau'r dasg. Yn y canol, mae'n olygfa hyfryd ag digon o sŵn hefyd wrth i ni groesawu y cesig magu 47 mlwydd oed a'i hebolion. I hebolion yn llafar iawn ag digon o waith wedi bod o flaen y beirnied ag wy'n credu bod ni'n weddol agos at ganlyniad. Geraint Davies, Brydfar Hyd Ddu yn edrych ar y dosbarth yma. Wrth yn ochr i, David Oliver, gai ddechrau trwy dy lon gyfarch di yn fawr iawn. Llwyddiant mawr heddi. Dwi wedi cael bore arbennig ac Gwyneth, ffrind agos iddyn ni sy'n berchen y gaseg, so oedd o'n lyflu iddi hi hefyd. Mae wedi bod fyny efo ni ers rhyw 2 mis wan yn paratoi, so wedi bod yn lyflu cael cynlyniad yna heddiw. So rili dda. A ddo fyd? Do, ges i ddiwrnod dda ddo i fyd, so gyd i weld. Bydd eisiau ni adladu siarad arall i dy ben di sy'n chwyddo tymod wrth i'r cystadlaethau mae'n mynd yn ei blaen. Absolutely. Na, gwych gweld. Ond, ti'n hapus i ni roi sylw i'r dosbarth yma? Wrth gwrs, y dosbarth cesig y fagu 47 mlwydd oed yn adran y cobiau Cymraeg. Ac, mae'n debyg ar hyn o bryd yr atrels sydd ar y brig. Ac nhw sy'n mynd â hi, mae'r het wedi cael ei diosg. Ac dyma ni... Y gaseg ifanc. Atrels yn enw cyfarwydd iawn yma yn y sioe. Yn dod yma'n flynyddol, yn cefnogi'r sioe. A mae'r wen yn gweud cyfrolau. Dyma ni Danaway Jolene cyn enillydd yma fel eboles blwydd ac eboles 2 blwydd oed hefyd.
Fy march Trefalion Black Harry ag allan o Danaway Shakira. Trefalion Black Harry wrth gwrs yn cyn bencampwr yma yn y sioe frenhinol. Ac mae'r Atrals yn arddangoswyr ffyddlon iawn. Yn teithio bob blwyddyn yn holl ffordd o Swydd Kent. At ni fan hyn yn Llanelwedd. Ac maen nhw'n dod fel teulu yn dyn nhw. Maen nhw'n gryf dros y sioe. Maen nhw yma ac mi glywch chi'r bloeddio rwan pan aeth y gasig yma flaen rei steddle gyda'r rosglwm ac y teulu a'r ffrindiau oll sydd yn cefnogi. Mati Atral, y mab. Yn ffonio adre, mae'n debyg, ar y ffôn. O'r prif gylch. Felly, wrth gwrs, Mati yma ni ar ei gefnder, Joe Lee, yn tywys yr y boles. A'r gaseg fagu yn hardd i dilyged i, David? Yndi, mae hon yn gaseg hyfryd, yn edrych yma hefyd, yn goron ei gyd. Ac maen nhw yn paratoi nhw'n dda iawn, pob clod iddyn nhw, maen nhw'n gweithio'n galed. Congratulations then to win. In second place is 1093. Enw a gwyneb cyfarwydd iawn fan hyn yn y sioe frenhinol bob blwyddyn, teulu yr Atrals. A Danaway Jolene yn dod yn fuddugol gyda'r dosbarth i'r cesig magu yn y cobiau Cymreig. Llongyfarched y mowr iawn i Mati Atral yn arwen. Wel, dyma fi gyda teulu Atral. Many congratulations. Llongyfarchiadau mawr i chi. Of course, no strangers to success here in the main ring. Does it get any different or is the feeling still the same? Oh, it's as good as ever. Who gets bored of winning here? It's the best show of them all, so you never get bored of it, can you? What about the running around the ring? Does that get any easier? Well, I was a bit late in parade, to be honest with you. My brother was supposed to be showing up, but he was really unwell, so last minute I was shipped in, so out of condition. Out of condition, but not out of condition to take home the winning rosette. Massive good luck in the championship now and for the rest of the week. Thank you very much. See you later. Diolch yn fawr iawn, pob lwc.
Wel, dyma ni wedi cyrraedd pencampwriaeth y pare sydd wedi i magu gan y rhai hynny sy'n ni arddangos nhw yn y sioe fawr eleni. A Dafydd Ellis o Dywyn, wyt ti wen o glist i glist achos mae'r gwartheg dion Cymreig yma'n cynrychioli'r brydiau cynhenid. So fe, dwi'n mor falch bod nhw wedi cael ei dewis fe. A fel oedden ni'n just dweud, just cynt fan, maen nhw'n bar nice yn dyn. Maen nhw'n nice. Maen nhw'n bar da iawn iawn. A tywa be? Mae'r limbs ma'n rhagorol, ond mae yna obeth gyda'r gwartheg dion dwi'n meddwl fan hyn hefyd, achos tywa be, maen nhw'n siwtio gilydd mor dda ac yn matcho mor dda hefyd, yndyn nhw? Mae'n job cystadlu efo nhw'n dyn. Ac i ni'n gweld Will Edwards yn bwrw at y gwaith. Will o Sir Fôn wedi cael gres i drad ddo a bore ma to ar y teg. Mae wedi cael gwaith caled yn dyn. Ond ni'n gweld safon y par yma nawr gan y teulu Olfford. Maen nhw'n anodd rhagorol yn dyn nhw. Maen nhw'n warthego arbennig. Anodd byga gwalla efo'r ddau yn dyn. Yn enwau cyfarwydd iawn yma'n y sioe fawr wedi cael cryn lwyddiant yma dros y blynyddoedd. Rach chi lun da hefyd i chi gael syniad o pa mor... Lled yn y ddwy, pwer yn Ar limbs wedi mynd â hi. Yr Olfords yn cipio pencampwriaeth y pare, llonggorchiadau mawr iawn iddyn nhw. Ac ddo yn pencampwriaeth y tîm o 5, mi oedd y gerddoriaeth dramatig yn dod allan o'r uchel seinwyr o gwmpas y cylch yma. Dim cerddoriaeth heddi, er allan ni fod i trod ar rhywbeth, rhyw Aaron Pugh falle, neu Fleur de Lis, neu Howell Pitts, neu rhywun yn canu. So Howell Pitts wedi mwynhau, dwi'n meddwl. Byse wir. Ond na, war y teg. Y limbs fan hyn wedi cipio pencampwriaeth y pare. Llongyfarchiadau mawr iawn iddyn nhw. A Dafydd, diolch i ti am dy gwmni'r bore yma. Diolch am gael fi. Diolch yn fawr. A gai draw i gael sgwrs gan y teulu. Ar ôl i nhw gael eu cardiau a'i rosets i gyd. Mae eisiau sawl par o ddwylor i nhw, dwi'n meddwl, i gael ei gario'r cyfan. A'r sash wedyn yn mynd dros gefn y tarw bach ifanc. Wel, llongyfarchiadau. Congratulations, I'll let you put the sash in place first. So we can have him looking smart on camera. Llongyfarchiadau, congratulations. Thank you very much. Thank How you. does it feel? Amazing. Amazing, really good. What's the story with the bull? Tell us all, what's the story with the bull? It's bred by Mike and Melanie Alford in Devon, Foxhill Farm in Devon, and he's been living with me in Scotland since February. I turned the cattle out for Michael and Melanie. We've done all the summer shows this year. So that's him finished now, and he's destined for October Carlisle Bull sales. So he'll be sold? He'll be sold in October, yeah. Who's going to buy this one? They'll be in for a cracking bull, whoever gets in. I don't know who will buy him, but yeah, he's a good bull, very good bull. And just a fantastic pair as well, and yeah, many congratulations, thoroughly deserved. Thank you very much. Diolch yn fawr iawn. Thank you. De y cylch yw cartre yr adran B am heddi, y Merlod Cymreig. 12 yn y dosbarth yma i'r ebolesu neu'r adferch dyflwydd ddod. Maen nhw'n ifanc achos dyma y tro cynta i ni'n croesawu yr adran B i'r prif gylch. Hwna ardd i mercher fel yr arfer. Yn beirniadu y gystadleuaeth yma, mae Mr Stephen Howard, Brydfa Boston, yn Swydd Efrog. Stephen di bod ynghlwm ar Merlod Cymreig ers 100 mlynedd. Ac wedi dechrau'r diddordeb pan oedd e'n grwtyn bach 9 mlwydd o'd. Mae yna ryw newid wedi bod. Mae'r trydydd wedi dod fyny i'r ail safle, 4-7-2. Dyma Shane Rogers, gyda Wortley Cinderella, dyma berchnogaeth Jill Simpson. Di ni'n wedi gweld lot o ni yn ystod yr wythnos newid safleoedd fel arfer. Maen nhw wedi bod yn eitha sicr yn do. Ond dal ar y brig mae Aierth Fienna. Mae'n braf cael gweld Bybeinydd yn fodlon ail ystyried, falle bod nhw wedi methu rhywbeth, neu wedi gweld rhywbeth, neu bod yna rhyw geffil i lawr y llinell, falle sydd wedi just cael ei mynd ar goll yn ystod y dosbarth, os ydych chi'n deall. Ie. Beth am natur yr adran B? Wel, mae'r adran B yn
yn adra gath ei dyblygu nôl yn y 40au, 50au, fel oedd y cymdeithas yn chwilio am ceffil oedd yn addas ar gyfer plant oedd yr adra na, a wedyn fatha'r cam nesaf mewn ffordd. So ddaru nhw gyda gwaed yr adra na, a chydig bach o gwaed ceffil bab ac ceffil arab, datblygu'r adran ba. A maen nhw wedi bod yn hynod o lwyddiannus. Ac dyna beth ddylen nhw fod yn addas i blant. Wel, mae'r het i ffwrdd. Stephen Howard di diosg i het. Ac mae'r hosyn goch wedi cyrraedd ac yn cael ei rhoi i Eirth Vienna. Allan o'r march rhoson Adonis a'r gaseg Eirth Titania. With fifth prize going to 466. Wel, mae hon yn eiliad mae pawb eisiau brofi. Dod i'r brig a dangos i doniau. Llongyfarchiadau mawr iawn i Eirth Vienna yn cipio'r wobr gynta, yr ebelesu ar adfeirch dyflwydd ddod, ac yn cael ei arwen gan Joe Parry. Ond mae'n y gyfle nawr i ni glywed gan Hannah sy'n cadw cwmni i'r enillydd. Wel, dyma fi gyda Joe Parry o frydfa Eirth, llongyfarchiadau mawr iawn i chi ar ennill, unwaith yn rhagor ar y ca arbennig yma gyda Eirth Vienna. Sut mae'n teimlo? O, ffantastig, yndi. Well na'r ffair eaf. Mae'n dwy mach na'r ffair eaf? Yndi, wel, dwi'n meddwl oedd i reit boeth yn y dent, anyway. Ond na, gwych, ia. Beth yw'r obeithio nawr gyda'r eboles yma? Cadw i fatha caseg a bridio, ynde. Swn i'n licio gweld i dan gyfrwyn, ynde. Dwi'n siŵr sy'n siwtio cael ei farchogaeth. Ond na yn y pen draw, magu a trio gwella eto, ynde. Do nôl ennill eto gyda cywion hi, falle? Mae'n mae'n hain di ennill yma. Felly, hynny trio cadw traddodiad i fynd, rhaid. Tipyn o linach, felly? Yndi. Na. Wel, pob lwc i chi yn y pencampwriaeth, pob lwc yn y flynyddoedd i ddilyn, fi'n siŵr dim hwn yw'r olaf fyddwn ni'n gweld o'r cyffil brydferth yma. Gobeithio ddim, ond mae gennau goltyn yn y dosbarth nesaf, so haim i fynd. Offa chi, pob lwc? Wel, erbyn hyn, dwi wedi ffindio ardal fendigedig ar faes y sioe. O bell, mae'n edrych fel gordyfiant, ond mae'n fwy o lawer iddo fo. Ac yn cadw cwmni, mae Lee Oliver o GWCT Cymru. Mae'n deitl hirach yn oes, Lee? Oes, ymwneudolaeth cadwraeth gem a bywyd gwyllt, ond GWCT Cymru, gawn ni cadw at. Mae'n haws i rwy'n fi ddweud yn sicr. A mae'n ardal fendigedig fe chynnu. Esbonio chydig o hanes yr ardal yma i fi. Ie, so dwi'n meddwl bod y ardal di bod yma ers 70au, dwi'n meddwl, yn y sioe. Nath ni sylwi blwyddyn dwytha bod heb wedi cael ei defnyddio. A oedden ni'n neud rhedeg pethau i plant yn stondin ni. A oedden ni'n meddwl, wel, gawn ni defnyddio. Nawn ni'n mynd ar taith efo plant o gwmpas yma, dangos y gwaith da ni'n neud efo cadwraeth a pa bywyd gwyllt yn byw yn wahanol llefydd, pa adar, a beth sy'n ysglyfaethio nhw hefyd, a beth sy'n gallu ffeithio nhw i bridio felly. Ie, ydych chi'n gweld o fan hyn, mae'n adar a bob meth. Fewn yn ganol, mae'n lwynog a bob beth ewna. Gen i lwynog, mae'n ceirw yna, mae gen ni y tiwb i chwiaid wyllt fama i ddynnythu, so mae'n polyn arno fo, so i stopio mamaliaid ysglyfaethus gallu dringo fyny, a mae'n stopio adar fflio mewn hefyd, cos maen nhw'n gallu deor i wya yn lot haws yn heina. Ie, mae'r plant yn mynd o gwmpas, a mae'n ffordd wych achos mae'n amtur i blant, yndi o, maen nhw'n cael dysgu tra'n cael hwyl. Da ni gael o'n safari, a fatha, fel chi weld, mae'n digon o tyfiant yma, ond fatha, pan da ni sbio mewn i push yn munud, neu faint o pryfaid a anifeiliaid sydd yn efo, mae o'n gret, a mae'r plant yn gwirioni efo. Ie, a mae'na helfa drysor yma fyd oes? Helfa trysor, so da ni'n mynd o gwmpas, mae gennym ni'r Sylwebaeth, fatha un da ni newid pasio yma. O, reit. Be di yna, iddo? Aderyn. So, cwtiad aer, Golden Plover. So, da ni gael hyn yn Cymru. Maen nhw'n mynd yn bryn, mwy bryn y be oedden nhw. Ond da ni jyst isio, a mae gennym ni enwa Cymraeg a Saesneg gan nhw. Mae gennym ni sgfarnog lawr fanna, so enwa Saesneg a Cymraeg, a wedyn Corchwiglen, sydd ar ochr fanna fyd. Gwni fi fewn? Gwni fi fewn fan hyn i weld, mae yna lyn fan hyn, Mae yna le golew i blant nofio fan hyn, hefyd. Yndi, da ni gorau bod yn ofalus, mae'n reit ddifn, so paid o disgyn i mewn. A oedd y llyn ma o'r blaen hefyd, oedd o? Oedd y llyn ma o'r blaen, mae dipyn o tyfiant yna, ond mae yna dipyn o anifeiliaid yma hefyd. Mae yna pethau'n really neis, so na i just gael go. O ti eisiau gael go? O, rhoi go ni. Na mo, just fatha swoop trwy fo, a mynd at y fanna oedd y pethau dda. Lawr yn ddwfwn, na be? Ie, o, ti a 2 droed paid o disgyn i mewn, de. Dalian rhysir ag ofn. Reit te. A lot o chwyn na. Na mo, ys i tochdi nhw allan fanna. Tochdi allan, oce.
Right, beth sydd gennym ni? Oce, sbia. So mae gennym ni chwilod dŵr fa yma. Ti'n gweld o'n mynd o gwmpas? Dwi'n gweld. Mae yna lot o malwad dŵr yma. So mae nhw'n hollol wahanol i rei ar y tir, mwy fflas, so maen nhw'n gallu nofio gwmpas fwy. Sbia, loads o boatmen yma, so maen nhw'n rhwyfo'r trwy'r dŵr. Mae yna madfach dŵr yno hefyd, so nes i dal rei heina fanna. Do, yna i just trio gael un o heina. Sgyd i fadfach eto, fyddwn ni wedi cael y triple crown. Coron drifflig, beth sy'n gen ti'n adwed? Ie, gawn ni weld o'n. Beth sy'n adwed? Mae hyn yn wych yn di, achos sa'n mhlan ti yn sicr wrth i bodd yn hyn. Mae'n debyg sy'n nhw'n y dŵr erbyn diwedd y dydd, ond... A, fe i fi hefyd. Mae'n cael addysgu bobl. So, chwilod dŵr eto, water boatman yn Saesneg, so mae'n rhwyfo trwy'r dŵr. Maen nhw'n predatory, maen nhw'n gallu bita'r pryfaid bach eraill, so mae plant wrth i fod efo hyn. So, pan da ni siarad efo plant, da ni trio dweud, oce, beth sy'n byw yn y dŵr, gofyn i nhw beth sy'n na. Maen nhw'n dweud, da ni dal pryfaid, beth sy'n bita'r pryfaid, pan mae hein yn bwysig. Mae'r pysgod yn bita'r heina, a wedyn beth sy'n bita'r pysgod? Y dyrfgu. Mae'n mynd i fyny ar adar. A wedyn ni gallu siarad amdano, so i weld y rafft fanna, so mae hynna i weld os mae yna minc ar y minc dod o America, ddim yn fod yma. Bita'r bob dim ar y afon, peth drw, bita'r adar, bita'r pysgod. A ni'n gallu sôn amdan hynny, pan maen nhw'n bwysig i ni dal heina, i stopio nhw ysglyfaethu ar yr adar eraill. Gwych. Diddorol dros ben. Dwi'n mynd i chwilio am salmon. Diolch i ti am y sgwrs, Lee. A dal i fynd efo'r gwaith gwych dych chi'n... Briliant, diolch o'r iawn. Na, ddim byd eto. Da chi'n ymuno efo ni ar gyfer cymal y saith, bencampwriaeth agored pob gwlad ac ar stondin rhif 1. Mae Gareth Daniel sydd wedi bod yn cynrychioli Cymru sawl gwaith. Ar ddau, Gareth Evans ynta wedi cynrychioli Cymru yn ei amser hefyd ac yn brawd i'r pencampwr byd presennol Gwion Lloyd Evans. Ar y 3 wedyn Aled Wyn Jones yn fanna ynta'n gyn bencampwr byd ar 3 glân. Aled Rhys wedyn ar 4. Hugh Jones o Abergynolwyn ar 5 ac ar 6 rawn y pen draw na. Mae Dion Edwards o deulu enfod Penabrynu, a felly dipyn o safon yn fan hyn. Ac wrth gwrs Dion wedi bod yn debyg yn arddangos gwarteg yn ogystal â chystadlu yma yn y llwyfan y cneifio. Gareth Daniel wedyn sydd yn meithrinfa i nifer o berwyr ifanc sydd yn dysgu cneifio fo, yn edrych ar ei ôl nhw ac yn gwneud yn siŵr oedd y genedlaeth nesaf yn dod ymlaen i'r dasg hefyd. Felly, golwg ar y 3 cystadleuedd, bron iawn trawiad am trawiad y ddau yma fan hyn, Aled Wyn Jones a Gareth Evans. Dyma chi olwg manylach ar Aled ac ar Gareth. Erbyn hyn mae Aled wedi ennill chydig bach o amser, fel y gwelwch chi. Chydig o giciau gen Gareth, roena sydd gen Gareth yn ddigon i golli eiliadau iddo fo, ac eiliadau sydd yn cyfri yn y safon yma, yn y lefel yma o gystadlu. Mae eiliadau yn cyfri ac hefyd mae modfeddi yn cyfri. Os nad ydych chi'n llenwi'r grif na, bob cyfle gewch chi, yna mi fydd na drawiad arall yn angenrheidiol sy'n mynd i gymryd amser. A nid yn unig pan ydych chi'n mynd ymlaen, mae hi'n bwysig i fod yn gynnil, ond pan ydych chi'n tynnu nôl ar gyfer y trawiad nesaf, peidio mynd yn rhy bell. Mae bob modfedd, fel o'n i'n dweud, yn cyfri. A mae'r cymor corla na hefyd yn bwysig iawn, cadw llygad i lawr yr rhes ar sut mae'r cystadleuwyr eraill yn gwneud. Beiriad wedyn dyma chi'n Nicky Bainon yn fan hyn yn cadw llygad barcud. Mae'r beiriad yn symud ar hyd yr rhes, fel bod nhw ddim yn canolbwyntio gormod ar un ymgeisydd o gwbl, ond unwaith eto da ni nôl yn gwylio'r ddau yma, Aled a Gareth, y ddau o'n nhw drawiad am drawiad yn dod dros yr ysgwydd ddwytha na, ac yn tacluso yn fanno cyn y trawiadau hir ar yr ochr dalu na, chydig o gicio fanna gan Aled Wyn Jones yn golygu bod ynta yn colli rhyw chydig bach o amser ac yn gyfle i Gareth ddod i fyny ochr yn ochr a fo o ran cyflymdra fawr iawn i ddewis rhwng y ddau, ac wrth gwrs taclusrwydd yn mynd i falle olygu na nid y cyflyma sydd yn mynd trwodd hyd yn oed o fan hyn, ond da ni ar y safon uchaf posib o gystadlu fan hyn, felly lawr iawn o ddewis rhwng cystadlwywyr. Gareth Evans ar un o bryd i mewn ar gyfer i 5 o 5 defyd. Ie wir, ac edrych ar y pen arall ac y fan hyn, mae Hugh Jones fan hyn, Hugh Hans, fel da ni'n ei nabod o, yn gneifio'r eithriadol o abal yn mynd trwy miloedd o ddefed yma yng Nghymru, ac wrth gwrs wedi bod yn teithio'r byd ar gefn i sgil hefyd. Mae gyrfa byd eang yn bosib yn byd y cneifio yma oherwydd yr tymhore. Fel mae'r tymhore yn newid, mi fydwch chi symud efo'r angen i gneifio defed y byd.
Dyna chi beth i cyfleon sydd ar gyfer y bobl ifanc yma. Mae gennyn nhw i cyfnod, fel da ni fydd yn hun, mae syndod faint o'r cryfwyr fel sy'n gallu dal ati, ond yma yn y sioe fawr, Aled Wyn Jones ydy'r cyntaf i bwyso'r botwm coch. Digon i ddod eto. Oes, mae yna gyffro mawr heddiw yma yn shed gneifio. Meirion a Galin Nelidir yn cadw llygad barcud ar y cyfan i ni heddiw yma. Dewch i ni gael yn gwynt atom rhyw fymryn rwan, a draw ni at Alex i gael rhagolygon y tywydd. Wel, mae'r gwynt wedi codi rhywfaint, y cymylau wedi adeiladu, a dwi'n gallu teimlo bach o law ysgafn yn yr air. Ydy mae'r tywydd yn troi yma yn Llanelwedd. Gweddill y dydd, wel, mi fydd glaw trwm yn symud ar draws y wlad. Mae wedi cyrraedd rhannau o'r gorllewin yn barod, a'r gwyntoedd yn parhau gryfhau, yn enwedig ar hyd y glannau. Y tymheredd ar ei uchaf pnawn mae rhyw 20 gradd Celsius yn y gogledd ddwyrain. Dyna lle mae'r tymereddau gorau y pnawn yma. Y gwyntoedd yn parhau yn gymhedrol i ffres. Heno felly, wel, noson ansefydlog o glaw yn parhau i ledu tua'r dwyrain, glaw trwm. Ar ôl hanner nos, cawodydd trymion hefyd, ond erbyn y bore, nifer ohonyn ni yn gweld hi'n troi'n sychach, ond yn parhau'n gymylog. Noson gynnes hefyd, y tymheredd ar ei isa rhyw 15-16 gradd Celsius efallai i rai. Y gwyntoedd yn gymhedrol. Ddori felly yn parhau'n ansefydlog, yn llwydaidd peth cynta, cymylau isel, glaw ysgafn yn ystod y dydd hefyd, ond erbyn diwedd y dydd mi fydd hi wedi troi'n sychach, rhai cyfnodau braf, ac mi fydd hi yn gynhesach fori 21 Celsius yma ar y maes, y gwyntoedd yn ysgafnhau. Felly, yn parhau'n ansefydlog, Nia, mae gennai fy nghot law yn barod. Da ni angen ffeindio ymbarel i ti. Ie, wel, mae yn edrych yn eitha bygythiol, dydi? Ond hyd yn hyn, da ni wedi bod yn hynod o lwcus. Oedden ni'n disgwyl gwaith ddechrau'r wythnos yn doedden ni. Rhyw ginio bach rwan, falle? Ie, dwi wedi clywed pethau da, mae neuadd fwyd, felly dwi am grwydro draw na, dwi'n meddwl. Neu'r pentre bwyd newydd. O, ie, oes, mae'n gledd, ie. Mae yna rhyw le bach pop-up pori. O, oes ne? Digon o ddewis i fita. Digon o ddewis. Mae'n had i dy ginio, felly mi. Awn ni gael y newyddion nesaf, dwch yn ôl ato ni i faes y sioe ar ôl y newyddion.
Pnawn da i chi. Mae prif weithredwr grŵp bancio NatWest, y fonesig Alison Rose, wedi ymddiswyddo. Ar ôl cydnabod, mae hi oedd wedi datgelu gwybodaeth gam arweiniol am Nigel Farage a'i gyfrif banc private gyda'r cwts i'r BBC. Fe ddaw hyn ar ôl i'r prif weinidog fynegu pryderon difrifol am ei hymddygiad. Mae Mr Farage wedi galw ar holl fwrdd y banc i ymddiswyddo hefyd. Mae dros 40 o bobl wedi marw yn Algeria, yr Eidal a Groeg wrth i danau yn ardal môr y Canoldir fygwth, pentrefi a chyrchfannau gwyliau. Mae Groeg yn paratoi ar gyfer rhagor o hediadau i fynd â phobl o Ynys Rhodos, ac mae tanau'n dal i losgi ar ynysoedd Corfu ac Efia. Mae disgwyl i'r tymheredd godi dros 44 gradd mewn rhannau o Groeg heddi. Mae'n alw ar Lywodraeth Pryden i gyflwyno deddfe newydd i geisio atal cwn rhag ymosod ar anifiled fferm. Cafodd mesur lles anifiled oedd ar ganol i daith drwy'r Senedd i ollwng yn annisgwyl y mis Mai. Mae'r undebau amaeth yn galw am gynllun i fynd i'r afel ar broblem ac yn ôl y Llywodraeth. Mi fydd nhw'n amlinellu'r camau nesaf cyn bo hir. Mae heddlu'r de'n gobeithio bydd adolygiad fforensig o gymorth i ganfod pwy oedd yn gyfrifol am lofruddiaethau Llanhari nôl y 1993. Union 30 mlynedd i heddi, fe gafodd Harry a Megan Tooze i sythu'n farw yn ei fferm dyn Rhondda Cynon Taf. Fe dreuliodd i darpa'r fab yng nghyfraith Jonathan Jones flwyddyn dan glo am ei llofruddio, cyn cael ei ryddhau ar y pêl. Mae ymysodwr Wrexham Paul Mullin wedi dioddau anaf i'w ysgyfaint yn ystod i buddugoliaeth o 2-1 yn erbyn tîm dan 11 Manchester United mewn gêm gyfeillgar yn San Diego neithwr. Mae tymor yr ail adran yn cychwyn wythnos i ddydd Sadwrn. Yn ymateb i'r digwyddiad, fe ddwedodd rheolwr y clwb Phil Parkinson i fod e'n anhapus dros ben gyda'r digwyddiad. Wel, mi fydd gyda ni'r tywydd o'r sioe yn fyw o faes y sioe'n Llanelwedd nesa, ond o Gaerdydd dyna'r cyfan wrth i am y tro. Mi fyddai'n ôl fan hyn gyda'r bwletin nesa am 2 o'r gloch. Cofiwch bod mwy am yr holl straeon yma ar ap newyddion S4C. Ond am y tro, diolch am eich cwmni chi a pnawn da chi.
Trydydd diwrnod sioe fawr 2023 ac ail ddiwrnod annisgwyl o braf o ran tywydd yma ar y maes yn Llanelwedd. Bora prysur a phobl am y gwelwch chi, a mae'r lle yma mynd yn llawnach fesul awr. Ydi wir, ond mae yna groeso cynnes iawn i chi yma efo ni ar S4C. Da ni'n darlledu yn fyw tan 5 o'r gloch. Mae'n llenwi yma, mi fydd y lle yma dan i sang, achos wrth gwrs mae'n agosau at brynhawn dydd Mercher, yn brynhawn mawr i'r cobia Cymreig fydd yn taranu yn y prif gylch yna. Yr orymdaith fawr hefyd i ddod a phencampwriaethau ym mhob cornel, felly mae gennon ni ddigon i wneud. Cyn hir, y sylw'n troi at bencampwriaethau'r gwartheg godro. A sgwrs efo Sarah Cox, DJ Radio 2 fydd yn beirniadu'r trinwyr ifanc. A chofiwch am yn ffrydia byw ni o'r cylchoedd unigol o fewn y prif gylch, lle medrwch chi ddilyn pob dosbarth yn eu cyfanrwydd o gylchoedd y gogledd, y canol neu'r de. S4C clic amdani, mae'r manylion i gyd ar ein gwefan ni s4c.cymru/sioe. Ac yn bersonol, mae gen i resiad o lythrennau feddwl amdanyn nhw yn ystod y brynhawn, y WI, dwi'n mynd at sefydliad y merched, y DPJ, mae'n hwa cocoff yn stondin hybu Ci Cymru, yr elusen iechyd meddwl yn y byd amaeth ydy honno'n y DPJ, ac wedyn y PGI sydd wedi bod yn stori fawr yma ar y maes, ac mi fyddai mynd draw i'r stondin whisky yn y neuadd fwyd. Mae nhw'n dathlu yr wythnos yma, ond da ni am fynd i'r prif gylch nesaf. Mae adran yn galw, felly ewn ni i'r canol ac edrych ar y dosbarth sy'n cael ei beirniadu ers belen fach nawr. Y gaseg fagu dros 8 mlwydd oed. A'i hebol, mae ni. Geraint Davies, brydfa'r hyd fi yn beirniadu yr adran dy. Di cael diwrnod prysur iawn ddo. Ar un mor brysur heddi, a prysur o neiffi prynhawn ma David. Siŵr, ac mae'n debyg o ran beth ni'n gweld fan hyn wan. Ydyn ni'n diwedd y dosbarth yma'n cael cip golwg bach dros nhw cyn neu penderfyniad, ond mae wedi cael dipyn o herm fan hyn, sy'n ni'n dweud. Mae'n ambell i gaseg arbennig yma. Ac mae'n siŵr bod o'n pendroni ac mae'r gwyneb yn neud y cyfan. Ti'n credu bod yna newidiaeth yn mynd i fod, neu bydd y ti'n stico? Dwi'n yn siŵr i fod yn onest. Dwi'n meddwl yn eitha aros fel yna. Mae'n edrych yn manwl ar y cyntaf a'r ail. Ti'n cytuno, Geraint? Dwi'n gweld patrwm. Gyda fo, a chwarae teg. Mae'r gaseg sy'n gyntaf yn y bryd yn un sy'n ni'n gweld Geraint yn dangos. Ti'n bron a bod yn gallu gweld i feddwl yn gweithio, dwi ti? Tra bod yn edrych. Yn bendant. Dyma hi eglwys fach Nelly. Dyma chnogaeth Elgan Evans. Eisiau dal gafel ar y safle yna. Yn ail wedyn Brynithan Cleopatra gyda Bradley Merrick. Ond mae'r het yn sownd ar hyn o bryd. Os na newidiaeth yn mynd i fod. Gair bach rhwng y stiward. Mae wedi wneud. Allan nhw ymlacio ag anadlu. Eglwys fach Nelly. Wedi dal i gafel ar y safle cynta. Y patrwm Cymreig. Bendant, pen hardd iawn. A Geraint Lewis, wrth gwrs, mae Elgan ar y swclyn, ond Geraint Lewis sydd wedi bod yn ddangos ar ei rhannol. A mae rhaid llongyfarch y heini sydd yn dangos drwy gydol yr wythnos yn neud gwaith gwych. Congratulations to you all. Put your hands together. These wonderful, important, needs to be cheered on. Y
Yr eisteddle dan ni sang a'r gefnogaeth yn glir hefyd. Dyma chi eglwys fach Nelly, y gaseg fagu hun ddath yn llwyddiannus yn cael ei arwen yn berffeth gan Geraint Lewis. Ma' na Sylwebaeth Saesneg. English commentaries available on this programme and on our main Ring webcast. Depending on your device, either press the red button or use the audio selection option. Any problems, contact the S4C viewers hotline. Wel, o bencampwriaeth y pare beef, nôl at y gwartheg godro. A pwy well, gwedwch chi, tywys ni drwy'r pencampwriaethau na Phil Reid o Aberteifi. Phil, gret i weld ti ma'n y sioe fawr eleni. Sio sioe ti gael? O, eitha da, dath ni lan prawn ddoi fyna. Ddim eisiau benoli o drodol. Na, yn neis gweld yr ansawdd o'r da yma. So, ni joio. Y fiches odro fel wedi wedi gwerthu erbyn hyn wrth gwrs. Mae'n braf mewn ffordd bod ti'n gallu dod lan wedyn a mwynhau yn y sioe ag aros wrth o poeni am mynd ôl i odro a edrych ar y cloc na'n gysod, ynddo fe? O, di ma fe, ond mae'r delights yn yndi. Yn union. Ti'n modd, gyd i beth o fe mas o di. Na, achos mae'n siŵr o ti fan hyn bore ddo yn gwylio'r cystadlu yn enwedig yr Ayrshires oedd llygad barcud y ti ar y cystadlu achos oedd na ambell i fywch a ddi brynu yn dy sêl di yma'n cystadlu ddo? Wedi da hefyd, Wilson y ddoi a gath i ail, chymod. So, na, good. Ond i ni yma nawr yn y bencampwriaeth yma, Phil. Bencampwriaeth yr heffrod sydd dan ni fan hyn ac yr Ayrshire ddim i fewn, ond mae yna bedair heffer arbennig iawn fan hyn yn dos ni'n gweld yr heffer Holstein yn gyntaf. Y teulu Jones, Wilto Chief Atley sydd dan ni fan hyn. Wrth gwrs, beth am yr heffer yma, te, Phil? Wel, i fi, mae'n anner, fel gael chi wedi, mae'n anner, so'n fywch o anner. Mae'n ifanc, mae pen fel trisiad a'i chod fyw, a mae chader i, wel, hon yw i. Cario'r gader yn uchel braf yn dwi yn y cefn fyna, ni'n gweld mae lan yn uchel neis yn dwi. Odi, na fydd byddwn ni'n galw yn proper effort. A so chi moyn o'r hi fawr? Na, yn union. Ti eisiau rhywbeth sy'n ei weithio? Odi, a para, chymod, a cerdded yn dda. So, na, mae'n real anner i'r dyfodol. Mark Logan o Ogledd Iwerddon sydd ar fraint ar anrhydedd o feirniadu'r bencampwriaeth yr heffrod yma. Ac ni'n gweld y nawr tu ôl i'r burgor. Na mae hon yn anner fach hyfryd iawn hefyd yn dwi y teulu Thomas a Driscoll Daphne. A fe ble Thomas ys Driscoll Goch, maen nhw'n lle dangos da. Trwch chi ar cader yr anner yma nawr, mae'n llon tath. Llon tath. A sy'n eisiau, mae chader i, mae cwateri mlaen i, mynd yn deidi mlaen ddigon, a os chi'n godro nawr, byddech chi roi masin ar hwnna rhwydd, chymod. A tethau, jyst dim rhy hir, dim rhy fach, na, trisiad i ddod i dyfodol fel bywch. Caran gyd. Mae'n rhy fawr nawr, falle, sy'n golygu, falle, mae'n fywch sy'n mynd i bara pan fydd i wedi tyfu i'w llawn ffrwfiant fel petai. Wel, a i wedig da Seimon, mae mor gymaint o dda da fe, canodd ar ganodd o dda, y hyrd fwyaf o short horns yn y wlad. A maen nhw'n cerdded milltirodd o borfa nôl i odro. Yn union. So chi moyn da yn cario lot o bwysau wedyn. Y Brown Swiss wedyn yw'r ola yn y cefn yn newydd fy'n heibio ni yn y pwynt sylwebu. Brown Swiss ddim yn fryd niferus iawn yma yn y sioe, ond y safon yn uchel iawn, a mae hon yn glamp o heffer Brown Swiss, yn dwi? O, di, pan bu on yn lloia nawr, bydd hi'n drisiad, a power yn ei, Bydd. Trenu bod hi ddim wedi lloia cyn y siow, ond fel amai, chymod. Os reswm, Phil, pan bod dim mwy o'r Brown Swiss o gwmpas, os na reswm pan bod na ddim mwy o fuchesu yng Nghymru, er enghraifft? Ie, sa'n mo beth yw e, ond soi wedi fel clico, ti'n modd? Dim di cydio? Na, chymod fel ar un beth, ar Ayrshire, chymod, mae'r jerseys wedi cynyddu, mae'r Holsteins fel maen nhw eriod, chymod. Na, sa'n mo pam, achos mae'n fywch lleithog iawn, chymod, a mae fframi'n dych chi. Ond sa'n mo beth yw e, ond maen nhw'n gweud, maen nhw dda tywel ofnadw o dy wel. Maen nhw fel babis bach, chymod. Mae hwnna'n lot o beth. Wel na, maen nhw rigor mod o babis. Palli me fewn. Palli mas o ca, bydde. Dwi'n rhaid i gerdded rown o bob un, dwi'n. Ie, wrth gwrs. Wan i'r jerseys sydd yn llawn drygioni, falle yw'r gair cywir am y jerseys, ma'n dy fe. Ond na, mae hon yn bencampwriaeth dda iawn. Safon arbennig o uchel, felly dowch nôl ata i a Phil i weld pwy eitha pencampwriaeth yr heffrod godro yn y man.
Dwi'n ni'n ôl mewn. Mae'n anodd pio cynhyrfu yma yng nghanolfan Gneifio Meirion, achos dyma'r cyfle cyntaf i ni weld y pencampwr y byd y Cneifio, a hwnnw ydi Gwion Lloyd Evans yn perfformio. Felly dyma chi gymal i chi o'r gystadleuaeth agored pob gwlad. Gwydion Davies ar 1, Elgan Jones ar 2, Dylan Jones ar 3, Ian Jones o 100 House ar 4, ond Gwion Lloyd Evans arno fo mae'r sylw i gyd ar y 5 safle yma, a Gethin Lewis yn y pen draw ar 6. Gethin Lewis yn tan cynrychioli Cymru yn y garfan datblygu ar gyfer y profion yn nes ymlaen yn y dydd. Ond ar hyn o bryd, Gwydion Davies ydi hwn sydd i mewn, allan ar trydydd oen allan o 5 gen o fo'r gorlan. Golwg sydyn fan hyn wedyn ar Ian Jones, a mae pawb yn camol Ian Jones. Da chi'n meddwl bod nhw'n dechrau Cneifio pan maen nhw'n dod i'r llwyfan fan hyn, o mae Ian Jones wedi bod yn tocio rwy'n ma lawr y cefn trwy'r dyddiad dwytha mag, felly yn hyfforddi bobl ifanc yn y grefft yna hefyd, a paratoi rwy'n ma ar gyfer y cystadlu. Felly mae o wedi cynnesu yn barod i'r das sydd gen fo heddiw. Dylan Jones wedyn yn rhagori yn ei das hefyd, ond sbiwch ar y dyn yma. Gwion Lloyd Evans, mi gathon ni'r braint o fyd i fyny i'r Alban i bencabwriaethau'r gwelleiddia air yma, bencabwriaethau sy'n cael ei cynnal, ond dair gwaith y pencabwriaethau byd, a pwy ddath i'r brig o holl gneifwyr y byd yno yn yr Highland Show yng Nghaeredin, ond Gwion Lloyd Evans o gyffiniad Llans Hanan. Felly llongyfarchiadau mawr iddo fo, mi drwchwn ni mlaen i weld mwy ohono fo yn ystod y dydd yn cynrychioli Cymru yn y profion mawr. Dyma fo'r ystodiau hirion rwan. Ac o'n i'n siarad y bore cyntaf amdano fo, ac o'n i'n dweud y loth o fo, ac mi oedd o'n edrych o ddyn ar ei wyliau. Gwen fawr ar ei wynaf wrth i fodd yma yn y sioe fawr. Dim yn teimlo'r pwysau o gwbl rhywsyd, mae'n edrych yn hamddenol ac yn hawddgar iawn. Dyma fo rwan yn mynd dros yr ochr gymleth na o'r ail ochr o'r oen. Dim problem o gwbl iddo fo. Na chwaith Elgan Jones yma'n hyn. Dyna fo 1, 2, 3 ar y 5 safle i Gwion Lloyd Evans, a mi fydd o wedi gwblhau hwnna. Oes gyda fo un arall yn y gorlan, oes, ond mae Ian Jones wedi ochr o allan ar 5 oen yn barod ac yn mynd dros y tansail a 1 dros yr asgwr cefn wedyn. 6 yma'n hyn, Gethin Lewis. Na Gethin Lewis hefyd wedi bod yn cneifio cyflym, a dwi'n cofio weld o llynedd, dwi'n credu yn Sioe Talabont yn cneifio oen mewn 16 eiliad. Mae'n anghredadwy erbyn hyn, fel mae'r cneifio cyflym hefyd wedi datblygu. A mae hwn yn elfen hanfodol sydd yn cymlethu, os ydych chi, yn cyfoethogi'r cystadlu cneifio yma. Dyma fo unwaith eto, sbiwch ar y dechneg yna, sbiwch ar y rheolaeth sydd gan Gwion Lloyd Evans, ac y wir yma'n hyn, Ian Jones yr un modd ac yn cneifio'n daclus iawn, llond y grib na, ac yn tenio rhyw chydig wrth ddod i'r gwddw. Ian Jones unwaith eto, tacluso o gwmpas y cesel na, fydd i wan 1, 2 fanna, nid siŵr bod hi'n lan, ond Gwion Lloyd Evans yma'n hyn, yn un cyntaf, dim sydwr o gwbl, Gwion Lloyd Evans yn cyntaf i orffen, mwy gyda fo nes ymlaen yn y dydd. Ian Jones and local man. Croeso nôl ato ni, bencampwriaeth yr heffrod godro. Mae Phil Reid gyda fi'n gwmni o hyd, a mae'r beirniad Mark Logan o Ogledd Iwerddon yn paratoi i anerch y dorf cyn dewis i heffer buddigol. Felly dewch ni glywed beth sydd ag ei weid. This is my sort of first class that I've been able to give reasons on. We have in front of us the 4 winning heifers from each of the breeds yesterday, and I would really like to congratulate those breeders. They brought forward 4 great animals that won through yesterday. The Holstein heifer that's at the front end of this class, she just is a very young heifer. She's only calved a few weeks, but she just has that tremendous blend of dairiness, of strength, fabulous udder, and that immaturity that you want to see. She really is a heifer. The Jersey is a really great representative of her breed as well. You've really got to admire the frame in this heifer, the depth of body and the quality of the udder that she has. And then we've got a shorthorn, and I really do admire the dairy quality that this cow exhibits. She's really dairy right all the way through, and a really good udder to go with it. Our Brown Swiss is at a slight disadvantage here today, being an in-calf heifer. A tremendous example of an in-calf heifer, and it would really be great to see her in a few months' time when she calves, has a chance to milk and clean off a little. But I will just go forward
tap out the champion and reserve, and then I'll give you the reasons between the two. Wel, dyna ni te, y beirniad yn paratoi fynd ati i ddewis yr heffer buddigol. Phil Reid, le mae'n mynd yn dy farn di? O, ryddi a gwen rwydd. Rwydd. Dyma fe'n dod. A'r heffer Holstein. Yn mynd â hi'r Teulu Jones, Wilto Chief Atley yn cipio'r pencampwriaeth yr heffrod a'r jersey mynd ar gil, Wobr. Na, di wneud job yn iawn. Llon gyfarchiadau mowr iawn iddyn nhw. She really does exhibit that. Stondin sefydliad y merched ydy hon yn Neuadd Morgannwg a Ffederasiwn Morgannwg sy'n gyfrifol amdani fel Sir Nawdd eleni, ond un o ferched Bryn Refel di hon, Pat Jones, wedi bod yn cystadlu yn yr adran greffta, ond ydych chi efo Cynarfon Gwynedd. Gwynedd, Cynarfon, ie. O ffordd arall. O ffordd arall, o gwmpas, ie. Wel, so be oedd y thema i ddechrau ar gyfer y pob peth disgled a hardd.
Nathon ni benderfynu gwneud ar yr ardd yn Gwynedd Gynarfon, felly. Wedyn... A bydd rhaid cael 5 eitem i gyd, ia? 2 grefft, 1 preserve a bisgedi a bloda. A chi sy'n gyfrifol am y gwaith Ie, am y gwaith gwydyr, ie. Wel, sut ydych chi'n creu ffasiwn beth? Nath o ddechrau drwy fynd i ryw ddosbarth a o'n i wedi mwynhau o gymaint. Dwi wedi gwneud o adra ers hynny, lle torri yr gwydran fan a reid o mewn ciln. A nath y plant brynu ciln i mi wedyn. Pawb ddim ciln. Na, rwan ydw i yn mwynhau o'n de. Wel, mae'n amlwg bod mae crefftod oedd i clywed nydig ers cyfnod yr clo. Da ni wedi troi mwy ys beth arall i do. Ie. Rwan, dyma'r eitema sydd wedi dod yn drydydd fan hyn y gynail. Felly oedd na bwynt i bob eitem am hwnni oedd a wedyn fel... Oes. Dwi'n mwynhau edrych ar hwn, embroidery di hwn. Mae yna waith gwych yn yma. Mae'r all things bright and beautiful. Ie. Dwi'n licio'r gosodiad bloda hefyd. Mae o, fendigedig. Achos mae'r ffordd maen nhw wedi gosod neu llwyfannu'r eitema'n bwysig hefyd, yn dydi? Dangos allan, de. Felly mae'r ganog y fyma? Mae'r ganog yn fan hyn, Yn ail? Ie. Ond mae gwaith bendigedig ar yr sugar craft, chwada nhw tha, ond mae'r rhosod ma'n edrych mor... Real, yndi. A mae'na dipyn o... A dwi'n licio'r blod... Mae'r gosodiad yn neis. Mae'r gosodiad bloda'n neis. Mae'n fatha edrych ar yr ardd. Ydy. Mae'n edrych ar yr ardd. Mae rhywun am fynd i'r ardd efo'r... Yndi, efo'r bag. Mae hwnna'n rhy neis i ddefnyddio yn yr ardd, mae'n gwir. Ond da chi wedi sylwi chi bod na fwy a mwy o bobl yn mynd ati i neu creffta? I ddefnyddio dilo? Oes. Enwedig yn ystod yr cyfnod Covid, dwi'n meddwl bod pobl wedi bod adra gymaint, nes maen nhw yn mwynhau. Ie. A'i ffindio fo'n ffordd o be o ymlacio? Ymlacio ac cael siarad ac Ond da chi'n tynnu pobl at eich gilydd i greu? Gynna ni 8 yn dod ato ni i wneud hyn. I lle rwan? Yn Brynefal i ti ni, lle. Ac maen nhw rwan yn ffindio, mae o drosodd yr gystadleuaeth yma, ond maen nhw eisiau cario ymlaen i ddod at ei gilydd. Eich gwaith chi fan yna, wnaethoch chi'n cael pawb efo'i gilydd? Pawb efo'i gilydd, a wedyn mae'n ffordd o cael pawb i wneud crefftau efo'i gilydd, ynda. Ydy, a mae hwnna'n llesol mewn... Yndi, mae'n beth da i'r meddwl hefyd, ydy. Oedd rhywun wedi bod chi'n mynd i gynfyrtio'r garage neu beth? Da ni wedi gwneud, i ystafell crefft. Wir? Do, a wedyn mae'n le i 10 o bobl ddod yna i wneud gwahanol greffta. Ie. Arcio mae peth, mae di tyfu'n fawr. Mae o, yndi. Ond mae rhywun yn rhyfeddu, dwch chi ganolbwyntio rwan ta? Mae hwn... Ar yr un sydd wedi dod i'r brig, Powys. Ie, mae hwn yn tynnu llygad yn syth, yn wedig yr deryn, gwaith pin ydi o. Mae'r lliwiau, tydi. Wel, mae'r lliwiau'n rhedag drwy'r cwbl dydy'r oren o'r glas, dydi. A'r gwaith gwydyr eto, gwahanol ffordd o neu gwaith gwydyr. Wel, so esboniwch gan bod chi'n arbenigrwydd ar beth? Mae hwn, dyma be maen nhw'n defnyddio i wneud ffenestri lliw mewn tai a beth felly. Hefo LED rownd yr gwydyr. Ydych chi'n gwneud pethau felly? Na, acto. Cam nesaf di hynny? Na, mae well gen i wneud yr torri fyny, dwi'n meddwl. A wedyn, mae'r cacan ffrwyth ydy. Mae'n dweud bod ti'n fendigedig, ond mae'r peth i gyd ydy. A wedyn y jam, y bricyll, yr apricot. With a hint of liqueur. O, na fo, ia. Wel, Dyna ni mond yn meddwl faint o oriau mae hein i gyd wedi cymryd i bobl ar ymdrech, ynddo? Mae'n cymryd misoedd, ynddi. Ond y pleser mae rhywun yn gael. Ie. Wel, mae hwn yn ysbrydoliaeth i bawb. Yndi. Da ni gyd wedi gwneud rhywbeth am yr un do? Dyna beth, da ni'n gwybod nes da ni'n trio nacda. Hwna di o bat. Ydych chi'n mwynhau'r sioe? Ynddo, bendigedig, ynddo. Lle ydych chi'n y garafan? Yn y garafan dros lôn. Yma tan dydd, bore di Gwener. Adra wedyn. Di cael y ffix o sioe. Wel, diolch am y sgwrs. O, diolch ni. Ac ardderchog, gwaith ardderchog. No i'r garage os ydych chi gymryd. Ia, na fo. I ni wedi cael canlyniad gyda'r adran A. I ni'n edrych ar hyn o bryd ar y merlod mynydd Cymreig y gaseg fagu hun a'i hebol a llon gyfarchiadau i Thistledown a Eileen Moore yn eiddo i Sandy Anderson.
A hon wedi sefyll allan trwy'r dosbarth yma, asgwr, maint ac ansawdd dda iawn. Beri Linyn yn arbennig. Wedys di mewn dechrau. A Julie Perrins wedi stico gyda'r hyn. Oedd hi'n feddwl oedd yn gywir yn y lle cynta. Yn mynd ar ail wobr. Crympwell Blue Ruby. Catherine Owen, y perchennog. Allan o'r march Cwm Hendy Buster. A'r gaseg Crympwell Blue Velvet. Yn trydydd wedyn mae Justin Davies gyda Rookery Rapture. Wrth gwrs, yn bartner i Heidi enillodd y dosbarth. Ac mae'r gaseg yma'n berchen i mab Heidi a Justin Austin. Austin Davies, so dwi'n siŵr bod nhw'n hanner o falch. Gwaith tîm eto. Ac yn bedwerydd ar y sgrin yna, mae Brydfa Islin. Sydd wedi bod yn llwyddiannus yma dros y blynydde. A dyma ni Amelas Mariner ydw i'n credu. Sandy Anderson yn enw i ni'n glywed yn aml iawn. Yndi, Brydfa eitha adnabyddus ac yn magu dod y cyffyle bob blwyddyn ond wedi bod yn llwyddiannus iawn gyda lot ohonyn nhw. Decision has been made. That's about going forward. So congratulations to those there. Dyma pam i chi yn dod i'r prif gylchu gystadlu i gael gafel ar yr hosglwm ac i brofi yr eiliad arbennig yma. Thistledown Eileen Moore yn ennill ac yn fuddigol. Llon gyfarchiadau hefyd i'r dangosydd Heidi Bennett. Ond mae yna gyfle nawr i ni gael Dyla Lan a Hannah sydd yng nghwmni yr enillydd. Well, Heidi Davies by now, not Heidi Bennett anymore. Congratulations on your marriage. And also congratulations on the win on behalf of Sandy Anderson of the Thistledown Stud. How do you think everyone's going to be feeling back in the horse line? Absolutely thrilled, absolutely thrilled. We've had her since the foal, and she won here as a yearling in a massive, massive class. So it's just lovely to come back and have a win on her. She's, yeah, amazing little pony. Fabulous. So a double winner at the Royal Welsh Show. Yes, it is. No, she's very special. And hopefully a winner with her foal here in the future. Let's keep everything crossed. And you've got the championship to come. Yes, we do. Yes. Well, many congratulations once again, and huge pob luck. Good luck for the championship. Thank you very much. Diolch. Wel, dwi'n ôl yn y Cylch Moch ar gyfer pen llanw'r cystadlu leni, y prif bencampwriaethau. Mae gennau wyneb cyfarwydd iawn yn cadw cwmni fi yn feirniad yn gyn cystadluedd ac yn wybodus iawn efo'r moch yma. Hugh Williams, fel ein olydd. Ydych chi'n iawn, Mario? Heddiw? Reit da, diolch yn fawr iawn, Eiron. Champion, diolch yn fawr i chi. Mae yna griw ma'n gwylio a mae yna cystadluedd newydd gychwyn. Gwobr goffa Phil Foley di ond i'r para, Hugh. Ia, cof am Phil Foley fydd mor weithgar ac amlwg yn yr adran foch ma am mlynyddoedd lawer a'i dad o efo fo, Bill Foley, coffadwriaeth mawr i'r ddau yn nhw. Oedd yn gymeriadau mawr, oedd Phil yma bob blwyddyn yn cadw llygad yn y gornel fan hyn. Oedd, mi oedd o. A Steve Loveless yn beirniadu. Steve Loveless di'r beirniad, ia. Sunrise Farm Dorset. Ia, un lad White ydi o. Mae o'n masnachu lot mewn moch ac yn cadw lot o foch i un adra. Felly yn gwybod yn iawn beth mae eisiau. O, di gwybodus iawn hwn. Oedden ni wedi bod yn gofyn o'n gynharach be oedd o'n chwilio amdan, ac oedd o'n dweud bod y cerddediad yn bwysig iawn pan oedd o'n chwilio am fochyn. Cerddediad sy'n bwysig mewn sioe ha, achos mae'n anifiliad maced i nhw. Wahanol i sioe gyda. Mae hi'n mynd i'r bachyn. Mae hi'n mynd i'r bachyn dwi'n wedyn. Mae nhw'n hain yn ddibynnol, mae'r bryd a llinach hain yn ddibynnol ar hain yn ddibynnol mewn ffordd. Yndi, o fama, wela ni enillwyr y dyfodol mewn ffordd, swn i'n feddwl da. A mae yna 6 o wahanol fridiau yma. Dych chi'n gwybod na well na fi, o'n i trwyddo nhw cychwyn yn y gosat yn ei fan hyn wan. Wel, y saddleback di hein, bryd sydd yn gymysgiad o 2 hen fryd, yr Essex a'r Wessex saddleback. Right. A wedi ei gosod mewn ffordd yn fryd hynna'n wan lle da. Mae moch Cymreig yma wan gyda ni, gyn
Corina Taylor o Sir Benfro. Un o cyfarwydd iawn wedi cael lot o lwyddiant yn y gorffennol. Lwyddiant yn gyson. Y moch Tamworth yn hannu o Swiss Stafford. Y rai cochion masif yn un wrth yn ochr ni. Barbara Warren. Mochyn Berkshire yn dod wan. Gyn Harry Healy o Alkington Pigs. Y rai gosa atan ni fan i wan Berkshire. Ia, mae, ia. Ia, un i'm yn gyfarwydd iawn i fi. Maen nhw'n fryd go brin. Ond o'n nhw'n deud na hynna di'r porc gorau gewch chi. O ia fyd? Ia, hynna oedd y London Porker ystal. Mochyn rhyw 40 pwys wedi ladd. Reit. Ac os eith o dros hynny, eith o'r hyd ew, ond ar ti'r 40 pwys a mae o'n berffaith fel porcar bach. Ia, ia. A mae'n mwyafrif o hain yn feiddiad ac yn sbynachod ifanc iawn ydyn nhw wedi cael ei geni lenir am fwyaf hain. Yndyn. Fel gwelwch chi fa mon, mae yna bar o large weights. Mae hain wedi genu'n ail hanner llynedd y large weights. Mae'n dyn nhw ballards yn de. Eni oedd y modern breed fysa hynny. Ia, eni oedd y modern breed di hynna. Ond eto'n hen fryd o foch. Mae'n globiau o foch fynd yn nhw. Globiau o foch, ynddi. Dwi'n cael o'n large weight, heb reswm. Na pam. Wel, mae gan y waith berniadu, dwi wedi colli trac a bethau braidd, mae'n foch yn bob man. Mae'n nhw'n i adael ei fyny, do'n i nôl i weld beth fydd y penderfyniad yn nes mlaen yn y gystadleuaeth. A fo i'r dim. Diolch yw.
Nesa, pencampwriaeth y fuwch odro. A di a gwyn yr Holstein sy'n frenhines fel reol. I'r Holstein wedi mynd â hi. A mae wedi mynd am y Holstein. Ha, nad y bwla. Ennill 9 o'r 10 diwetha. O'n i'n meddwl. We go for the Holsteiners. Mae hi ti. Willsborough Goldwyn Kitty y Pumed yn ennill ddwywaith. 2012 oedd y tro dwytha I fryd arall dorri'r Monopoly. Yes, sir. Easy winner today. Nawr te, na, turn up for the book, as we know. Ie. Wel, dyma ni. Wedi cyrraedd eich chafbwynt dydd Mercher y cylch gwartheg, pencampwriaeth y gwartheg godro. A drychwch pwy sy'n gen I nawr. Phil Reid o Aberteifi'n gwmni o hyd. Phil, mae yna lot edrych mlaen at hon. Wel, oes, chymod, hwn yw pinnacle y siow i'r boes y llath. A, wel, jyst ydrychwch ar safon sy'n ma heddi, chymod, mae fe'n, wel, arbennig, welwch chi ddim byd cystel sy'n gwneud yn y wlad. Na. A hon yw i. Hon, chi moyn ennill. Fel rhywun sydd wedi bod yn cystadlu mae'r blaen, Phil, mae'r gwaith sydd angen I gadw'r gwartheg yma yn tiwnd fel petai ar gyfer y foment yma. O, mae'n lot o waith. O, mae'n waith. A dim gwaith diwrnod cyn y sioe yw e. Chymod, mae fe'n gwaith. Wel, oes, ers wedyn lo bach I ddilyn ni, chymod, a gofalu ar ôl I. A dychwch chi ar jersey yma. Nefodd wen. Y fiwch 9 oed. Ie. Sy'n eisiau well na dim un fiwch o dro, oes. 9 oed, yrcha fel mae'n cerdded a cario'r llath na gyd. Mae'n rhyfeddol a gweud y gwir bod I wedi gallu dala mor ffres a hithen bwrw mlaen yn ei bywyd, yn dyfe? Y teulu Manning a Windy Ridge Tequila Diamond yw enw'r jersey na. A chymod, mae wedi cael llwyddiant jerseys, y reserve yn y jerseys, chymod, yn y pencampwriaeth, a wedyn fan hyn, a fair play, mae wedi troi ddi mas. A chymod, mae wedi bod siowan doi fyd, chymod. Do. So iddo mas mor llawn a hyn. Ond ni'n gweld nawr, y burgorn o'n blaenau ni fan hyn. Ydy, da Simon Dysgol Goch. Ie, y teulu Thomas. Bach yn bringo lath yw I. Ys fi moyn fod yn critical, ond mae'n deidi, fiwch deidi ofnadw. Brown Swiss yn pasio o'n blaenau ni fan hyn wedyn. Yn fiwch fawr sydd yn sefyll y dda, mae'n cario'r gader na dda. Beth am fair play, mae'n fiwch deidi, fiwch correct iawn ar gwyddien lath na'n deidi, chymod. Chymod, ond chymod, mae dim byd erbyn y Brown Swiss, ond bydd I ddim ar y brig. Na. Ond chymod, mae'n ddim ots da fi odro rhywbeth fel aflyn y ddyn ôl. A mae'n bwysig bod nhw yma yn cynrychioli'r bryd yn dweud yn y pencampwriaethau yma. Wel, odi, chymod, o'n I bai am yr anifeiliaid I ddod i'r siow, bydd ddim sioe I gael. Yn union. Yn union. Yr Holstein ma nawr, ma'n lwtio siarad am hon, rhif 31. Ydy. Brian a Michael Yates a... Ailo, glamp y fiwch. Y Claim yw enw hon. Mae'n glamp o fiwch, achos mae dal yn fiwch ifanc yn dwi. Os bydden ni'n arwen hwnna, bydden ni'n yn lan I bogel I. Bydden yn gweud pwy sy'n arwen hon. O, na mae'n rown ring wrth unan. Ond am fiwch mor ifanc, mae yn fiwch dda wedi cael ei ffrynu o Iwerddon, wy'n deall? Ie, fiwch o Iwerddon yn reiddiol, ie. Ond wedi throi allan yn arbennig iawn. A'r gader yna nawr, ni'n gweld y llath a cael ei gario yn uchel a... O'n nhw siarad fyna nithwr yn lan dardach, o'n nhw'n gweud, oedd un ddoi ennill yn rhwydd, o'n nhw'n becso a bydd digon lath da I heddi, ond mae wedi troi mas. Fel oedd y Sais yn gweud, mae 12 o'clock. Ydy glei, maen nhw wedi ateb y cwestiwn yna. Edrychau. Y gwythiennau yna'n llawn, y gader yn llawn. Ydy. O, mae'n fiwch go arbennig hon, mae rhaid cyfaddau. A mae rhaid I ni sôn am yr Ayrshire, wrth gwrs, yn y dosbarth yma nawr yn y bencampwriaeth yma. Blaise Tomlinson. Ie, wel, bych chi'n galw Ifan Trigibidel a merch Blaise... Teulu I gariad ydyn nhw. Ie, I gariad, ie. I fi. I fi, ie. Na ti. So mae Ifan yn arwen hon nawr. All-Star Provider Honesty yw enw hon. Hon wedi wneud yn dda. Bach yn stel yw I nawr, chymod. Mae wedi wneud yn dda yn y blynyddoedd diwetha. Ydy ennill Niro. Wel, sa'n bod faint o peil o shows. Chymod, ond
Bach bring o lath yw i ar y dydd, chymod. Pwy oedran yw hon erbyn hyn, te, Phil? Yn credu bod un, beth yw un o pedwerydd lo. O, di ddi, Neu gallai fo'n 5 lo, cario 5 felly. Mae'n fywch fawr yn dwi, mae'n fywch bwerus. Mae'n, chymod, fel mae'r ersio wedi dod mlaen, chymod. O fywch môr hen ffasiwn, mae'n fywch modern nawr, chymod. O, di. Mae gen i'n gweld y gader a'r gwerthiennu unwaith eto. Os bydde hon yn ffres nawr, byddai'n fywch, dim cario môr gymryd o gig wedyn. Mae'n cario bach rhy gormod o gig ar y dydd fel fywch odro. Ond na, chymod. Mae'n fywch arbennig iawn a y jersey naeth eto yn dod heibio ni fan hyn nawr. Boes, ffili credu bod hon yn fywch 9 oed. Drychwch ar hon. Mae rhywbeth dar beirniad i wneud rhwnt y jersey a'r holstyn eddi. O, dim chwarae, yn dos e. Mae'r ddwy fywch yn edrych ar ei gorau. Tipyn o ffordd i fynd cyn i Mark Logan o Ogledd Iwerddon wneud i benderfyniad. Felly dowch nôl ata i a Phil i weld pwy fydd yn cipio pencampwriaeth y gwartheg godro yn y man. Dim rhaid bod yma i deimlo'n rhan o'r sioe. Mi fydwch chi ymuno'n yr hwyl drwy gysylltu neu'n dilyn ni ar Facebook, Twitter neu Instagram S4C. Ond os nad ych chi'n hapus i ni ddarlledu eich sylwadau chi, nodwch hynny yn eich neges os gwelwch yn dda. S4C.Cymru am fanylion hysbysiad preifatrwydd S4C. Wedi hir aros, mae yna ganlyniad wedi dod gyda'r merlod Cymreig i'r ebolion 2 blwydd oed. Mae'r wen yn gweud y cwbl. Thistledown Sherman fyny yn mynd ar wobr gynta. Llon gyferchiadau mowr i'r perchenog Mr Sandy Anderson. Allan o'r march Mowbray Pilgrim a'r gaseg Thistledown Sheer Lister. Beth yn cytuno dy'r feirniadaeth? Fi'n credu bod e'n ebol bach lyflu, a fi'n credu fydd Mr Anderson yn hapus iawn, a Colin sy'n arwen sy'n ei ddangos di baratoi Bydd e'n hapus fyd, Colin Tibby fyna, di wneud i waith yn dda. A Mr Anderson yn amlwg mae fe newydd ennill yn yr adran a fyd, lle wedi cael 2 cynta o fewn rhyw 15 munud. Hwna, living the dream, Ceri. Falle bod e'n torri record, ydy? Falle bod e, sy'n gwa. Colin Tibby hefyd yn enw ac yn wyneb cyfarwydd iawn fel dangosydd mynd hyn yn y sioe frenhinol. Oedd e'n mor brofiadol. A mae'n braf gweld ni yn dweb. Mae'n grefft. Odi, ma fe. Na pam o'n i'n poeni bwr yma, achos bod e'n grefft da fi. Bydd y sawl un yn angytuno dy ti fyny. A beth sy'n hyfryd, prynhaw yma, byddwn ni'n gweld pencampwriaeth y tywyswyr ifenc. Gweld datblygiad yr rheini sydd yn mynd i fod, gobeithio yn dilyn y grefft o arddangos. Ia, y genedlaeth nesaf. A meddwl bod nhw'n cael y profiad o sefyll yn y brif gylch mor ifanc. Odi, mae'n hyfryd, we. Colin Tibby. Second prize going to exhibit 477. Third prize going to exhibit 477. Dyma chi Thistledown Sherman. Wedi ennill dosbarth yr ebolion 2 blwydd oed. A'r dangosydd profiadol Colin Tibby yn dangos yn berffeth ar gyfer Mr Anderson. Ond mae Colin Tibby nawr yn barod i gael sgwrs gyda Hannah. Wel, llongyfarchiadau mawr I chi, Colin. Many, many congratulations. Thank you very much. Yet another win for Sandy Anderson this morning. He's having a good day, isn't he? Yes. He's just won in the Section A's and now winning in the B's. So, yeah, well, fair play to him. He's got some lovely ponies, so, Plenty to choose from over there, the Thistledown stud. Well, actually, yes. I mean, there's plenty to choose from, but it's always nice to come here and just get a winner and... Definitely. Well, you've got the championship coming up now. Another run around that big ring. Well, yeah, but I've got a stallion in here, so I might have to change handlers in a minute. But lots of chopping and changing, but only down to the successes of the day. Absolutely, yeah. The best kind of chopping and changing. Well, llongyfarchiadau mawr I chi a pob lwc yn y pencampwriaeth. Diolch. Canlyniadau wedi cyrraedd. Gyda'r ebol o gaseg yn nosbarth 87 ag 89. Yr adran dy
Felly gyda'r dosbarthiadau welwn ni cyn hynny, cesig magu, mae'r ebolion yn dod mewn fel prawf mewn ffordd yn dyfe. Bod nhw yn gaseg fagu a bod nhw'n perthyn, ond mae yna ddosbarth yn benodol ar gyfer yr ebolion. Ie, yn union. A Buxwood Hallmark yn mynd ar wobr gynta. Dyma ni Buxwood Hallmark yn mynd ar wobr gynta ac yn ennill yr ebol o gaseg yn nosbarth 87 ag 89 a hynny yn yr adran dy, y cobiau Cymreig, ac yn cael modd i fyw fan hyn yn y prif gylch ar y bore Dydd Mercher. I ni gweld bod yr rhosglwng goch a'r gardell goch wedi gadael dwylo'r beirniad. I ni wedi bod yn edrych ar y merlod mynydd Cymreig, a'r ebol sydd wedi mynd ag i yw Penwell King Canelo yn eiddo i Rhys Freeman. O'r march Pendog Pageboy a'r gaseg Idyllic Celeste. Ac ni'n gweld Rhys Freeman fyny yn dal i afel ar yr enillydd. Llongyfarchiadau i'r ebol ddath yn fuddigol. Penwell King Canelo.
Croeso nôl I bencampwriaeth y gwartheg godro, a mae yna lot o ddiddordeb yn y bencampwriaeth yma. Mae'r lle yn orlawn. Pob un yn feirniad answyddogol, felly gai ofyn I chi, syr, pwy sy'n mynd I fynd â hi fan hyn yn eich barn chi? Like sy'n ei dweud, y Dairy Short, mi bach yn bias fyna, ond mae fe split rhwng y GC a'r Holstein. Mae'r judge's opinion, a saic wedi siŵr fy hunan pa un fydden ni'n rhoi'n gyntaf. Maen nhw I gyd yn deilwng o'r wobr gyntaf na, maen nhw werth I gweld. Maen nhw wir yn. Diolch yn fawr iawn. A'i nôl nawr at Phil Reid, sydd da fi ar gyfer pencampwriaeth y gwartheg godro yma. A'r beirniad Mark Logan yn mynd I anerch y dorf cyn mynd ati, dwi'n siŵr I ddewis pencampwraig y sioe eleni, felly dawelwn ni am eiliad. To bring forward such a great team of animals. The Holstein cow is a tremendous example of the breed, second calf cow. She exhibits so much dairiness, she has such quality through her udder and so much ring presence. And our our Ayrshire cow, I do apologise, slip of the tongue totally. An Ayrshire cow, when you stand behind this cow, she has such great width all the way through, such a tremendous rump structure, and that rear udder is something to be very proud of. And then we have a Jersey that has had 7 calves, a tremendous dairy cow. She exhibits that dairy quality all the way through. And again, she has that tremendous ring presence as she moves around. A shorthorn cow, I got it right this time. It's had 3 calves. And again, I really admire the dairiness in this young cow and the quality in her udder. And she again is a really good example of that breed. And then we have a 5th calf, brown Swiss. And again, a little bit longer calved, but still a really great example, a tremendous udder and ring presence again. But again, ladies and gentlemen, please put your hands together for all these champions. I will say a word or two once I've tapped out the champion in reserve, but just before I do it, thank you so much to the Royal Welsh for the invitation to be here. It's been a privilege and a pleasure to judge these classes that I have done today. Such tremendous quality that's forward this year. I think it has been an exceptional show. Really well done to all the exhibitors. Quite a feat to bring these cows out 2 days in a row looking in top condition, really is. And to the people who own them and look after them all year at home, that's a big part of the job as well. So congratulations to everyone, and I will now tap out champion and reserve. Ie'r beirniad Mark Logan wedi anerch y dorf. Phil Reid, pwy sy'n mynd I fynd â pencampwriaeth y gwartheg godro eleni. Le mae'n mynd, Phil? Wel, yn galon I da'r jersey, ond mae'r fuwch ddi a gwyn ma. Ond chybod, mae'r jersey'n 9 oed, 7 o loi. Jersey fi mynd am. Dwi'n credu bod ti'n iawn. Mae'n mynd nôl I gyfeiriad y jersey. Mae'n edrych ar... Ia, I da fi, mae da fi. Mae'n mynd I fynd amdani! Yes! Go lew wir! Am olygfa, drych ar hwnna. Yr emosiwn a'r angerdd a'r cariad at yr hen fywch. 9 oed, 7 llon ddiweddarach, a mae wedi mynd â pencampwriaeth, prif pencampwriaeth y gwartheg godro yma yn y sioe fawr. Atgoffa ni, beth sy'n mor special am hon, Phil? Wel, fel wedo ti, mae 9 oed, I fywch fod 9 oed, a'r safon na, a'r llath mae'n roed, mae eisiau I fod yn dod ar y top. Mae dyfodol disglair, fywch ddi a gwyn, disglair iddi. Ond, dim byd erbyn y jersey, ond falle na'r flwyddyn diwetha bydd I mas. Yn union. Wel, wedodd I ddoi wrthai bod i'n mynd I gael I ymddeol o'r cylch cystadlu ar ôl y sioe fawr, neu ar ôl y tymor yma, felly welwn ni ddim o'i nôl mae eto yn anffodus. Dim ni, mynd as pa mae ar y top. Yn union. Na'r ffordd I wneud I. O ie, ie. Ond, deilwm. A'r gil wobr, tybed, le mae'r gil wobr yn mynd? Mae wedi gweud, nes I golli hwnna yng nghanol y cynnwr fi gyd. Ie'r Holstein, ond ie na me, falle'r Holstein ddim yn ei hi, Holstein yn cipio y gil wobr. Felly, llongyfarchiadau mowr iawn i'r teulu Manning. Rhif 82, Windy Ridge Tequila Diamond. Wedi mynd â hi.
Phil, diolch yn fawr iawn i ti. Yn iawn ti fan, Am dy diolch i gwmni. ti. Well, llongyfarchiadau, congratulations. You were emotional yesterday. What's it like today? It's just as bad, actually. It's even worse. It's been a very emotional show, so yeah. It's, I can't speak again. We knew she was special yesterday, and you've proved it again today. Happy retirement, I say to Diamond. She is going to have every creature comfort now for the rest of her life, and, well, diamonds are special, aren't they? So... Llongyfarchiadau once again, and a wonderful Royal Welsh 2023 for you. It's amazing, once in a lifetime. Thank Congratulations. you. Diolch yn fawr iawn. Llongyfarchiadau. Wel, mae'n dechrau rhyw bigo bwrw ma'n y cilch moch, ond yn amharu dim ar y dorf na'r cynnwrf yn y cilch, achos mae'n agystadleuaeth ar ei hanner. Gwobr goffa, Phil Fowley, Hugh Williams, a fi'n cadw'r llygad barcud o bell. A da chi wedi bod yn beirniadu ddoi ar y brydwyr... Ffermwyr ifanc do. Ffermwyr ifanc ddoi. Do, mi nisio nhw, chwarae teg nhw, mi nisio nhw job dda hynny i gyd. Bwysig iawn bod nhw'n cystadlu'n y cystadlaethau beirniadu yma. Mae'n rhaid hyder iddyn nhw. At beth eraill mewn bywyd. Yn hollol, yn hollol. A fel beirniad felly, mynd chi mewn safle go dda i roi cynnig arni fan hyn, oes na ffefrynnau? Fel i mi, deud y gwir, ddech chi de, swn i, dwi'n mynd i roi 2 fryd i fyny. Dwi'n mynd i roi y large white a dwi'n mynd i roi y moch Gymraeg. Reit, oce. Yn y meddwl i. A mae Mr Steve Loveless y beirniad yn cadw large white i hunan. Falle bod hwnna'n mynd i amharu chydig ar ei benderfyniad o. Wel, ella gneis o. Ond ddylia, fo ddim chwaith o ddylia. Ne. Mae y mochyn gorau yn y gylch. Ie, gorau yn y dydd i fod, e. And ironic, Mr Loveless di enw fo, mae'n mynd i garu rhywbeth, yn dydi o? Mae'n siwr ti mewn cariad efo rhywbeth ydy. Ydy, cwmwn ni weld yn y man. Weithio fydd o ddim yn rhy hir, ac fe fi'n ôl cot yw. Mae'n rhaglu ddys i o cwt dy sadwn heb ryn. Rwy'n wastad wedi dweud, os di'n sych, chwch a cot rhag ofn, os di'n bwrw, nwch be liciwch chi. Ie, mae'n gyngor golew. Mae'n edrych ar Berkshires, neu Berkshires, fe sydd chi'n dweud, ydy'n Saesneg im y wych. Berkshire swn i'n dweud, mae'n siŵr de, ia. Rai cochion ma'n y canol fan hyn wan. Tamworth di ein yma yn canol, dwi'n de. Tamworth, mae'n drwg iawn gynnau. Berkshire di'r idion an top. Hefyd, gyna nithon ni angofio sôn am y par o middle weights yma gyna. Rai gosat yn fan hyn. Ia, hein eto yn fryd. Debyg iawn i'r Berkshire porcars bach. Ie. Byrach yn ei corff rhywsyd, fyd nhw? Yndyn. Ond yn neis iawn wedi lladd, de. Reit, dwi'n meddwl bod o'n mynd at y stiwar, maen nhw'n cael gair, yw. Na fo, yndi. Mae'n bryd iddo benderfynu. Mae'n benderfyniad. Yn y mil. Felly mae rhwng y Cymreig a'r large whites yn dy feddwl di. Yn y mar ni, de. Mae'n rhoi di y genadwri ar bapur beth yna gwn i weld. Sgwn i pwy sy'n mynd i fynd â hi. Felly mae'n edrych, mewn ffordd y beirniad. Cennydd ar yr microffon yn dweud bod o wedi penderfynu. Mae yna griw wedi hel o gwmpas fyd. Mae'n gystadleuaeth boblogaidd iawn. Mae'r pencampwriaethau. Mae'n denu torf yn dydi. Yndi, ond dwi'n sylwi lot o bobl yn y sioe yma. Beth bynnag. Oes, mae wedi bod yn sioe wych. Mae'n mynd i fod yn sioe arbennig i rywun yn y man. Yndi. Gwobr goffa, Mr Phil Fowley, i'r pare. I le mae garden goch yn mynd yw. Mae'n dal arni. Yndi. Ewch hwnna wan. Ewch hwnna wan i ni gael gwybod pwy sydd wedi mynd â hi. Mae nhw'n galw chwaneg o bobl fewn. Y llywyddion yn dod i mewn i helpu efo'r gwobre. Yndi. A mae'r mwch di gyd i hel o gwmpas y garden yn top ucha na. Yndi. Bydd faint o gerdded yn bell. Sgwch ar y gynfaint yn mynd yma na wan Eiron. Y gynfaint yn mynd yma na wan hibio fo. Mae nhw wedi tac... Est, lle mae'n mynd? Mae'n dod i'r canol. Dwi'n siŵr i chi. Dwi'n siŵr i chi na'r Cymraeg sy'n mynd â hi. Oh, ie! Hargley.
Aros yma yng Nghymru, i'r mwch Cymreig. Wel, Eiron, dwi'n iawn tro cyntaf sos yma. Ydych chi'n gwybod ag stwff yw? Corina Taylor a teulu a'r par o foch Cymreig, y baedd a'r sbinwch. Da iawn. Yr brif ben Cambwriaeth. Da iawn. A gwobyr goffa Phil Fowley. Da iawn. Wel, gwych iawn. Llongyfarchiadau mawr i'r teulu. Ac i chitha hyw. O, diolch yn fawr, Eiron. Am gael yn gywir. A'r ail wobr i'r Tamworth. I Babra Waren. Gwych. Gwni ni gwmni chi nes ymlaen, ta diolch yn fawr hyw. Croeso, Eiron. Cofiwch ddiweddaru neu lawrlwytho app y sioe eleni o Google Play neu'r App Store. Ac yn fanna mae yna gyfarwyddiadau teithio, map o'r maes, rhestr cystadlaethau, canlyniadau'r dydd, gwybodaeth am bopeth sy'n digwydd yma. A mae'r cyfan am ddim. s4c.cymru/sioe. Wel, dyma ni na chi wyneb cyfarwydd Meirion Davies. Yn amlwg yn wen o glist i glist ac yn hynod o falch o ddal gafel ar gerdyn coch a'r hosglwm hefyd. Wedi ennill gyda heniarth Mwynamia i'r eboles neu'r adfeirch tair blwyddod. Enw a gwyneb cyfarwydd iawn gyda'r adran by, Beth. Odi, mae fe. Yr adrannau gyd nawr gan fod e'n ei swydd fel ysgrifennydd y gymdeithas. Ond bydd hon yn eiliad fawr iawn iddo fe. O, bydd yn special. A dyma ni wyneb cyfarwydd iawn i'r cylch fan hyn yn y sioe fawr. Meirion Davies yn fuddugoliaethus gyda heniarth Mwynamia yn ennill gyda'r eboles tair blwyddod ar adran by, ar ben i ddigon. Rwpera Carefree. John Bennett with Nanto Party Lady. In third, 1142, owned by Nerish Damiel with Hewid Hetty. Ie, Rwpera Carefree yn mynd ar wobr gynta. Owned by Julie Evans with 844. And in sixth, Cael ei dangos gan Barbara. only E.W. Davis with Getty Bar. Barbara Green fyny yn amlwg wrth i bodd. 93, Philip O'Cloud. O, mae'n amlwg yn beth emosiynol yn dweud ac yn brofiad emosiynol i ddod yn fuddigol fan hyn yn y sioe. For the fourth championship and the new award, the Clark Award. Yr eboles yn bihafio'n fendigedig. Ti'n gweld siw mae wedi cael y wobr gynta? O, mae'n edrych yn bert yn dywi. A Barbara wrth i bodd. Ca swap nawr wrth Matthew. Matthew wedi dangos i ar gyfer y dosbarth. A nawr Barbara yn mynd â hi. Yn foment special fi'n credu, Barbara. Ac yn annwl iawn, dyma ni Rwpera Carefree yn cael ei arwen gan Barbara Green yn ennill yr eboles o gaseg a hynny gyda'r adran A. Llongyfarchiadau mawr iawn iddyn nhw.
Dwi wedi cyrraedd yn ei addwyd, yr ymweliad cyntaf heddiw yma, a heithan ddim mercher a dwi'n nghwmni Dan Jones o ddistyllfa In the Welsh Wind. Ac os nad ydych chi wedi bod yn cysgu wythnos yma, mi fyddwch chi wedi clywed fod yr whisky ydych chi'n ei gynhyrchu Dan wedi cael statws arbennig iawn y PGI, sef, efo'n gilydd, Protected Geographical Indication. Felly, sut ydych chi'n cael statws fel yna? Wel, proses hir oedd e. Ni'n cymryd tua fel 2 flwyddyn i dod at y pwynt ma. Bod gyd o whisky ni still yn casg ar un o bryd. Oedd e, dathon ni gilydd da dystylfeydd arall o Cymru, so mae 4 yn ei gyd. Felly pam bo chi yn fwy na na'i menwyr eraill wedi cael y PGI? So, y beth bwysig y byti PGI wedyn yw bod popeth yn aros yn Cymru. So, mae'r whole proses i gyd yn ni o'r haidd i'r malting i cael ei mewn i botel, mae hwnna'n cael ei gyd i neud mewn Cymru yn dystylffa. A ydych chi tu allan i Aberteifi? Yr un just o gynti fas Aberteifi. Felly mae'r haidd yn cael ei dyfu yn y cylch? So just reit i fas y dystylffa unan, a wedyn mae ffermwyr ni'n gweithio da. Just i fas y dystylffa, ni'n cael tua fel 10 o haidd pob wythnos o'r ffermwyr lleol wedyn. Wel, mae'n newyddion mawr, a dyma fydd ar y poteli, Bydd, so hwn yw'r sicr sydd y logo yma, neu hwn. A hwnna fyd, So, i ni mae fe'n marco ansawdd, dim just yn Mryden, ond... Wel, faint o ffyrst ydych chi wedi gael ers i'r llun, te? So'r ffod i stopo, so So'r ffod i stopo. Ond yw'r whisky ddim yn barod eto? Nadi. Pa bryd fydd o'n barod? So, 2025, bydd popeth yn barod, yn mynd mewn i botel, ond nawr, yn ngwedig yn marcedi allforio sydd da ni. Mae'r conversations da'n dechrau nawr yn dilyn lan i 2025. Felly mi fedrwn ni archebu rwan? So mae casgens da ni'n barod, so chi'n gallu still yn prynu casgen fel investment opportunities da ni. Maen nhw'n mynd o 30 litres lan a 200 litres. Felly, os a rhywun wedi archebu casgen? So na dim wythnos ma to, ond gobeithio nhw wedi cael bach orders nôl yn dysylfa unan. A weithos di hein, gwyn coch, gwyn melys, gwyn port, be mae hwnna'n olygu o safbwynt y gasgen? So, hwn yw'r siŵr fod y peth mwyaf bwysig i gael yn proses whisky. So, rein sy'n cael y flavours sy'n dod trwyddo ar diwedd y whisky, so mae rein yn bwysig iawn. So, bydd wahanol blas i'r whisky yn dibynnu fath o casgen chi'n cael a bod fath o seasoning. Felly, os oedd sherry di bod yn y gasgen yma, mi fydd na... Chi'n cael fel stone fruits, almonds yn dod trwyddo sherry, bydd yn eitha sweet. Ond hefyd yn ni bydd y blas yn eitha unique da ni, achos o proses i da ni. So mae lot o dystylfeydd arall yn cilno bali nhw. I hito e lan. So ni'n minso fe, so chi'n cael lot o fel grassy notes. Chi'n cael fel malt, fel bach, fel short spread yn dod trwyddo. So mae hwn yn addo element arall. Ond mae yna restr faith yma, felly mae yna sawl whisky gwahanol mewn gwirionedd. Sdim un whisky yr un peth, so, Felly, sdim whisky o gwbl yma eto? Dim to. Wow, watch this space pan faw 2026. Felly, yn y cyfamser, mae gennych chi hoteli lliwgar iawn i lanw'r bwlch mewn ffordd? So mae 2 brands dyn ni. Mae In the Welsh Wind unan, sef, so hwn gath i enid o Covid, really. So hwn oedd hotel gynta ni, signature style, so classic London dry gin. Ond mae popeth sydd da ni, mae fe'n linko nôl i blein ni yn y dysylfa, so y pethau i wneud a pethau lleol sydd da ni. Mae hwn bach o nod i whisky, so cask aged gin yw hwn wedyn. So rhywbeth eitha newydd. So yn iwso fel y syniad o casg o whisky. Mae hwn yn iwso'r signature style, ni droi hwnna yn casg sherry. Am 5 mis. Am faint? 5 mis? 5 mis. So mae rhaid i hwn bod yn 3 mlynedd, ond da gin chi'n cael... Mae gin wedi dod yn y blynyddoedd diweddar ma'n yn ffasiynol iawn eto, ond ydy. Mae wedi cael rhyw, refresh bach. Ydy, bach. Ydy'r don yna dal i ddod, ta ydy hwnna'n newid? Wedyn ni bod, falle bod wedi cael Dydd, ond fi'n gweud mae ble ni still yn gweld pobl yn dod yn atro i bod yr traceability a provenance da ni. So mae pobl, os mae'n ffaith bod y dystylfa da ni, so mae'n bwysig bod popeth ni'n neud y proses yn cynaliadwy. So Mae'n lot o eiriau mawr, y PGI cynaliadwy. Ond rwan, ti wedi dod at y hoteli bach fan hyn, ta? Achos mae siw gen i fod o ddiddordeb mawr
i'r cwsmeriaid yn yr holl lasau gwahanol sydd gennych chi? Ydy. So, blwyddyn diwethaf tro gyntaf nathon ni Royal Welsh Show, lancio'r brand, really. So, mae'n neis bod lot o bobl wedi bod yn dod nôl. Cofio ni y blwyddyn diwethaf. So, mae cwpl o products newydd sydd wedi dod mas ni yn y blwyddyn. So, mae selection o gin. Fel ni'n gweud, mae popeth yn dod nôl i Cymru, dyn ni. So, Pembrokeshire Pinky. Pinky gin. Yeah, nice. So hwnna'n cherry a lemongrass, Cardiff Dry, sy'n bach mwy citrus, so oren a lemon yn dod trwyddo fyna. Ie. Felly mae'r labeli Cymraeg y mae'r elfen yma yn bwysig i chi fel cwmni hefyd. Dewi Sant. Dewi Sant, ie. A wedyn mae'r rum a vodka, so Cardi Bay vodka dath mas yn y blwyddyn diwetha, so coconut vanilla. Dan, yn disgwyl i ti ofyn y cwestiwn i fi. Ie, ti'n mynd tref fach. Yn iawn. Just y mymryn bach, mae yn gynnar. Gin, rum, vodka. Dwi yn mwynhau gin, mae'n rhaid i fi wneud. Felly... Bach o gin y aniseed. Fytha pyrnod i hwnna, de? Ie, ti wedi cael y Sambuca experience. Na, dwi ddim yn... Ewn ni am Cardiff Dry wedyn, so bach mwy oren i hwn wedyn. Cardiff Dry? Ie. Ti'n bach o tonic fyd, neu... Felly fi gael rhywbeth... Na, felly fi gael... Ie, na, fy tonic yn iawn. Iach chi da? Iach chi da. A llongyfarchiadau mawr i chi ar y llwyddiant yma. Mae wedi bod yn wythnos hanesyddol i chi yn do? Ydy. Iach chi da. I'r dyfodol? So, dys ni wedi cael ei fyd. A tria ddeud distyllfa ar ôl hynna. Iach chi da. Nawr, y parau ffit hiw, ac mae hon dipyn mwy agored na'r pencampwriaethau godro eraill. A'r berger sy'n mynd â hi. Arbennig. Ar ddwy jersy'n edrych yn bendig. Gistyr par y ti wedi gweld mas blynydde. Dyna ni Ter Holsteins wedi mynd ar ffit hiw. Ac yn y 5 bencampwriaeth ddwytha, mae'r jerseys wedi matcho'r Holsteins. A'r jerseys, cofiwch, ydy'r deiliaid. A mae wedi mynd am y jerseys. Teulu Tregibi. Mae pencampwriaeth tîm o 5 y gwartheg godro ar y ffordd, ond cyn hynny, pencampwriaeth y parau'r ffit hiw. A wi mewn cwmni Dawyn Jones, cilfeithi Cydweli, pnawn da, siw mae'r hwyl? Siw mae Iwan, ti'n iawn? Wy'n dda iawn, yn cael sioe dda. O'n i, mae ni wledd yn ni o'n blaenau bore yma to. A ddim yn cystadlu eleni? Na, dwi'n wedi bod nawr ys cyn Covid bellach, ond dewn ni'n ôl to. Pan ti'n gweld y safon a gweld y cystadlu, mae'n gwneud i rwy'n feddwl, falle lle ni'n dod ar rhywbeth fyd, fy'n unig cystadlu? Ie, gweithio, byddwn ni'n ôl to. Mae bwrlwm y cystadlu ma'n rhywbeth, sy'ch chi cael mewn lot o sioe arall, mae'n special iawn. A dwi'n beth yn gadael rwy'n am hwnni, chwaith? Na, yr holl sport a spri chi'n cael, a neu ffrindiau newydd fyd chi'n cael. Sonia chydig bach am y fiches sydd â chi adref yna? Ie, fiches Holsteins yn ei gyd, godro 200 o dda wedyn, a dilynwyr wedyn, wedi 200 anner o dilynwyr yn ni wedyn. Magi soc yn un, ni'n gwrthi peteirw fyd. O, da iawn wir, felly lot i wneud. Os, mae'n ni cadw ni bysi. A Dafydd Jones, croeso cynnes nôl ato ni unwaith eto heddi ar ôl i ti fod Dafydd bore ddo ar gyfer y cystadlu. Siwt noson ges ti ma'n Llanelwedd, Dafydd? Do, da iawn, diolch yn fawr. Da iawn fyd? Do. Mae'n gret bod nôl yn dwi. Uchaf bwynt y flwyddyn i gymaint o ni ffarmwrs yn dwi. O, yndi, mae'n neis cael dod a ydych chi'n gweld bobl ydych chi'n mynd i weld ers talwm a dal fyny a gwneud ffrindiau newydd ac mae'n amser i fwynhau. Ydy, Glei, ac i atgoffa pobl adre falle o ddim yn gwylio ddo, o ddim yn gwybod. Sonia chydig bach am eich buches chi fyna yn Rhythyn. Ia, buches Meinel, buches Holsteins sydd gennym ni adre, godro rhyw 190. Buches mam a dad ydy hi, a wedyn mae gennau chydig o wartheg yn hun o dan prefix Goldstar. Da iawn wir, yma gyda fi ddo, wrth gwrs, o ti'n gwmni Nia Llywelyn o Hwlffordd. Ac y bencampwriaeth yma nawr i'r parer y ffit hiw. Ni'n gweld y beirniad fyna. Ddechreuwn ni gyda'r Holstein. Beth ych chi'n meddwl, Tewyn, o'r ddwy fiwch Holstein sydd dan ni'n y bencampwriaeth ffit hiw yma fan hyn? Ie, ddoi fiwch neilldiol, fiwch o'r Alban, Michael Yates yn arwen hon, newid fynd ar prif pencampwriaeth, a wedyn Iwan Thomas o Llancwm Llandyfeilog yn arwen y buwch. Dwy fiwch sy'n
matcha i gili, mae'n llawer lawn o cydbwysedd yn nhw, a byd nhw'n neud yn dda siwr yn y dosbarth hyn. Ti'n gytuno? Do, dwy fywch dda iawn ac yn siampl dda o'r bryd. A mae'n neis gweld ydy yr arddangoswyr yma wedi bod allan ddoe yn cystadlu'n unigol, ond heddiw yn dod yn ôl yn cyfuno i gystadlu am y ffit Sioe a grŵp o bimp nes ymlaen. Y beirniad ydy Paul Harrison o Northumberland, ac mae wedi cael nhw i gyd nawr fewn i un llinell fan hyn, yr Holstein, yr Ayrshires, Jerseys, y Burgorn a'r Brown Swiss, felly newn ni dawelu am eiliad nawr, eiliad neu ddwy. I ni gael clywed felly beth sydd gan y beirniad Paul Harrison i weid am y bencampwriaeth yma'r pare ffit Sioe. Ladies and gentlemen, once again I'd like to thank the Royal Welsh Agricultural Society for allowing me the privilege and pleasure to judge quality cattle here today. I'd just like to endorse everything Mark said. The quality of each breed must have been phenomenal yesterday to end up with some fantastic cows coming out on day 2, which again is a huge credit to the stockmen, the owners and the exhibitors of these quality cattle, and I think it's only fitting now to put your hands together and give these guys a huge round of applause. I would just like to talk through these 5 pairs that represent each individual breed, and starting off with the Holsteins here, I think we have 2 outstanding cows that represent the breed really well. Cows again that just show that longevity. We have a mature cow and a junior cow here, and again both cows blend well together, both show the breed strengths with this dairy strength that we need to look for, and any dairy farmer's dream to stand in a parlour and milk phenomenal udders like what these 2 cows have. And then moving on to the Ayrshire cows, again 2 really good cows and 2 cows that represent the breed. 2 cows that show that power, show that strength, show that body capacity, and show this dairy strength that we need in any animals. And again, down to the Jerseys again, 2 fantastic cows. 2 cows that blend really well together, 2 cows with beautiful mammary systems, 2 cows with beautiful bone quality, and when any dairy farmer can stand behind and see 2 tremendous udders like this coming into the parlour. And again, moving on to the dairy shorthorns, again 2 real dairy cattle. Dairy shorthorn breeds changed phenomenally over the last few years, and we've seen more dairy character, and with the blending coming in, again we've seen more of this angularity and dairiness, and these 2 cows depict the modern day dairy shorthorn. Moving on to the Brown Swiss, again 2 mature cows, and again great examples of the breed. 2 cows that match well together, great open frames in these cows, and 2 cows that track really well and handle those rear legs and move well around the ring today. So I'm now going to move forward and tap out my champion and reserve champion in this interbreed pairs for the 2023 Royal Welsh. Thank you. Right, and come back to me, please, with the beef cattle here. Wel, dyna chi'r beirniad wedi sôn am rinweddau y gwartheg gwych sydd o'i flanau. Gair bach sydyn am y jerseys fechgyn o Sky, achos mae Diamond yr un y fiwch sydd wedi ennill y prif bencampwriaeth. Mae yma yn y bar efo buwch Iwan Antibwla, Dafydd. Mae rhain yn berig yn dyn nhw. Yndyn, mae nhw'n 2 fuwch arbennig ac yn siampl dda ar bryd. Ond mae'n mynd lan at y Holsteins. Ydy. Yn siŵr debyg o'r Holsteins sy'n mynd i. Holsteins wedi mynd â pencampwriaeth y ffit Sioe a'r jerseys. Yn mynd ar gil wobr. Wel, am safon arbennig o wartheg sydd o'n blaenau unwaith eto. A fechgyn, Wyn, Dafydd, chi wrth eich bodd, Wyn? Ie, mae 2 bar, 2 buwch sy'n matcho wedi dod i'r pencampwriaeth fan hyn ar ffit Sioe. 2 fuwch sy'n llawn cydbwysedd, 2 yn o cadeired a wedyn jersey yn ail wedyn. Felly, pwy sydd da ni fan hyn nawr te wedi cipio pencampwriaeth y ffit Sioe, Dafydd? Ie, wel, pencampwraig yr Holsteins i di crushable acclaim gan Brian a Michael Yates o'r Alban, a Knowlesby a Miss Brandy Snap gan Richard Thomas. 2 fuwch arbennig iawn. Llon gwarchiadau enfawr iddyn nhw. A diolch i chi'ch 2 am eich cwmni. Diolch o galon. Diolch. It's basically just splitting hairs at the end.
Wel, Iwan, llon gwarchiadau mowr I chi. Ta, diolch yn fawr i chi. Sut deimlad yw I? A'n teimlad hynny'n gol ei ennill y cysalau yma. Gyda brids wan yn ôl ac yn safon yn y brids eraill. Felly, browd iawn. Dim arferau bach yw meiddi'r jerseys a dwy fiwch mor dda na. Mae'n dangos pa mor special yw'r ddwy mad ei gilydd. Oedden, oedd y par yma'r un peth o jersey a fichus yna'n junior caw a mature caw da ni ar yr un peth gyda jersey. So, na, hapus iawn. Llon gyfarchiadau mowr iawn I chi'r Holsteins ar y brig eleni to, boys. Diolch yn fawr. Da iawn, congratulations. Llon gyfarchiadau mowr iawn. Da. Pencampwriaeth y merlod mynydd Cymreig newydd fod, a dyma ni yr un sydd yn mynd â hi, Rwpera Cefri, yn derbyn y wobr gynta ar bencampwriaeth, yn ddornod arbennig o dda, a Barbara Green ar ben I digon. Mae eisiau tipyn o egni yn dros ag... Dyna ni Matthew Howells yn cael y cyfle I ddangos Rwpera Cefri. Yr eboles ddath i'r brig, llon gyferched y mowr iawn ac yn mynd â pencampwriaeth yr adran A. Wel, llongyfarchiadau mawr I chi, Matthew ac I Barbara. Champion full in the Section A's. How are you feeling? A bit overwhelmed really at the moment. I lost my dad back in August last year. This is the first show without him, so this means way more than I ever thought it would. So I would imagine he's looking down on you today, very proud, Barbara. A Matthew, siwr I ti'n teimlo'n arwen yr un bach fan hyn ar rhedeg, mae'n siwr o fod yn teimlo lot ymhellach. Chuffed a bit, fi'n mynd ar rhedeg cob, so o'n bach mwy sport gyda hwnna, ddi fe blwyddyn, so... Brilliant. Well, fe allai weld bod chi'n emosiynol iawn. I can see you're very emotional. It means so much to you, not just because it's the Royal Welsh, but with Dad's memory as well. So llongyfarchiadau mawr I chi, a pob lwc am weddill y sioe. Good, diolch.
Mae stondin hybu ci Cymru yn rhywle prysur iawn drwy gydol yr wythnos ac wrth i'n paratoi tu cefn i ni ar hyn o bryd. A mae yna griw o sefydliad y DPJ sydd yn elusen iechyd meddwl a mae Beth Gibbon yma'n hyn yn gweithio i'r elusen. Maen nhw'n paratoi ar gyfer o ryw fath o cystadleuaeth bach sy'n felly cook-off yw e. Cook-off, ie. Mae'r cynhwysion o flaen nhw, so ni wedi gweld y cynhwysion o'r blaen, felly mae rhaid i nhw ddewis beth i coginio. Fi'n gwybod mae Kay sy'n ochr draw ydy'r sbectol, mae hi wedi bod o amgylch y sioe, chwilio am resites gwahanol, pob man. Ie, maen nhw'n eitha cystadleuol fi'n credu yma. A pwy sydd yn cystadlu'n erbyn Kay? Mae Kate ochr me wedyn, hi yw'r rheolwr yr elusen. A'r crysa T sydd ganddyn nhw, ar y cefn mae'r hashnod o fanna, share the load. Ie, rhannwch y baich. Felly mae hwnna i wneud ar rhifon sydd dyn ni, ar llinell cymor sydd dyn ni. Mae'r ar gael trwy'r dydd, pob dydd. All unrhyw un ffonio lan os oes unrhyw pryderon dyn ni, unrhyw beth o gwbl, a mae rhywun yna i gwrando. Os oes problemau mwy, mae cynseler ar gael hefyd, o fewn 48 awr, bydd rhywun mewn cysylltiad y cynseler, a bydd rhywbeth wyneb yn wyneb o fewn wythnos yn wedyn hefyd. Felly mae yna cymorth na i bawb trwy'r amser. A dda clywed hynny, dydy? Ydy. Achos mae'r elusen yn ceisio beth bynnag mynd i'r afal a problemau iechyd meddwl ym myd amaeth. A da ni yn clywed mwy a mwy ys rhai blynyddoedd rwan, dyda ni am yr heriau sy'n wynebu pobl yn y byd. Dyna'r peth, mae lot o heriau. Mae heriau i bawb ty beth yn dos yn bywyd. Ond dy amaethyddiaeth, mae yna lot o heriau. Mae mwy o heriau felly, achos mae rheolau gwahanol yn dod o bob cyfeiriad iddyn ni o felly'r cynulliad draw, wel, llywodraeth wedyn lawr i bob man. Mae'n dod o bob man. Mae wedi profi hynny yn anffodus ydy. A mae fe'n rhoi her mawr i ni wedyn fel diwylliant, achos mae rhaid mae'r busnes gorfod newid, mae bywyd gorfod newid. Dyn ni byw ar y ffermydd hefyd, felly does dim seibiant o'r ffarm yn aml iawn. Felly mae hwnna'n... A rhywbeth ni wedi wneud nawr dros yr haf yw, wythnos yma, ni wedi lawnsio'r Big Barbecue i trio cael bobl at ei gilydd dros yr haf. Maen nhw'n gallu codi arian i ni hefyd, fydd yn gret, ond y peth pwysig yw bobl cymdeithasu, i cymysgu, a jyst cael amser off y ffarm i siarad â bobl, cymysgu yn y cymuned, dy bawb, neu fel teuluoedd hefyd, a jyst ymlacio a cael bach o seibiant o'r gwaith. Fel yn ni'n neud nawr yn dyfen y sioe, mae pawb yn ymlacio yn y sioe. Ie, ond fel mae pawb wedi dweud, mae pobl yn mynd adra o fan hyn, yn dydi? A dyna lle mae pethau'n... A ni'n godro, felly syth ar ôl y sioe heno, bydd ni adre'n godro dy lloi a phopeth. Mae'r gwaith mae'r heriau, mae'r pwysau. Oes, lot o pwysau o bob man. Felly, ar wahân i fedru share the load, mae'na ydych chi ffonio, ond os rwy'n gallu dod ato chi'n uniongyrchol yn rhywle lle ydych chi? Wel, mae'r swyddfa, dim ond fi sy'n gweithio yn y swyddfa, mae pawb arall adre. Felly fi'n gweithio rhan amser yn y Mart yn Gyrfyrddin, a mae rai yn popo draw, yn fydde neis, fi'n pob tro mewn y Mart, heblaw wythnos yma, ni lan yn y sioe. Ond ie, mae pobl gallu popo draw yn chat, a beth ni eisiau gwneud yw bod pawb newid y stigma, felly bod pawb yn gwybod bod iechyd meddwl dy pawb, weithiau mae'r iechyd meddwl mae pawb yn mynd trwy mae pawb yn cael problemau am gwerthwaith, a felly mae'n bwysig bod pawb yn siarad a trio lleihau'r stigma. A dyn ni'n gwneud hyfforddiant hefyd yn y Mart Aberhonddu mis nesaf, a mae hwnna eto i cael pobl i siarad a ymwybyddiaeth am iechyd meddwl, codi ymwybyddiaeth. Ardderchog, a mae'r wythnos yma'n wythnos bwysig i chi'n dydi, fel bod y neges yna allan, a da chi'n medru codi arian hefyd, a mae hynny wedi bod yn digwydd yn reit llwyddiannus. Ydy, a mae Hybu Ci Cymru hefyd wedi cefnogi ni dros y flwyddyn diwethaf hefyd yn ariannol, maen nhw wedi bod yn codi arian dros y flwyddyn, felly mae hwnna, ni'n falch iawn o hwnna, yr cefnogaeth o bawb. Wel, pob hwyl efo'r gwaith, ynddo? A pob hwyl iddyn nhw efo'r coginio? Ie, pob bawb. Diolch. Mae'r gwres a'r cystadlu yn cynyddu ym Manghanolfan gneifio meirion cyfle rwan i gael golwg ar y cneifwyr gorau sydd ar gael yma yng Nghymru. Da ni cystadlu ar gyfer pencampwr Cymru yn yr ornest yma ar un mae Gwion Lloyd Evans, pencampwr cneifio'r byd presennol, Dylan Jones sy'n grychel i Cymru yn yr garfan ddatblygu ar 2, Ian Jones o 100 House ar 3 sydd wedi bod yn bencampwr Cymru yn blaenorol. Alun Lloyd Jones wedyn sydd wedi cynrychioli Cymru rhyngwladol ar 4. Aled Wyn Jones wedyn cyn bencampwr 3 blaen y byd ar 5. Ac wedyn yn y pen draw Richard Jones sydd yn dal yn bencampwr o ran carfan Cymru yn y byd ac hefyd yn gyn bencampwr byd. Wel, dyna i chi restr a dyna i chi glodfori y cneifwyr yma sydd allan yn ar hyn o bryd. 4
pedwar y fan hyn ydi Alun Lloyd Jones o Lyndyfrdwy ar un Gwiel Lloyd Evans y fan hyn yn cael chyfynu bach o trafod reoli roen a Alun Lloyd Jones ydi hwn jyst yn tacluso cwmffon yr oen yna. Mae yna 10 o wyn yn y gorlan rwan, ond boes bach, maen nhw allan ar 5 ar hyd yr hes ar hyn o bryd, 4 munud a 18 eiliad sydd ar y cloc. Mae'n angredadwy fel mae'r cyflymdra wedi cynyddu fan hyn. 3 wedyn, Ian Jones ydy hwn. Ian Jones wedi bod yn gweithio'n galed yn y cefna yn paratoi rwy'n yma ar hyd y dyddiad dwytha yma. Wedyn dyna chi Richard Jones y fan hyn sy'n wastad yn adnabyddus am ei ansawdd o ran y cneifio. Gwiel Lloyd Evans a Richard Jones allan y fan hyn. 1, 2, 3, trawiad lawr y bol. Gwiel Lloyd Evans o rownd y tansail y fanna. Gwneud yn siŵr bod y glis na ddim yn cael ei bachu yn fanna wrth fynd y rownd. Dyma ni wedyn Aled Wyn Jones y fan hyn y bachgen lleol. Mae o wedi dod o'n unlle. Mae o wedi cymryd amser allan, ond ar hyn o bryd yn awyddus i ddod yn ôl i fyd cystadlu'r cneifio. Dylan Jones, Dylan sy'n newid nefo ydi hwn wedyn yn cael hwyl dda iawn ar hyn o bryd yn y byd cystadlu ac yn cynrychioli Cymru yn erbyn Ffrainc yn nes ymlaen yn y dydd gobeithio. 2 ydi felly Dylan Jones. Mae o wedi bod yn cystadlu yn y gylchdaith hyd yma mewn â fo i frawdo yn y gorlan y fanna yn paratoi roen ar ei gyfer o Ian Jones wedyn ydi hwn. Ian Jones ddim wedi bod yn dda, ond fysa chi beth yn deud ar ei berfformiad o ar hyn o bryd. A mae'n un o'r dynion cryfa medden nhw sydd o gwmpas y gylchdaith cneifio. Peidiwch ei groesio be bynnag wnewch chi, hyd yn oed ystio ddim mewn hwyliau da, ond mae'n hwyliau da iawn yma yng nghanolfan cneifio Meirion. Mae bron yn llawn mae'r gynulleidfa wedi bod yn gwylio bobl fel Ian Jones y fan hyn ar y stodiau herio yna. Dylan Wyn Jones, chi'n galw Aled Wyn Jones ydi hwnna. Tybed be'n neud o hynny tybed. Mae o yn gyflymed a neb ar hyn o bryd gyda'i 7 oen allan ydi. Mae 7 allan ar hyd yr hes ar hyn o bryd, ond yr 8 allan i Aled Wyn Jones y fanna. Dim y bell o hynny chwaith i Ian Jones tra bod Gwiel Lloyd Evans y fan hyn. Dwi'n sbio fan hyn sydyn ar y marcia bwrdd y fan hyn. Marc bwrdd isel iawn gan Richard Jones yn y pen draw. Da ni wastad yn disgwyl safon gan Richard Jones. Mae wedi bod yn gyson iawn i berfformiad ar hyd y blynyddoedd ac wedi adeiladu gyrfa wych yn cystadlu. Ac yn fan hyn mi fydd o'n llwyddiannus dwi'n siŵr unwaith eto. 6 y fan arall Richard Jones, Gwiel Lloyd Evans, y ddau o'n nhw yn mynd i gynrychioli Cymru nes ymlaen fel carfan Cymru ar gyfer prawf dwi'n siŵr braidd i chi. Ond yn gyntaf mae rhaid ennill pencampwriaeth Cymru, achos pwy bynnag ydi bencampwr Cymru i un o'r ddau sydd yn mynd i fynd trwodd i gynrychioli Cymru yn y profion. Aled y fanna ac golwg ar y clociau sydyn reit da ni ar 7 munud union wan a 7 oen ar hyd yr hes na 8 oen wan 9 oen allan gen Aled Wyn Jones yn dweud y gwir. Mae'n ragorol yma o ran cyflymdra. Dydyn nhw'n cadw safon hefyd ydyn siŵr braidd i chi Gwiel Lloyd Evans y fanna. Mewn â ni Dylan Jones yn ôl 9 oen allan y fanna. Mewn ar yr un pryd ychydig bach ar ei ôl o bron iawn ydi Ian Jones yn tan cymryd y 3 trawiad 4 falle lawr y bol. Rhyw 20 trawiad mae o'n gymryd i fynd dros y rwy'n mae gyd. Rwy'n chydig o golli reolaeth yna i Dylan Jones ac mae eiliadau i gyd yn cyfri ar y safon yma wrth gwrs. Dyma chi Aled Wyn Aled Wyn Jones, ond rwan ta trafferth i Ian Jones y fanna tra bod Aled Wyn unwaith eto yn mynd i mewn i'r gorlan ar gyfer y 10 ar oed dwytha iddo fo. Felly o ran cyflymdra bo sy'n rhagori ar hyn o bryd. Fedrith o gadw y cyflymdra yna mynd, does a neb ar hyn o bryd allan heblaw o na. Wytiwch chi fynd ydyn edrych i ben arall yr hes. Mae Gwiel Lloyd Evans hefyd yn ta allan ac mynd y rawnd yr ochr gyntaf yna ar 19 oen rwan. Felly lle mae Richard Jones allu yn y pen draw. Dwi'n yn gwybod ar hyn o bryd mae sylw yn mynd i'r safbwynt 1 a 2. Dyma ni 5 Aled Wyn Jones 4 sydd wedi bod bron iawn mor gyflym a Gwiel Lloyd Evans ac dwi'n meddwl yn wir bod o'n troi ar gyfer yr ochr ola yna. Trawiad a trawiad rhwng Gwiel Lloyd Evans ac Aled Wyn Jones. Pa un sy'n mynd i orffen gyntaf yn edrych yn debyg mae Aled Wyn Jones yn mynd i bwysio dros y coch i wir. Aled Wyn Jones, eiliad ar ei ôl yma Gwiel Lloyd Evans. Fawr iawn i ddewis rhwng chi. Gawn ni weld pwy fydd yn rhagori yn y feirniadaeth yn y corlanau cefn.
Wel, dyma chi wyneb cyfarwydd yma ynghylch y gwartheg. Sarah Cox, a familiar face and a familiar voice to us all, obviously. Yeah, hopefully, if you listen, that is. Well, of course I listen. Well, I do, because I do and I don't. I'm on the radio 2 till 5, Monday to Thursdays. Oh, are you my competition? On Radio Cymru, yes. Oh, hello. But I listen to you on the way home then. Okay, thank you. I should tune in one day to you then. Please do. First time in the Royal Welsh, is it? First time, yes. What do you think? I mean, it's magnificent. It's absolutely gorgeous. I mean, look at that view. It's beautiful. I'm hoping people will be looking at the view instead of concentrating too much on my judging skills. But I brought my dad with me, so he's in charge, so it'll be fine. But no, it's lovely to be here. We've showed for many years, my dad did, for decades. So I grew up getting under the feet, basically, of my dad at shows, at like the Royal Lancs and at Great Yorkshire. Highland? Cheshire. Go to the Highland No, shows? Cheshire, Garstang, Bury, all the local ones. Yeah. So some lovely shows, but I mean, this is spectacular. It's quite something, I have to say. And the Hereford cattle, I believe, they were your cattle at home, yeah? And still got Herefords at home? Yeah, Dad's still got Herefords, and we've got 3 pairs in our young handlers class, but we won't be looking at the cattle so much as the young handlers. So it's a popular class. There's 14 pairs in there. I did say on the radio if people gave me cake, I could swing them a little red rosette. I would like to say that wasn't true. And She was only kidding. She was only joking. Sure. So what are you looking for today? Because I believe I'm right in saying you've been there. You've been, competing when you were younger. So what are you looking for today? We are looking for young handlers who will be able to manoeuvre their animals around the ring confidently, calmly, hopefully, and to get them to stand nicely for us and to just show the cattle as best they can, really. I'm sure they'll be in pristine condition. That'll be a given. So I guess it's all to do with holding their nerve in the ring, and hopefully the cattle will behave. Yes, I mean, I'd bring my most docile beast into the ring, wouldn't you? You wouldn't be giving it an espresso before you go in, whatever you do. And also they've got to work in pairs, so I guess it's about, if they can work together with their fellow handler and get the cattle to behave nice. And you're hoping that you'll see, that feeling you get when you're looking for a house and you walk in and you want that feeling. Yeah. I'm you hoping. Just know, don't you, sometimes? Yeah, I'm hoping we'll just get that extra little 5% and that bit of sparkle I think you will. from the cattle or the handlers. It's great to have somebody of your stature, shall we say. It's great to have somebody like you coming to the Royal Welsh and judging the young handlers. I think it's going to give them such a boost for the future. And a lot of people don't realise that, you're from a working farm yourself, so it's good to educate the Welsh public as well, isn't it? Well, it's thanks for having me. I'm absolutely thrilled to be here. It's going to be really lovely. I hope you're staying tonight now, because Wednesday night's the biggest night in the Royal Welsh. It is the big night, It's a bit of a... Well, everything's happening, really. We can go down to Bilth. I'll take you around the Showground. There's, numerous places to I'm definitely socialise staying now. and enjoy. When's the party starting? I'll be there. Well, it's already started in the Royal Welsh. It starts about 8 o'clock every morning. Sarah, best wishes. Thanks so much. And next year, I'm hoping you might be broadcasting your show from the Royal Welsh Show. There is a BBC tower down here as well. I'll try and a swing BBC it. Building. I'll definitely try and swing it. It would be great to have we'll Radio 2 get you on here. there then. I'm not sure about that. Radio Cymru won't let me. Oh, Sarah, lovely to meet you. I'm a big fan since I was a teenager, listening to you on Radio 1 and everything. I'm not old enough for you to know me from a teenager. I'm quite starstruck today, I have to say. Lovely to meet you. You too, and good thanks. luck. Have Diolch a yn fawr great iawn. show. Diolch. Thank you. Pencampwriaeth, Merlo Domynydd Cymreig i'r Cesig a'r Ebolesi, sydd o flaen y beirniad Julie Perrins ar hyn o bryd. A Beth, allai ddychmygu bod yna lot o baratoi yn mynd mewn i gwedd y ceffyl, siwt mae'n edrych yn fewnol ar ran y deiet a hefyd y paratoi y glanhau. Yn sicr. Mae rai bod nhw'n teimlo'n dda ac yn edrych yn dda, mae hwnna'n dod i fwyd a gwaith a'r math o rŵtîn maen nhw'n dda. Ond mae'r bwydo, mae hwnna'n sgil. Mae bwydo nhw i wneud yn siŵr bod nhw'n edrych yn dda, ddim rhydew, ond yn ddigon da, a bod y cot yn dod mas wedyn. Mae hwnna'n sgil. Ti'n fe y tegydd mewn ffordd? Heb os. A maen nhw'n cael lot fwy o feddwl mewn nhw deiet nhw na beth i ni fi'n caru. Odyn nhw? Odyn, maen nhw'n cael ambell i supplement bach am hyn a rhywbeth bach arall ar gyfer rhywbeth arall, a mae lot o feddwl yn mynd mewn iddo fe, lle
lle yn aml iawn ni jyst yn bita burgers. Yn amddifadu dinan, ond mae wedi talu ar ei ganfed i rywun, achos mae'r het i ffwrdd. Wait with Geneva, Ceri. Sam Mosley fyna'n dangos Wait with Geneva dros Jill Farrow. A wedyn Godebog Rhosyn Mynydd yn cael y gil wobr gyda Alun Hughes. Mae chi Sam Mosley yn dal gafel ar y cerdiau a'r holl glymau, gymaint ohonyn nhw wedi meddiant. Wait with Geneva yn ben campwr gyda'r adran i'r cesig a'r efolesu a'r adran A. Pencampwriaeth benywedd y cobiau Cymreig sy'n o'n blaen yn ni fan hyn, a wedi cipio y wobr gynta mae eglwys fach Nelly yn eiddo i Elgan Evans. Dyna chi eglwys fach Nelly yn amlwg yn ffefryn gyda'r dorf. Yr eiddo i Elgan Evans, enillydd pencampwriaeth benywedd y cobiau Cymreig. Wel, dyma ni, Elgan Eglwys Fach, neu Elgan Gwell, fel un yn eich nabod chi, llongyfarchiadau mawr iawn ar ennill y pencampwriaeth yn y benywaidd. Sut ydych chi'n teimlo? Mae'n anrhydedd mwr i gennill chi. O, ti'n emosiynol iawn, Elgan. Fi ddim yn gweld ti fel un o'n aml a fi'n nabod ti'n ddaw, ar y gefn fyna. Y sioe frenhinol, beth mae'n olygu ennill fel un? Dream pob bridwr cobiw ennill fan hyn a wedi ni reddi. Ti wedi. Mwynha pob eiliad o hwn nawr, oce? A fyddwch chi nôl fori? Bydda. Gweithio. O, Elgan, o, dyna cwtsi fi. Da iawn ti, llongyfarchiadau mawr a mwynha hwn, oce? Diolch yn fawr. Mwynha. Diolch yn fawr. Wel, 30 mlynedd ers i'r sioe gael ei chynnal gyntaf ar y maes parhaol yma yn Llanelwedd. Dyma ni rwan yn bnawn di Mercher sioe 2023 yn barod a'r llwyfan yn cael ei osod ar gyfer drama y prynhawn. Sut bydd y tywydd? Wel, gan Alex, y cawn i'r atebion. Wel, mae'r glaw wrth i'n cyrraedd ni yma ar y maes ar hyn o bryd. Dwi wedi dod i'r balcony i gael bach o gysgod o'r gwynt sydd hefyd yn dechrau cryfhau. Gweddill y dydd, band trwm o law yn symud o'r gorllewin ar draws y wlad. Y gwyntoedd yn cryfhau hefyd yn enwedig ar hyd y glannau. Ond mi fydd hi'n eitha gynnes yn y gogledd ddwyran yn enwedig 20 Celsius yn Abergele, gwmpas 17-19 gradd yma yn Llanelwedd. Felly heno, wel y glaw yn parhau, symud tua'r dwyrain glaw trwm ar y degau. Ar ôl hanner nos, cawod y trymion i rai, ond yn dechrau clirio. Mi fydd hi'n parhau'n gymylog, y gwyntoedd yn gymhedrol noson gynnes gyda'r tymheredd yn disgyn lawr i ryw 15 Celsius ar ei isa. Y fori felly yn parhau'n ansefydlog yn llwydaidd cymylau isel yn y bore, glaw ysgafn i rai hefyd, ond yn ystod y dydd y glaw yn dechrau clirio. Fydd hi'n troi'n sychach felly gyda rhai cyfnodau braf ac yn gynhesach fori 21 gradd Celsius yma yn Llanelwedd. Felly yn ansefydlog ni ond da ni'n parhau fwynhau. Tydan? O, yr argen fawr yndan, da ni'n ddiolchgar am y tywydd gwych yma, mae'n berffaith i grwydro a mae'n mynd i fod yn brynhawn dramatig iawn yma. Da ni yma yn y pafiliwn rhyngwladol, maen nhw'n newydd eithaf i fod yna 671 o ymwelwyr o 29 o wledydd wedi dod yma hyd yn hyn, felly mae hwnna'n newyddion gwych. Diolch i ti Alex am dy gwmni heddiw, y newyddion am nesaf, ond diolch o ddod allan i faes y sioe ar ôl y newyddion.
Pnawn da, mae prif weithredwr grŵp NatWest, Fonesig Alison Rose, wedi ymddiswyddo ar ôl cydnabod. Mae hi oedd wedi datgelu gwybodaeth gam arweiniol am Nigel Farage a'i gyfrif gyda banc private Coots i'r BBC. Fe ddaw hyn ar ôl i'r prif weinidog a'r cynghellor, Jeremy Hunt, fynegu pryderon difrifol am ei hymddygiad. Mae Mr Farage wedi galw ar y bwrdd cyfan i ymddiswyddo hefyd. Mae dros 40 o bobl wedi marw yn Algeria, yr Eidal a Groeg wrth i'r tannau gwyllt yno barhau. Mae Groeg yn paratoi ar gyfer rhagor o hediadau i fynd â phobl o Ynys Rhodos ac mae tannau'n dal i losgi ar ynysoedd Corfu ac Efia. Mae disgwyl i'r tymheredd godi dros 44 gradd mewn rhannau o'r wlad heddi. Mae yna alw ar Lywodraeth Pryden i gyflwyno deddfe newydd i geisio atal cwn rhag ymosod ar anifiled fferm. Cafodd mesur lles anifiled oedd ar ganol i daith drwy'r Senedd i ollwng yn annisgwyl y mis Mai. Mae'r undebau amaeth yn galw am gynllun i fynd i'r afel ar broblem ac yn ôl y Llywodraeth mi fydd nhw'n amlinellu'r camau nesaf cyn bo hir. Dwi'n edrych ar y cyfryngau bob dydd a bron iawn bob dydd neu bob wythnos mae na atac i gael ar livestock. Mae'n broblem enfawr yn ein diwydiant ni. Ar ôl Covid, mae lot o bobl yn prynu cwn, maen nhw allan i gerdded a dim yn sylweddoli beth sy'n medru digwydd mewn cwip eiliad. Yn Llys yn Aron Caerdydd, mae cwmnïau sy'n rhedeg uned iechyd meddwl yn Aberdâr wedi cael dirwy o dros 400,000 o bunnau ar ôl i nifer o weithwyr iechyd a chlaf gael eu hynafu. Cafodd yr ysbyty oedd yn gofalu am bobl ag anableddau dysgu, problemau iechyd meddwl ac ymddygiad i gau yn 2017. Roedd cwmnïau Parker Homes a Priory Central Services eisoes wedi pledio'n eog i dorri rheolau iechyd a diogelwch. Ac mae ymasodwr Wrexham, Paul Mullin, wedi dioddau anaf i'w ysgyfaint yn ystod i buddigoliaeth o 2 gol i 1 yn erbyn tîm dan 1 Manchester United neithwr mewn gêm gyfeillgar yn San Diego. Mae tymor yr ailadran yn dechrau wythnos i ddydd Sadwrn. Wel, dyna'r cyfan o'r studio am y tro. Bethan Rhys Roberts fydd nôl yma am hanner awr wedi 7 heno gyda holl newyddion y dydd. Tan hynny, diolch am eich cwmni a pnawn da i chi.
Cyfnod y pencampwyr ydy Dydd Mercher yn sioe amaethyddol Frenhinol Cymru bob blwyddyn. A mae'r gwobrwyo wedi hen ddechrau. Sawl pencampwr wedi gyhoeddi yn barod bore yma, a sawl un wedi colli ambell i ddeigrin. Ydy, mae'n braf iawn cael eich cwmni chi ar Brynhawn Dydd Mercher, a ma pnawn Dydd Mercher ar faes y sioe yn Brynhawn mawr ym mhob ystyr. Mi fydd y copiau Cymreig yn taranu, mi fydd yna olygfa fendigedig yn y prif gylch y Brynhawn yma, ac yna o'r orymdaeth fawr llawn pencampwyr. Ond mae yna ddigon yn digwydd rhwng rwan a hynny. Cyn bo hir, pencampwriaeth y tîm o 5 i'r gwartheg godro. Bed ar y jerseys gero'r Holsteins? A phwy fydd yn cipio pencampwriaeth y moch unigol? Ie, digon o gwestiynau. A fan hyn, o'r uwch ystafell yn y pafiliwn rhyngwladol, mae'n olygfa hyfryd o faes y sioe yma. Mae yna bobl garw yma, bobl bach. Pobl y wlad? Pobl y dre hefyd, achos mae'r sioe yma yn denu pawb, ac gan yn bod ni yn y pafiliwn rhyngwladol, fel ni'n sôn cyn y newyddion, 671 o ymwelwyr rhyngwladol wedi cyfrestru o 29 o wledydd, a'r ymwelwyr cyntaf o'r Ukraine yma hefyd ers i'r rhyfel ddechrau, felly braf iawn clywed y newyddion yna. Reit, yn ôl â ni at y cystadlu ac enillwyr y bore o'r prif gylch. Pencampwriaeth y stoc ifanc yn adran y Merlod Cymreig. Beirniad Mr Stephen Howard yw'r gŵr sydd ar penderfyniad terfynol. Mae e'n cerdded y llinell. Mae e'n taflu golwg arnyn nhw'n unigol unwaith yn rhagor. Ond dwi'n siŵr fydd yna benderfyniad gyda ni mewn eiliadau. Mae'r gysadlu wedi bod yn frwd. Mae yna gysadlu o ar draws y byd wedi bod yn yr adran yma eleni. Ni o hyd yn gweld ni, Owen, yn dyn ni yn yr adran B. Mae tipyn o diddordeb dramor yn yr adran hyn. Wi ddim yn nabod gormod o geffylau sydd wedi trefeili o Australia gymaint am ar adran B wedi dod i'r wlad. Stephen yn edrych ar Euath Fiena. Y Palomino. Mae'r beirniadu yn y Anferth Ffogyseg, neu Eboles. O brydfa enwog iawn, Earth, yn Corwen. Judging in the Welsh Ponies, the section B is coming to an end. Rydyn ni twli golwg i diwedd y llinell ar Eniath Mwnamia wedyn ni. So that he can choose his champion exhibit. Wedi penderfynu. Sgwn i lle eithi. Dwi'n meddwl bod y steward o bosib yn gwybod, ond y beirniad a'r steward sy'n gwybod ar hyn o bryd. Ond fydd y canlyniad gyda ni yn gyflym, felly dyma ni. Dwi'n meddwl mai Mr Meirion Davies yw'r gŵr yma. Ie, Heniath Mwnamia i Richard Miller a Meirion Davies o brydfa Heniarth yn Ferryside, Sir Gyfyrddin. Meirion wrth i ffenni ac yn dod i'r brig wrth ennill dosbarth yr Ebolesi tair blwydd i fod yn pencampwr y merlod mynydd, y merlod yr adran B, y stoc ifanc. A mae hon yn heiddi fi yn y barn i. Mae'n gaseg i ddod, yn ar y diwrnod mae'n disgwyl yn berffedd. Ydy, a dwi'n meddwl mae hon atho hi yn sioe glynysglenni, a Eboles Earth wedyn, Earth Fiena, atho'r is y pencampwriaeth yno hefyd, felly yr union safleoedd a oedd yn sioe glynysglenni. A dyma ni, mae'r gwad gorau wedi dod o Australia, Mwnamia, ac allan o Ferryside yn Sir Gyfyrddin i goroni yr Eboles dair blwydd hyn, y gorau o'r stoc ifanc yn yr adran B i brydfa Heniarth.
Wel, llongyfarchiadau mawr unwaith yn rhagor I brydfa heniad. No strangers to success here at the Royal Welsh, but 2023, another good year. Oh, thank you very much. It's thrilled. We haven't shown here since 2019, and I judged last year, so it's great to come back and get a gold medal on her. You know, her mother was, she won here 6 times. Her grandmother won here 6 times in a row, was champion twice. So it's great that, you know, the family's carrying on. And how important is it for the Welsh bees in particular to have a platform like this to perform? Oh, well, you know, this is a shop window, and I bet you if you poll, there's probably more Australians in that audience now. You know, she's by an Australian horse that we imported. You know, it goes worldwide, and to win at the Royal Welsh is the pinnacle, and everybody remembers that one. So. Wel, llongyfarchiadau mawr I chi, a pob lwc am weddill y sioe. Thank you, Hannah. Diolch. Ymlaen â ni, pencampwriaeth y tîm o 5 godro, ac mae'n anodd gweld yn bellach na'r Holsteins. Yr Holsteins! Wedi gwneud I. Sim os le yn y byd fydde ti'n cael job I meddi 5 gystal â hyn. Yr Holsteins yn mynd â hi. Ennill 4 ar 10 o'r 15 dwytha. 4 gwaith yn cipio camp lawn y cystadlaethau godro. Yr Holsteins yn mynd â hi unwaith eto. Ar wahân I jerseys 2015. Oes, mae gobaith, dim ond I chi gredu. Y jerseys wedi mynd â hi, chwarae'r teg. Maen nhw'n edrych y part ydyn nhw. Uchafbwynt cystadlu'r gwartheg godro ar Brynhawn Dydd Mercher y sioe ydy pencampwriaeth y tîm o 5. A Wyn Jones, cilfeithi Cydweli, sy'n gyda fi ar gyfer hon o hyd a David Jones o Rhuthun. Diolch am aros da fi fechgyn. Iawn. Tipyn o lygfa unwaith yn rhagor fan hyn, Wyn. Ie, golygfa neilltuol fan hyn to. Gyda ni 4 grŵp neilltuol o dda yma eto. Ni edrych mlaen i'r dosbarth hyn eto. Tipyn o safon unwaith yn rhagor, David, fel i ni wedi gweld yn y dosbarthiadau. Gwartheg godro gorau'r wlad yma, does? O, oes. Mae'n neis gweld o gyd yn dod at ei gilydd wan, dydy. Mae gennym ni cynrychiolaeth dda o'r 4 bryd. Gen ni'r Holsteins, yr Ashers, yr Jerseys a'r Brown Swiss. Gan anffodus, dim digon, dwi'n meddwl I wneud tîm o'r short-ons eleni. Dim cweit yn anffodus, ond braf gweld y brydau eraill yma. Mae'r beirniad ydy Paul Harris yn o Northumberland. Yn ffarmwr godro wrth reswm, cadw gwartheg Holstein a Burgorn. Ac yn cadw tua 90 o wartheg I gyd. Ac wedi gwneud gwaith da o'r beirniadu yn barod heddi wrth I ni weld yr Ayrshires yn cymryd I lle yng nghornel waelod y cylch. Mae'r jerseys yn gwneud I ffordd am I fyny unwaith gewn nhw'r 5 gyda'i gilydd. A wedyn ni'n gweld y Brown Swiss a'r Holstein. Der ni ddechrau gyda'r jerseys yma nawr te, Wyn. Beth am y gwartheg yma'r 5 yma sydd dan ni'n gweld Iwan Morgan Antabwla fyna nawr. Beth am y 5? Wedi y beirniad Paul Harris yn tynnu nhw mas un yn un I gael edrych nhw yn unigol. A wedyn mae'n gallu gweld nhw fel grŵp o 5. Wedyn mae'n lygad ar y jerseys ar y funud. Un o'n 5 digon da I ennill hon, ti'n meddwl, David? Wel, mae'r jerseys wedi cael sioe dda hyd yn hyn. Dyna ni yr fywch ar ei ennill, bryd bencampwriaeth. Felly, mae nhw'n cael sioe dda, a mae gen nhw dîm da cyson yn fama yn blaen ni. Mae'n pwrs da ar bob un o'r 5. Felly, dwi'n siŵr fydden nhw'n gystadleuol iawn. Dwi'n meddwl byddan nhw, maen nhw'n dîm cryf iawn. Hefyd, yr Holsteins wedyn sydd yn y cornel pella wrthon ni. Mae'r rhain yn mynd I fod yn agos iawn at y brig sy'n ni'n meddwl unwaith eto Wyn yn dyn nhw yn bencampwriaeth yma. Di cipio'r parau'n gynharach y ffit Sioe, ond fydden nhw'n agos iawn fan hyn to. Bydd rhain yn agos i'r brig yn y dosbarth hyn eto. 5 uwch sy'n matcho I gilydd. Mae nhw'n cydbwysedd o'r blaen i'r tu ôl, cadeirau, yr un siap. 5 uwch sy'n cerdded yn dda gyda'i gilydd. Mae nhw yn 5 gytbwys iawn yn dyn nhw. O, yndyn. Ac maen nhw wedi gwneud gwaith da o bigo 5 sy'n I ddweud allan o'r gwartheg Holstein oedd yn cystadlu mae ddoe I wneud criw o 5 oedd yn mynd I fod yn cystadluol iawn nhw yma. Ni'n gweld y Brown Swiss wedyn yn dod at y beirniad.
Ac braf gweld bod nhw wedi gallu cael digon o wartheg yma yn y sioe i wneud tîm yn dyfa sydd yn codi calon rwy'n yn enwedig pobl sydd yn cadw'r brawn Swiss ar gymdeithas. Fydda'n wrth i boddau bod nhw dîm o 5 yn y bencampwriaeth yma. Bydde bryd yn falch iawn o pob un sydd wedi mas a Swiss yma bore yma. Maen nhw wartheg, lleithog iawn, mae'r fframin mawr yn perthyn nhw, maen nhw wartheg da, yndyn nhw? O, yndyn, maen nhw'n wartheg caled, maen nhw wedi datblygu lot dros y blynyddoedd, maen nhw wedi mynd yn wartheg mawr, a maen nhw wedi mynd yn lot mwy lleithog sy'n ei ddeud. Mae gymaint o fiwch ar Ayrshire a'r Holstein yn sicr yn dwi? O, ynddi, a ni weld bore ma'n do ar ei fiwch o ran Swiss ar ei ennill i'r cystadleuaeth cynhyrchu. Ac mae'n cynhyrchu llaeth o safon. A wedyn yr Ayrshires. Mae rhaid i ni sôn amdani nhw wrth gwrs. Maen nhw wedi pasio ni fan hyn yn y pwynt Sylwebaeth a maen nhw'n gwneud i ffordd o gwmpas y cylch. 5 grif iawn ganddi nhw hefyd yn y bencampwriaeth yma wyn. Ie, 5 wedi dweud crif llawn power trwy'r tu blaen, dangos bod nhw'n da llydan iawn a cadeired ar y da sy'n dangos eu llaeth. Felly dyna'r brydiau sydd yn mynd amdani ac yn cystadlu am hencampwriaeth tîm o 5 yn y gwartheg godro. Paul Harrison sydd ar penderfyniad pwysig, felly dowch nôl ato ni am ganlyniad yn y man. Mae yna Sylwebaeth Saesneg. English commentaries available on this programme and on our main Ring webcast. Depending on your device, either press the red button or use the audio selection option. Any problems, contact the S4C Viewers Hotline. Wel, da ni yma yn y cylch moch ar y prif bencampwriaethau. Y moch Cymreig a hi yn y pareng yn arach, ond da ni'n symud ymlaen wan i'r prif bencampwr unigol. Hugh Williams yn gadw cwmni fi, eto fydd. A mae yna gystadleuaeth gri, mae 7 o foch y gorau o'r gorau fan hyn wan yw. Oes, bob un yn werth i gweld chwarae teg. Chwarae teg ddew, yndi. A dipyn o amrywiaeth eto. O'n i'n dweud bod yna amrywiaeth yn y pare. A mae yna 7 o fridiau fan hyn, a bob maint a hyd a lled yma. Oes, oes. A gen i'r hwch tamwerth yn y gongol bella cwan gen Mrs Barbara Warren. Hwna'n hwch wedi ddfedu. Yma wan, mae gennym ni gyn Emily Paddock. Sbinwch bach, dwi'n meddwl dy hi, middle weight. Ie, sbinwch middle weight yma, ond blaen ni. Wedi geni yn ail hanner llynedd na hwnna. Wedyn, mae Harry Healy'n dod ymlaen wedyn efo bai bach ifanc, Berkshire. Bochyn bach neis iawn. Yr un pellach o sy'n pasio. Y diwroc di'r un pellach sydd yn meddwl yr... Reit, oce. Y dent. Dwi'n cymysgu fi na fan hyn. Diwroc di'r bryd yna, bryd enni oedd yr modern di hwnna. Reit. Ac yma gynnon ni'r hwch. Saddleback. O'n hwch smart. Saddleback, mae gosata ni fan hyn. Mae hwnna'n globen o hwch, Iesu, ni ddechrau yn hwnna fi wan. Mae'n hwch o'r gre. Yna ddyfnder ni'n does? Ddyfnder ni. A stael. Fath oed rhyw hocyn bach ddoe yn beiriadu ffermwyr ifanc. Ond dweud i speech wrtho fi. Gwelais y sbinwch gyntaf meddwl, fel Bryn Hines meddwl o. Ysbynwch ar hwnna mynd rownd y gongol yma, mae fatha Bryn Hines yn mynd ydy. Yna swagr ydyn nhw'n. Yna swagr yn ni. A wedyn mae gennym ni wrth gwrs, wynebau cyfarwydd fan hyn. Y bai Cymraeg, gyn Teifi a Rhys. Roed yr air, Geraint. Roed yr air. Yn wrth i boddau bod y bai wedi dod i'r brig dyn nhw blaen. Di llun oedden ni yma yn gweld nhw wrthi. Ia. A dwi'n siŵr bod nhw a'i bryd ar ennill a gymylliad go gri am y teitl enni. Mae'n fai neis iawn. Mae'n hyd yna, ond oes? O, mae'n fai stretch nhw. Mae'n bob peth... Mae'n cymesur dad ydy. Ydy. Sa'n un darn o'n edrych allan i le i gilydd. Nag oes. Ydy, ond ni'n dweud yn y gystadleuaeth ddiwetha bod y beirniad yn edrych am gerddediad a rhyw esbonio fe di'r underline yma. Mae hwnnw'n bwysig hefyd yn ôl be o'n i'n ddeall. Wel, i tethu nhw ar hyd i boliau nhw dda, chi yn daclus ar tethu wedi gosod a digon o le rhyngthu nhw. Reit gyfartal rhyngthu nhw, de? Ie. Dwi'n methu gael ymhen rownd y gwahaniaethau fatha, da chi'n gweld y middle white ma'n y canol yn Iwan, mae'n bwtyn bach ddigon byr, ond da chi'n gweld y mochen Cymreig
Yn wahaniaeth mawr yn oes, ond rhinwedda'r bryd sydd yn bwysig wrth Tondig a pwysleisio. Wedi bod yn y gorffennol, gwahanol fridiau, wahanol bwrpas. Oedd y middleweight ar Berkshire, porcars, fel yn dweud lenorol, London porcar, porcar bach i farchnad dda yn Llundan. Wedyn, y saddleback wedyn, hwch fagu dda, gynhyrchu torllwythi a chroesi. Mae'r beirniad Mr Stephen Ludles yn cymryd bach amser. Mae o'n fwy hands-on tro yma, felly ro'n i chydig funudedd o fod gael crafu ben, a ro'n i'n ôl i weld be fydd y penderfyniad yw. Dyna fo. Wel, dyma ni'r cobiau Cymreig. Dosbarth y meirch ifanc. Dwi'n meddwl mai Mr Jesse Penfold yw'r gŵr yma. Ie, Llwyn Hywel. Nebu Chanzia. Dwi'n mynd siŵr os nes i ynghanu'r gair anghywir. Ond tipyn o lon ceg, ond yn sicr yn heddiannol iawn o'r wobr gyntaf y nosbarth y meirch ifanc yn adran y cobiau Cymreig. A Jesse yn arddangos, nid Jesse sy'n arddangos yn drwy'r fi, ond Jesse yw'r perchenog, Jesse Penfold. Wedi fagu yn ymhentrell Llanilawr gan y frydfa Evanses, Llwyn Hywel. Y tad Gwynfaes Culwch yn gynenillydd yma yn y sioe a'r fam Brynithon Super Lady. Llwyn Hywel, Nebu Chanzer yn mynd ar wobr gyntaf. Y march ifanc yn wreiddiol o Geredigion, ond yn bellach yn eiddo i Jesse Penfold o Loegr. Llongyfarchiadau mawr i Jesse a'i holl gysylltiadau.
Croes yn ôl ato ni, ag am olygfa sydd o'n blaenau ni fan hyn. Drychwch ar y tîm o 5 o'n blaenau ni ym Mhencampwriaeth y gwartheg godro. Paul Harrison yw'r beirniad, a dwi'n cael cwmni Wyn Jones a Dafydd Jones. Un hywys i a chithau drwy'r cystadlu a'r beirniad yn paratoi i fynd ati nawr i anerch y dorf niferus sydd yma yn gwylio. Bob un yn feirniad answyddogol a fydd hi'n ddifyr i weld felly le mae'r garden goch na'n mynd i fynd. Le mae'r arian di mynd, Dafydd? Mae'n mynd i fod yn agos yn ei ddweud rhwng y jerseys a'r Holsteins. Mae'n mynd i fod yn agos. Wyn? Holsteins i fi, just. Pam yn ni de? Just bach mwy o cydbwysedd fi'n gedi rhwng y 5. Ond bydd ym lot yn ni fi'n gedi bod 5 uwch neilltuol o dda. Cario Cadeira yn uchel llawn llath. Wel, gewn ni weld le mae'r dyn yn y canol am weid. Dewch ni glywed sylwadau'r beirniad Paul Harrison. What a picture they are. And again, great credit to these exhibitors, all the breeders, and all the teams that work so hard behind the scenes. They've turned out again on day 2 looking so fantastically well. And I'd just like to say a few words about each of the individual groups. But just before I do that, I'd like to say a huge thank you to the Royal Welsh Agricultural Society for asking me to come along and judge here today. It's been a real pleasure and a privilege to be asked to come here to such a fantastic setting, to such a fantastic show. May I thank the stewards for making my job easier by working the ring, and also thank each and every exhibitor for bringing the cattle out in such tremendous form. It's always a great honour and a privilege to judge quality cattle, and that's what we've had here today. And a real credit to everyone. And I think they all deserve a huge round of applause. Thank you. The Brown Swiss team, a real well-balanced team. Cattle of the same sort of type, cattle of the same sort of stature, cattle with this dairy strength, with this power. They're just a little bit disadvantaged today for having an in-calf heifer and a maiden heifer against milkers, but a great credit to the breed for turning out such a beautiful balanced team. And then to the Holstein team, we have 5 cows that are full of milk, fantastic rear udders, great frames, great dairy strength, great ring presence for these cattle. And again, every farmer's dream to stand behind, every dairy farmer's dream to stand behind these cows and milk quality cows with quality udders like this. Again, to the Ayrshire breed, again, a breed very, very well represented here with some great cows in here. Again, a little bit of a disadvantage with an in-calf heifer in there. But again, heifers always are the future. And again, a heifer that shows a lot of promise. Again, a well-balanced team, beautifully matched, showing the Ayrshire breed off to its advantage. And then to the jerseys, again, very like the Holstein team, cows showing a lot of milk, cows showing fantastic rear udders, great frames, great openness in the frame, beautiful balanced cows, and cows of fantastic bone quality and move round the ring so well. And again, a real credit to the breed and to the breeders for turning out such quality cattle on day 2. And I know the hard work that goes on behind the scenes, and again, a great credit to them. So without further ado, I'll tap out the champion and the reserve champion for the 2023 show, and then give a few pointers as to why that I've done that. Thank you. Mae'r foment fawr wedi cyrraedd y beirniad Paul Harrison am ddewis pencampwyr y tîm o 5 y godro ac yn mynd am yr Holsteins. Wedi cipio'r garden goch, wedi wneud y dwbl. A'r jerseys yn ail agos iawn, dwi'n siŵr. Ie'r Holsteins yn cipio'r tîm o 5 ar ôl I llwyddiant yn y ffit sew i'r pare. Am sioe i'r Holsteins eleni eto fan hyn yn Llanelwedd. Llongorchiadau mowr iawn i'r tîm I gyd. Gwartheg arbennig.
Wel, mae'r Holsteins wedi wneud I to a chadlon gwarchiadau. Mor iawn I chi fel tîm. Chyfod Ifan. Yn arwen buwch pwy fan hyn nawr te? Kev a Sian Ricard yn dod o tu fas Newport. So, Be ti'n meddwl nath o wahaniaeth heddi efo'r tîm o 5 achos o'r tîm da iawn da'r Jersey? Do, ware teg, y doi grŵp eitha dda erbyn ei gilydd, ond heddi gwedodd y judge achos mae cwpl o da henach da ni wedi gweld y dyddiau gorau. So, A'r pwer na wedi cario? Odi, pwer a cadeirau tu ôl y gwerthu weld. Felly, siediau'r gwarthau godro lle I fod hynno? Ie, man. Roi draw atoch chi ddathlu falle? Ie, dewch botel gyda chi, gefn I drink fach. Llon gwarchiadau mawr iawn I chi. Holl waith caled wedi talu ffordd I chi gyd. Ie, diolch fawr. Da iawn. Diolch ti bai. Mae'r cyffro yng ngogledd y prif gylch ar hyn o bryd wrth I ni fwynhau pencampwriaeth y Merlod Mynydd Cymreig, yr adran A. A mae'r meirch, yr ebolion a'r adferch yn rhan o'r bencampwriaeth yma. Ac wy'n gwybod bod ti wedi cael dy blesio'n fawr iawn gyda'r adran yma yn gyffredinol, Rob. O, dwi wir. Mae'r y meirch a'r ebolion neu adfarch. Na, dys dim adfarch yn y bencampwriaeth hyn, ond mae'r gwrw wedi wneud yn dda blwyddyn hyn. Maen nhw gyd yn blesio'n ligad I. A'i atgofio, mae gyda ni Spring Lane Dragoon reit yn y pen top. Dyma fe, 396 I Jane Wales. Enw da, wrth gwrs, i'r sioe hyn. Wrth y march Heniath Gwynel ac allan o gaseg enwog Spring Lane Sonnet. Falle di ffer wobr gynta nôl I Wales. Fe falle neu ffewyd, ie. Yr march ifanc gorau, wrth gwrs. Beirniad yn trafeili. A'r drot. Lawr y lein o. Dwi ddim yn hongan bwyty heddi. Mae'n siwfr yn gweld bod tymau bach o law yn dod, ond fe wedwn I ddim mwy. Ie, dylwn I ddi. Julie Perrins wedi bod yn cael sioe dda. A wneud dewis da. Ond eto, fel o'n i'n gweud yn gynharach, os oedd bobl gyda ni pleser yw dewis da mas o dosbarth da, ond dyw e ddim wedi caled o gwbl. O ti'n sôn bod yr adran B yn boblogaidd iawn gyda rheini o dramor, bobl o dramor. Beth am yr adran B? A B, bod yw'r un peth wedyn ni. Falle'r B fwy, achos bod nhw'n tymach fwy o seis, mwy at y marchogaeth, ond mae'r adran A yn boblogaidd fyd. Stiwardiad wedi bod yn neud I gwaith yn arwrol yn ystod yr wythnos. Dyma'r ceffil ifanc a gorau wrth gwrs. Idyllig Spectre. Os amcan dy tîm? Wel, na, wedi dysgu jyst I cael ein gedd I wedi gwir. Nawr te, wel mae hwn yn tipyn bach o Sion, mae'n credu, ond dyma fe. Dyma fe, yr gorau o'r cyffylau ifanc ddo wedi dod nôl heddi. Mor ffres I gasglu'r wobr hyn y gorau o'r meirch neu ebolion. Da iawn, da iawn, da iawn. Sioc? Wel, dim sioc, na, mae fe'n boni arbennig, ond o pawb yn sicr bod yr march yn y tac, yn y cornel, bod e'n mynd I gael a I wedi gwir gallai fynd unrhyw ffordd ar y diwrnod, mae rai gweud ddoi yn trafeili ac yn disgwyl yn berffaith. Dim chwarae. Lle ti'n hapus ar dewis? Ie, Idyllig Spectre. Oedd e'n bencampwr y stoc ifanc blwyddyn diwetha. Fe nath fe to blwyddyn hyn. A dyma fe wedi mynd un cam yn agosach wrth ennill y bencampwriaeth hyn o'r meirch a'r ebolion. I fynd mlaen falle, gawn ni weld I fod yn brif bencampwr tro hyn. Gawn ni weld. A dyna chi Idyllig Spectre yn ben campwr wedi dod i'r brig ym mhencampwriaeth y Merlod Mynydd Cymreig i'r meirch, yr ebolion a'r adferch. A Ashley, yr un sy'n dangos wrth I fodd yn dangos I doniau. Roeddwn ni'n dal yn y Cylch Moch yn aros am benderfyniad gan y beirniad Mr Loveless ym mhencampwriaeth, prif bencampwriaeth y moch unigol. Hugh Williams a fi wedi bod yn cadw llygad o bell. Mae wedi sgwennu yr enwau lawr rhyw. Sgen ti unrhyw amcan lle mae'n mynd I fynd? O ti'n gywir efo'r parau, efo'r Cymraeg? Wel, beth ydy si gyna am rei hinas? Dwi'n meddwl na'r hwch ddi a gwyn mae fi, y saddleback. Ie, wel I mi. Mae'n hwch fendigedig yn dydyn. Mae'n faint a dyfnder ydi. Sa'n neis bod ni'n mynd i'r saddleback, ond mae'r
Baedd Cymraeg o droed yr air yn y canol fan hyn. Di. Hwn y fain neis o'r nadwy fi cofiwch. Sgwn ni. O, does gen i amcan beth hwnna gyw. Gwneud chi fwy amcan efo o lawer, ond mae lawr un dyn. Mr SJS Level S o Sunrise Farm wrth i'r glaw ddod lawr. Mae'r llywydd yn y cilch a'r cardiau. Lle maen nhw'n mynd â hi? I'r Tiwroc. O, i'r Tiwroc. Anisgwyl. Ia, wir. Against representing the Duroc breed. Llongyfarchiadau gresog i Oliver Giles. Oliver Giles. Any other modern breeds. Unrhyw bryd arall modern o hwnna. Sbinwch 6 mis oed. Ia, Tiwroc. Prif bencampwriaeth. Yn mynd i'r Tiwroc. Which is the Junior Pig Championship. Felly, y Tiwroc yn mynd ar brif bencampwriaeth i'r moch unigol a'r sgwabriog yn cymryd y gil wobr. Diolch yn fawr Hugh am y cwmni. Croeso, diolch yn fawr iawn. I bobl, wrth gwrs, sy'n a chefndir y myd i cyffyle, ond hefyd i roi mynediad i'r rheini sy'n a dim pobl cyffyle yn eu teuluodd. Ie, eitha reid. Odyn. A fel ni'n gweld mae'r cyntaf a'r ail o'r ddoi ddosbarth wedi dod, tu flaen y beirniad. Iddo fe cael trial dewis y gorau o'r bobl ifanc ma. A ma na benderfyniad? Os wir Wy'n credu taw yn ffrendi. Dwi ddim yn mynd i weid yr dyma hi, Ellie Curwood. Fe welon ni hi yn gynharach. Enillydd yr dosbarth y mwyaf hen, gwedwn ni. Dim bod dim un yn hen yn y dosbarth hyn i gymaru ni eledd yn dy fe, ond Ellie Curwood.
Pencampwr. Y trynwyr ifanc. Mae'n amlwg wedi dyla llygad y beirniad. Ydy mae, amser o'n i'n nôl i weld y pedwar ceffil wedi leino lan. O'n i'n chwerthu'n dyma bach gan bod ni'n dechrau siarad achos oedd Eli. Oedd y ceffil yn moyn mynd i'r toilet. A oedd hi wedi wneud y tric bach arall a ceffil bach gwyn. Mae rhaid i ti estyn rownd, pigo'r cwt lan, llebo fe'n trochi, gadael y ceffil i benni, gadael y gwt i fynd. Wedi wneud yn unan yn y cilchyn. Yn y prif gylch? Dyna beth yw dangos. Mae rhaid ti gael dy ddwylo yn frwnt. Na, o'n i'n mwyn arbed y ceffil? Ie. Na, da iawn Eli. O'n i'n meddwl, dim yn aml wyt ti'n cael plentyn yn neud ni. Na, whare teg, a falle bod hwnna wedi ychwanegu at y peth bod ti'n gallu ymdopi o dan bwysau. Proffesiynol iawn, oedd. Meddwl am bopeth. Ie. A mae hwnna'n rhan o'r peth, delio gyda nerfau o fod yn y prif gylch. Ydy, ma fe. Dim nerfau fan hyn, dwi'n credu. Dwi'n credu mae Eli yn fwy yn becso mwy i bod ti'n cael yr ribanu a'r cerdyn i gyd yn saff a dim colli nhw, ynddo fe? Wedi rheoli, meistroli ac arwen yn fendigedig. Dyma ni Eli Cyrwood o swydd Lincoln, Pencampwr y trynwyr ifenc yma yn y sioe frenhinol yn 2023. Llongyfarchiadau mowr iawn. Well, Eli Cyrwood, hot off the press, our champion young handler for 2023. Llongyfarchiadau mawr I chi. How are you feeling? Pretty surreal, really. I just came for a run around. But yeah, it's my last year, so I knew I had to go out with a bang. Well, you've certainly done that, and I hear you've come quite a long way for this competition. Yeah, 5 hours from Lincolnshire, but it's all worth it. It'll be an easy 5 hours home. It will, yes. We'll be leaving any minute now to get on the lorry all the way back home. Well, it's going to be a great journey home. Many, many congratulations to you a llongyfarchiadau. Thank you. Ydy felly cyfle I gael golwg a rai o gneifwyr gorau Cymru fan hyn ar un o bryd. Ar stondin rhif 1, Gareth Daniel, David Davies ar 2, Gethin Lewis ar 3, Lloyd Rhys ar 4, Ceredig Lewis ar 5, ac yn y pen draw ar 6, Matthew Evans. Dyna chi'r cystadleuwyr felly ar 2, gawn ni olwg rwan. Mae yna 10 o wyn yn y gorlan yma. Mae yna 4 munud, bron iawn I 5 munud wedi mynd heibio, a mae 6 o wyn allan gan y 3 cynta yma. Un ar ôl gan Lloyd Rhys I gyrraedd y chweched. Mae o mewn am ei chweched ar hyn o bryd rwan. Richard Jones wedi gymar corlan o cyn Pencampwr byd, ond ar 3 ar hyn o bryd mae Gethin Lewis sydd wedi bod yn cynrychioli Cymru yn y garfan ddatblygu ddiweddar, ac mi allwch chi ddychmygu be mae hynny'n olygu, bod gynnon ni garfan ddatblygu. Mae wastad un llygad gan y bobl y gwlân a'r cnifio yma ar y dyfodol ac yn paratoi cnifwyr ar gyfer dod i'r rheng blaen o ran cystadlu ar hyd a lled y byd a chynroi cheoli Cymru yn yr orchwil wych yma o gneifio defed ag wyn. 2 ydy David Davies y fan hyn, 6 wedyn ydy Matthew Hot Dogs Evans. Mae o'n yn nai i'r enwog Nicky Beinon, fi'n Pencampwr Cymru cyn hyn. Felly mae yna pedigree yn fanna. Ceredig Lewis wedyn ydy hwn yn gwisgo'r tatŵna sydd yn dangos bod o wedi bod sawl gwaith draw fanna yn Zeland Newydd yn cneifio yn fasnachol ac yn gystadlu yn y sioia allan yn llefydd fel Masterton a Tegwiti ac yn ymlaen. Ond ar 6 Matthew Evans ydy hwn unwaith eto. A mae'r bechgyn yma I gyd yn dal rhyw fath o record wedi bod yn cystadlu cymaint o ran niferoedd cneifio a mae hynny yn golygu bod nhw ar ben I gêm ar hyn o bryd. Lawr a hwnna I Gethin Lewis, y bachgen yma o Rhaeadr sydd wedi gweithio I ffordd I fyny trwy'r rhengor ac ar hyn o bryd yn cael hwyl arbennig o dda arni. Mae o hefyd yn gneifio'r cyflym dros ben gan ennill yn y cystadlaethau cneifio cyflym lle mae yna fyny 1,000 o bunnau yn aml iawn yn wobr. Felly mae'r bechgyn yma yn ennill I bywoliaeth yn dda iawn ar y cylchdro cneifio yma. Bob math o bobrau ar gael wrth gwrs o handpieces trwodd I arian, ond beth sy'n cyfri yn fan hyn ar un o bryd ydy pwy sy'n mynd I fod yn Pencampwr Cymru. A Pencampwr Cymru, dyma chi foi, ydy hwn wedi bod yn cyn Pencampwr gymaint o weithiau. Gareth Daniel o Abergwydol, Ger Mach yn Lleth yn fanna.
Wedyn golwg ar y bechgyn eraill ma wan, Lloyd Rhys wedyn o land efallai. Lloyd Rhys yn dal record wedi cynefio dros 900 o wyn mewn 9 awr yn gymharol ddiweddar. Dwi'n cofio llynedd yn flwyddyn cynt, a wedyn Gethin Lewis y fan hyn. Mae teulu Gethin Lewis yn ei addolio, da ni wedi gweld nhw fyny y fan hyn yn gwylio y mab yn cystadlu, ac maen nhw frwd iawn dros i lwyddiant, ac yn gadw llygad yna fo, ac yn ei feithri nhw, ac yn ei gywiro fo pan mae'n greu camgymeriadau. Mae werth trafod efo nhw, ydy gwir. A mae teuluodd pawb, dwi'n siŵr, allan yn y gynulleidfa ac yn gwylio adre. A diolch bod ni'n cael y cyfle i ddarlledu hwn i gyd yn digwydd fan hyn ar S4C, os ydych chi'n methu bod yma. 6 i lawr y twll yn fanna, a'r 9fed oen yma Matthew Evans, felly allan ar ei 10fed oen, 10 sydd yn y gorlon, a'i bod sy'n mynd i orffen gyntaf. Felly mae'n edrych ar hyn o bryd, ydi o wedi gwneud digon o ran teclysrwydd. Dwi'n edrych ar y marc bwrdd sydd yn dangos yn liw ail doriad gwlad, ac mae o'n weddol uchel o fanna, so dydy gyflymdra fo ddim yn golygu ma fo i drwedd, achos mae'n chydig bach yn flerach na rhai o'r lleill. Gethin Lewis y fan hyn yn gleifio'r taclus dros ben, ond o'r ein cyflymdra, oes a neb i gyro y tro yma, dwi'n credu, Matthew Hotdogs Evans o'r gwyr. 3 wedyn Gethin Lewis, diolch yn bell ar ei holi, mae yn tar i 10 oen erbyn hyn. Lloyd Rhys, ar un o bryd, da ni'n rhoi y sylw i gyd i Matthew Evans, Matthew Hotdogs, llongyfarchiad iddo fo! Matthew Evans on stand number 6. Dyma ni, cystadleuaeth y march hun, a'r Cymru sydd wedi bod yn rhagori dros y blynyddoedd. Menai Sparkling Imperial, dyma chi'r march hun gorau. Yn ddwrnod i'w gofio i deulu Brydfa Menai a Menai Cardi Llwyd. Ond mae'r Saeson wedi buddsoddi ac wedi ennill i siar weithiau. A trefalian Black Harry yw'r march hun gorau yn y sioe brenhinol yn 2010. Hywys Valley Maxen yn dod â ddipyn o look i Peter a Jackie Denning. Ac mae ambell geffyl wedi ennill fwy nag unwaith. Brynmor sydd wedi mynd â hi o bobl fach. Mae wedi bod yn dipyn o sioe yn diwy i Gwenllan Brynmor. Mae'r brif eisteddle dan I sang, a does na ddim un bwlch gwag o gwmpas y prif gylch. Prynhawn di Mercher, prynhawn y cobiau. Mae'r cylch yn gyfan ac yn barod I groesawu y meirch hun I berfformio o flaen y dorf. Yn gwmni fi I fwynhau y gystadleuaeth drydanol mae heddi, mae David Oliver ac Owen Griffiths. A David ac Owen, I ni'n gallu timlo yr egni, a mae wir I weid bod yr wythnos mewn ffordd yn adeiladu lan tuag at y prynhawn yma, prynhawn y cobiau. Yn bendant, mae pawb, os ydych chi'n gysylltiad a cyffel neu ddim, mae pawb yn gwybod i'r mercher yn diwrnod mawr y cobiau fan hyn, a bod uchafbwynt hynny yw dosbarth y meirch yma yn y prif gylch. A mae'n braf a gweld gymaint o bobl yma unwaith eto yn gwylio. Yn ddiddorol Owen yn dwi fel mae'r holl beth wedi adeiladu a cynyddu ar hyd y blynyddau. Mae'n tyfu a thyfu drwy'r amser. Ydy, mae'r naws yn drydanol yma yn y prif gylch ar hyn o bryd, a fel nes I sôn, mae'r peth yn tyfu o hyd. Wyt ti'n meddwl bod ti wedi cyrraedd eich hafbwynt y peth rhai blynyddoedd yn ôl, a wedyn y flwyddyn ar ôl ni, mae hyd yn oed yn fwy eto. Mae llygad y byd ar y gystadleuaeth yma. Felly, o'n i'n sôn wrth ein gilydd yn gynharach, mae'r byd I gyd yn gwybod am y diwrnod yma. Maen nhw gyd yn gwybod bod y copiau Cymreig yn y sioe brenhinol. Dwi'n meddwl bod yna'r un sioe yn y byd a tyniad mor fawr â hyn. Mae'r copiau Cymreig yma'n fyd enwog, a mi fydd yna bobl o Australia, o'r Amerig, yn codi yng nghanol nos I weld y gystadleuaeth yma yn fyw. Beth yw e am y cobyn yr adran dy sydd wedi dal dychymyg a mor atyniadol? Dwi'n meddwl jyst y tân sydd yn nhw. Maen nhw'n bryd unigryw. Dwi'n meddwl bod yna bryd debyg, arall debyg nag oes Owen o ran cyffylau. A mae'r arddangosfa a'r sioe maen nhw'n gallu rhoi ymlaen fan hyn rwan a'r pnawn di Mercher.
yn rhywbeth na welwch chi unrhyw le arall. Felly mae'r copyn Cymreig wrth gwrs wedi goresgyn llawer yn yr hyd y blynydde, wedi goresgyn rhyfeloedd byd, ond yn ffodus iawn mi oedd yn fryd cadarn, mi oedd yn fryd caled iawn hefyd, sydd wedi golygu bod y ceffylau yma wedi medru byw heb ryw lawer y sylw ar y mynydde ac ar y iseldiroedd. A yn ffodus iawn i ni, mae'r bryd yn dal i fod gyda ni ac yn dal i fod yn atyniad. Mae llawer y bobl yn agos iawn i'r bryd Cymreig yma, nid yma yng Nghymru'n unig, ond ar draws y byd. Maen nhw'n dal i ddod o'r cylch casglu. Mae'n rhyfedd i chi weld, fi lot ohonyn nhw'n cymryd i amser iddo lawr i gael just yr impact na ddo fewn, so? I ni'n gweld na bob blwyddyn yn dod i dylan ôl, ac yna, dyma ni. Felly yw'r ceffyl yma, dwi'n meddwl mai Geler Mathias yw hwn. Hwn yn geffyl sydd wedi ennill yma yn y gorffennol, Gareth Lapin yn ei arddangos. O'r frydfa Geler ath a hi y llynedd, gyda Geler Lotti, ond Geler Mathias sydd yma leni. Wyt ti'n clywed ymateb bobl sydd yn y brif eisteddlau yma? Nid yn unig yr heini sy'n cefnogi y meirch, ond yr ymateb yn gyffredinol fi'n credu i'r gystadleuaeth ar dosbarth. Mae'n braf bod gen pob un ydych chi'n weld, os daw na ceffyl fewn sydd yn mynd yn dda, yn fflio, yn hedfan i fewn ar dorf yr ymateb. So, a mae hynny peth, mae'n chi'n arddangos Owen, ys am byd debyg nag oes, i glywed bod yr eisteddfa a blwyddyn am eich ceffyl chi, mae'n hyfryd. Chi di arddangos yn y dosbarth arbennig yma? Do, sawl gwaith. Felly wneud lap o'r ring pryd ydych cofio. Ond y pwynt mae'n rhaid i atgoffa pobl, mae'r cylch wedi agor yn gyfan gwbl ac mae'n enfawr, felly mae'n gofyn gymaint am y person sy'n dangos y march. Yndi, dwi'n meddwl adrenalin hefyd yn helpu chi i gallu amgylch y cylch na. Ond y peth mwyaf unigryw am y bryd yma, maen nhw'n ymateb i'r dorf, maen nhw'n mwynhau'r foment. Wrth gwrs, mae'r rhai sy'n dangos yn mwynhau, ond mae'r cyffylau hefyd, maen nhw'n ymateb, maen nhw'n codi'r foment a rhoi perfformiad da ymlaen. A mae hwnna bown o fod wedyn ni yn help ar gyfer y perfformiad. Odi hynny'n gallu cael dylanwad ar y beirniad? Mae hynny'n gallu wneud, wrth gwrs. Mae rhai'n ymateb yn bositif, mae rhai wedyn yn gwywo. Ond dwi'n meddwl bod gyda'r brydiau Cymreig, maen nhw yn bryd sydd yn ymateb yn dda iawn i'r gynulleidfa, yn rhoi perfformiad da ymlaen drwy'r amser. Mae yna dipyn o stamen am perthyn nhw hefyd, a gyda llawer o'r cyffylau yma, allan nhw fynd drwy'r dydd. Mae yna sawl ffefryn yn y cylch yma leni, sawl un o'r rhain wedi ennill yn y gorffennol, ond un yn y llyn llyn ni'n cael heddi. Dorian Lloyd, march Gwynfaes, dwi'n meddwl, yn gynnynyllid yma yn y sioe frenhinol. Felly Gwynfaes i'r ymwledig. Mae'r gatiau wedi cael sy'n golygu bod pob un o'r meirch yn y prif gylch. Dyma ni un o'r ffefrynnau eraill, Ronald Calzaghi. Scott Gibbons yn arddangos y ceffyl yma. Y ceffyl yma wedi bod yn curo ar y drws ers sawl blwyddyn. Ysgwn ni os mae Lenny fydd i flwyddyn e. Allwn ni gadarnhau mae 14 o'r meirch sydd wedi cyrraedd y prif gylch heddi yn y gystadleuaeth yma, yr adran dy. Geraint Davies yn beirniadu. Geraint Davies wedi cael wythnos hynod o brysur. O brydfa'r hyd ddi yng Nghwm Gwili yn Sir Gyfyrddin. Dyma fe yn cael yr olwg gynta ar bob un o'r meirch sydd wedi dod i gystadlu ar brynhawn ddi Mercher yn edrych yn blesh. So ni'n meddwl, dwi'n meddwl, fysa Owen yn cytuno, yna dipyn o frwydr yn y dosbarth yma leni. Mae'n rhyw 6 sydd yn cnocio'r y drws. Os e?
fydden ni'n gytuno'n llwyr gyda ti fyna. Sawl un o'r rhain wedi ennill yn y gorffennol. Ambell un enw newydd, ond enwau sy'n dod i fyny i'r brig yn aml iawn. Y beth rhyfedd yw, mae yna dipyn o sŵn yn y cylch, ond gyda'r beirniad Mr Geraint Davies, mi oedd e yn y zon yn dod e, yn ffocysu ar y cyffylau, ddim yn cael ei ymharu gan y gynulleidfa o gwbl byddwn ni'n dweud. Fydd e'n ffocysu ar y ceffyl ac yn sicrhau bod yr un sy'n ennill yn haeddiannol o'r wobr gyntaf. Wel, mae pob un ohonyn nhw wedi cyrraedd, felly y cyfle cynta i Geraint Davies i gael golwg manwl ar y meirch wrth iddyn nhw gerdded o gwmpas yr eisteddle. Mae hon yn dipyn o dasg i'r beirniad eleni fydden ni'n dweud. Sawl enw cyfarwydd, sawl ceffyl sydd wedi ennill yma yn y gorffennol yn haeddiannol. Felly mae waith wedi torri allan. Sawl brydfa sy'n hoff o ddod nôl i'r gystadleuaeth yma. Yr un enwau, yr un, dych chi'n gweld yr un brydfeidd, yr un enwau sydd yn dod nôl flwyddyn ar ôl blwyddyn, oherwydd bod yn magu stoc dda, neu yn gwerthu stoc dda i bobl, os liciwch chi. Ac mae'n braf cael gweld hynny bod yna rhyw draddodiad o gystadlu yn y dosbarth yma. O ran yr perfformiad, i ni wedi gweld nhw'n perfformio i ddechrau, ond beth am yr olwg, beth am y paratoi pan y ti'n mynd nôl blynydde gyda'r magu a'r deiet, achos mae'n bwysig paratoi y meirch tu fewn a tu fas mewn gwirionedd. Wel, beth sy'n rhaid i gofio gyda rhai o'r brydfeidd yma, mae yna genedlaethau o fagu wedi bod. Fi Gymru ni, er enghraifft, brydfa Geler, allu di fynd nôl, fwy na thebyg, 10 cenhedlaeth o fagu yng Ngeler. Felly, nid mater o baratoi'r ceffyl yma, maen nhw wedi paratoi'r ceffyl yma ers blynydde maith. Rhai o'n nhw dros hanner cam mlynedd wedi cadw i llinach arbennig, i llinach nhw hunain, wedi cysadlu'n gyson, wrth gwrs, wedi cael llwyddiant yma. Wedyn, gyda'r ceffylau, i ddod yn yma, mae rhaid mynd â nhw i sioe eraill. Debyg iawn i'r eisteddfod, wrth gwrs, wyt ti ddim yn mynd i'r genedlaethol yn syth bin, nag wyt ti hon yw'r genedlaethol, wyt ti'n paratoi yn fach a adeiladu ar hynny. Mae llawer o'r ceffylau yma wedi bod yn sioe fel y Llambed, Droion, wedi bod yn sioe yn Lloegr, wrth gwrs. Felly mae dipyn o baratoi mynd ymlaen i ddod i'r sioe yma. A'i cyfarwyddo nhw hefyd? I cyfarwyddo gyda'r dorf. A os nes i sylwi, mi oedd y mwyafrif o'r ceffylau yma'n ymateb i'r dorf, yn mwynhau'r foment. Fydde ambell i geffyl pe bydde'n dod allan am y tro cynta'n gwywo. Yr un o'r rhain wedi gwywo heddi. I gweld fan hyn, Teian Tomboy, allan o'r march Horeb Tomboy a Teian Diana, 1-1-8-2. Yna 1-1-8-8, Geler Mathias. O'r march, Geler Spark, a'r gaseg, Geler Hannah. Dwi'n meddwl bod ni just ar fin cael... Fydd y beirid yn cael cweld rhain yn trotian allan bob un yn ei tro. Geraint Davies yn hapus i fynd. Dyma ni'r march pennal Apollo. Rhagedd Laura Matthew Russell, y march pennal Welsh Guard yn gallu'r gaseg pennal supermodel. Rhaid cofio ym rheini sy'n arwen hefyd. Di blin o'n barod, siŵr. A difyr gweld rhai yn dylanweddol agos i ben y march ac eraill yn rhoi rhyddid. Ie, yn dibynnu rili a sut mae'r ceffyl yn mynd a sut mae'n cael y gorau allan o'r ceffyl. Brynithan Kingping yw'r march yma. Wedi bod yn llwyddiannus dros y blynydde. Mark Roberts sy'n berchen o adar Pwllheli a Simon Pring yn ei arddangos. Bosib bod ni ffefryn fan hyn, Gwynfaes Cleddon Wledig wedi ennill yma yn y gorffennol, wedi mynd ar gil bencampwriaeth yn adran y Copiau Cymreig. I dad wedi ennill yma yn y gorffennol Gwynfaes Culwch a'r fam Gwynfaes Elliw, ei ddwy Jessie Penfold. Gyda Derek Dykes yn arddangos ar ei rannau.
Tipyn o gefnogaeth i'r march nesaf hefyd. Ie, teulu Merrick. Dwi'n meddwl mai Dinaethon y director yw hwn. Geraint Davies o beirniad yn cael golwg ar bob un. Wrth iddyn nhw droptio yn y gwmpas y prif gylch. Penlan Grieg, the dominator, dan bechnogaeth Lisa Saint. The march, ddod i the Terminator, ag allar gaseg y Penlan Grieg Dela. Pob un yn teithio'n hapus? Ydyn, popeth yn mynd hyd yn hyn yn cadw egni. Felly, allwn ni ma ame bod hon wedi bod yn ddechrau trydanol iawn i brynhawn y cobiau yn Llanelwedd eleni. Mae'r egni'n parhau fan hyn yn y prif gylch a'r brynhawn fi mercher yn y sioe. Cyment o floeddio, cyment o gefnogi, gyda'r meirch hun a'r adran dy yn hawlio y llwyfan. I ni'n gweld beirniad fyny, Geraint Davies wedi cael cipolwg cynta ar y meirch. Pob un ohonyn nhw wedi cael y cyfle i deithio o gwmpas y prif gylch, ac Owen a David, pob un wedi teithio yn arbennig o dda
wedi cael blas da arni. Dyn ni heb gweld un sal, really, yn mynd ymlaen rhai Steddlen na dda. Dim un o'n nhw wedi torri o gwbl. Wedi ymateb yn dda i'r dorf, wedi cynnal i egni, wedi rhoi perfformiad da iawn ymlaen. 14 o feirch yn y dosbarth. Cyfle i'r rheini sy'n dangos i gael ei gwynt nôl. Ac yn bendost yn y beirniad, dwi'n meddwl. Mae yna dipyn o ansawdd yma, mae yna ambell un yma'n gallu cipio Robert gyntaf, dwi'n yn siŵr lle os ydy'n mynd i fod yn onest. Falle na i ofyn na i chi nes ymlaen ar ôl i chi cael golwg fanylach. Lly fan hyn, ni'n gweld pennal Apollo yn eiddo i Laura a Matthew Russell. Allan o'r march pennal Welsh Guard a'r gaseg pennal Supermodel. Does dim un lle gwag, does dim un sedd gwag yn yr eisteddle. Mae pob un bwlch wedi lenwi o gwmpas y prifgylch. A mae'n braf cael gweld ar y bryn gyferbyn ni hefyd bod na, er bod na glaw, mae'r banc yn llawn. Geraint ar y chwith, Mr Geraint Davies, y beirniad o Brydfa'r Hyd Ddu. Ac y ddoi ohonoch chi gynnau yn gweud cymaint o ddim ymlaen, cymaint o egni a sŵn a sain o fyma. Geraint Davies yn y zôn. Yn y zôn, ie. Yn ffocysu ar y cyffylen unig. Felly, dyma'r un sydd ar y brig ar hyn o bryd, eiddo i Meirion, Diane a Caleb Evans o Brydfa Gwynfaes. Gwynfaes sydd yn wledig. Yr ail. Ie, eiddo i Lee Kirkland, bron ar Kawasaki. Ac ychydig mwy o offer. Ie, mae rhai yn penderfynu ac yn dewis i roi tac yn nhw. Mae hynny'n hollol iawn, mae gennym perffaith haw i wneud. Weithiau mae jyst yn cadw'r cyffylau i ffocysu a mynd yn syth, os diciwch chi. O'r dewisiadau mae Geraint yn neud ar hyn o bryd, beth ych chi'n gweld sydd wedi mynd a'i lygad e? Beth sydd wedi sefyll mas iddo fe o ran rhinweddau y meirch? Mae'r un sy'n gyntaf, mae'n ben uchel yn dweud, mae wddwg e fel cryman. Mae'n tynnu sylw yn sicr, mae'n un sydd yn cynnal i nerth hefyd yn dda. Mae'n geffyl sy'n tynnu sylw yn dweud, felly fi'n credu dyna'r beth sy'n neud e mor unigryw yw'r ffaith bod e mor ben uchel ac yn mor browd o'i hunan. Fe welwn ni bob un ohonyn nhw yn symud ac yn teithio'n dda, odi hwnna yn ffactor bydd yn bwysig i Geraint? Ffactor enfawr. Mae'n rhaid bod nhw'n cyfro tir, bod nhw'n gallu trefeili. Cael un ben yr cylch yn fan hyn i'r llall, gyda cynifer cyn lleiaf o steps mewn ffordd. Ac a fi Geraint yn bendant yn edrych am rhywbeth sy'n symud yn rhwydd ac yn rhydd ac yn gywir hefyd yn syth. Mi Gwynfaes serymledig, fy march Gwynfaes Culwch, wrth gwrs, yn enillydd yn bencampwr yn Sioe Glanys creu blynedd yn ôl pan fuodd Geraint Davies yn beirniadu, sy'n amlwg yn ffefryn gyda fo. Ac hefyd yn bencampwr grywaidd wedyn fan hyn yn y Sioe Frenhinol nôl yn 2019. Bydde nifer o'r rhain ni'n gweld heddi wedi bod mewn sioe at nifer o sioe yn arwen lan at hon, neu ydyn nhw'n dylan nôl ychydig bach? Yn dibynnu dwi'n meddwl, os mae rhai yn dangos, dwi'n gwybod bod serymledig heb fod unrhyw sioe eto y flwyddyn yma, yn cael ei dal nôl ar gyfer y sioe frenhinol. Ac ambell un arall wedi bod i ambell sioe, a sawl sioe, neu a jyst yn dibynnu dwi'n meddwl ar y calendar a pwy bod brysur mae'r arddangoswyr hefyd. Felly'r tri sydd ar y brig ar hyn o bryd. Gwynfaes sydd yn wledig, Fronar Kawasaki yn ail a Geilir Mathias yn trydydd. Fel y mae ar hyn o bryd. Ddiddorol iawn hefyd, mae'r tri yma'n perthyn eitha agos. Mae'r tri mynd ôl i Derwen Desert Express yn reit agos. Oeddi ddi ry gynnar i fi ofyn i chi.
os oes na ambell un wedi dal llygad. Dwi'n meddwl bod... I fod yn gwbl deg, dwi'n meddwl bod y 5 cyntaf wedi dal llygad, a dwi'n meddwl bydd hi lawr i dewis person o ran pyn fysa nhw'n dewis. Dwi'n meddwl bod pob un o'r rhai y 5 cyntaf wedi gwneud digon i creu argraff ar unrhyw beirniad. Canolfan yr aelodau Dan i Sang. Canolfan Prifysgol Aberystwyth hefyd yn llawn. Pob un wedi bachu ar ei sedd ar gyfer y gystadleuaeth hynod y boblogaidd yma. Dorian Lloyd yn arddangos ar ran y teulu sy'n berchen ar ceffyl yma, Meirion, Diane a Caleb Evans, sy'n byw heb fod ymhell o Gyfyrddin. Cynnwyl Elfed. A cydweithio agos gyda Dorian Lloyd a'r teulu? Mae Seren wedi bod fyny yn byw gyda Dorian a Michelle yn ystipyn. Dwi'n Dorian a Michelle yn byw yn Llanfechain, ddim yn rhy bell o Llanfyllin ym Mhywys. I fod yn dim, mae Dorian wedi cael berthynas arbennig gyda'r march yma a wedi dangos i gryn dipyn o lwyddiant. A dyna ni wedi cael tro da. Wel, mi wnawn ni adael y prif gylch am fymryn, ond os ydych chi am aros efo'r cobia, mi fedrwch chi wneud hynny ar wefan S4C. Ond mi iawn ni nôl ymlaen yn ystod yn darllediad ni pnawn 'ma. Da ni'n darlledu'n fyw tan 5 o'r gloch, achos mae yna beth eraill yn digwydd ar y maes. Mae'n ddiwrnod mawr yn shed gneifio Meirion, a mae pencampwr y byd yn y shed gneifio heddiw. Mae canolfan gneifio Meirion yn orlawn ar hyn o bryd a chanoedd yn gwylio tu allan hefyd ar gyfer y cymal cynderfynol cynta'r gystadleuaeth agored pob gwlad yma yn y sioe fawr ar 1 Jimmy Samuels o Australia, Garedig Lewis ar 2, Richard Jones, yr enwog Richard Jones cyn bencampwr byd ar 3, Gweon Lloyd Evans, pencampwr byd presennol ar 4 ar 5, Jack Fagan, yr enwog deulu Fagan yma yna, Lloyd Rhys wedyn allan ar stondin y rhif 6. Dyna'r cystadleuwyr. Mae yna 10 o wyn yn y gorlan, felly da ni cael golwg rwan ar Jack Fagan. Cofiwch, mae o'n fab i David Fagan yn ta wedi ennill pencampwriaethau'r byd, yn credu 4 ar 10 o weithiau. Mae'n eithriadol beth ydy perfformiad y teulu yma, ac mor gefnogol ydyn nhw i'r byd cystadleuol o gneifio. 6 felly ydy Lloyd Rhys fan'na mewn yn ni rwan, a Caredig Lewis fan'na gyda'i 7 oen. Lawr a ni felly ar 6, mae'r cyflymdra wedi cynyddu yn fan'na gyda Lloyd Rhys, chwarae teg iddo fo, allan efo'r 8 oen ar un o bryd. 5 munud 48 eiliad ar y cloc, mae'r cyflymdra yn cynyddu drwy'r amser yma'n hyn ar un o bryd, a chofiwch yr agored pob gwlad da ni'n edrych hwnna ar un o bryd. Fe mae Richard Jones ar ni, mae yn ta wastad yn adnabyddus o'r cneifio'r taclus, a mae wrth i waith yn taclus dros ben ar hyn o bryd, ond y Jack Fagan o ran cyflymdra sy'n hedfan i mewn i'r gorlan ar gyfer yr oen nesaf ydy 8 oen allan gyda Jack Fagan, felly Richard Jones yr un beth allan efo 8 oen yn ta 6 wedyn y drawn y pen drawn ydy Lloyd Rhys, 1 yma'n hyn wedyn ydy Jimmy Samuels yn tydi dod o waga mae nhw wedi bod yn cystadlu yn y cneifio cyflym yma'n barod, ac wrth gwrs mae'r bechgyn yma i gyd yn mynd i fod yn cneifio drwy'r dydd rwan yn adeiladu fyny at y brofion mawr yna, ac mi fydd yna rhai o'r rhain yn gallu ymddangos i gynrychioli'r i'w gwlad yn nes ymlaen yn y dydd yma yn y canolfan gneifio Meirion. Gweon Lloyd Evans yma wedyn, dim byd rhwngtho fo a Jack Fagan erbyn hyn o ran
fan cyflym draw ddau, ond hynny yw drawiad, ond Jack Fagan ydy'r cyntaf mewn i'r gorlan ar y chydig bach, gyda'i nawfed oen allan iddo fo. Flaen o amser sy'n i gymryd, i gneifio rhywun ma, dydwch rwla o gwmpas y 20 eiliad maen nhw thi ar hyn o bryd, 6 diloedd, Rhys unwaith eto trawiad hir lawr i'r goes na wedyn, Richard Jones i frawd o Aled yn y gorlan yn darfaru'r oen yn barod ar ei gyfer o, dim colli amser o gwbl y canolbwyntio yn holl bwysig o fan hyn, y dechneg yn gywir bob tro, bob symudiad yn ei lle, chydig bach o golli reolaeth y fanna gan Jimmy Samuels ar un ac mi fydd hynny yn talu y fanna yn o costio iddo fo yn y pen draw, mae'n berig iawn o Jack Fagan ydy'r boi chi, Jack Fagan o fan hyn, y mor ddim honcar ydy'r bachgen yma, does am byd yn fawreddog amdano o gwbl ac eto mae o'n eithriadol fel perfformiwr, digon da wir, Jack Fagan felly, gorffen y gyntaf. Wel, mi gymerwn ni seibiant o'r cneifio rwan, Alun Elidir yn fan Sylwebu ar y bencampwriaeth agored. Mae'r cobia, cofiwch, y cobia Cymreig yn bictiwr yn y prif gylch. Mi fydwch chi ddilyn y gystadleuaeth honno ar wefan S4C, ond mi gymerwn ni egwyl ferwan, ond da chi dwch yn ôl.
Mae yna 14 o feirch hŷn wedi dod i gystadlu ar y prynhawn di Mercher fan hyn yn y sioe fawr. Mae yna 8 wedi beirniadu a mae yna 6 ar ôl. Mr Geraint Davies yn cael cyfle i gael golwg manylach ar y meirch yn teithio yn ogystal â'r gwedd. Pennol Apollo yw'r march yma. Un sydd wedi ennill dipyn yn y gorffennol yn sioe lleol a wedi ennill yn sioe Llambed fel march. Y march Pennol Welsh Guard allan o'r gaseg Pennol Supermodel. So dipyn o gwaed Gwenllan Brymor yn rhedeg trwy'r march yma. Yn di gweld y siwrlen ar sawl un o'r meirch. Oes, mae hynny'n bwysig i gael y siwrle o ansawdd dda. Felly mae'r siwrlen yn cael ei gysylltu gyda'r Brydiau Cymreig. Mae'n rhan o'r llun hynny sy'n gwneud i geffil edrych yn Gymraeg. Yn ogystal â pa rinweddau eraill? Felly wyt ti'n dechrau gyda'r pen, wyt ti eisiau'r clusau bod yn fach, wyt ti ddim eisiau fod nhw'n fwy na llon llaw, wyt ti eisiau'r llyged fod yn fawr, wyt ti eisiau'r dalcen fod yn llydan hefyd, wyt ti eisiau gweld tipyn o ffroenau, wyt ti eisiau bod ti'n gallu rhoi ddwylo mewn i'r ffroenau, dyna pa mor fawr sy'n eisiau nhw fod. Ti eisiau'r gwddwg fod fel cryman, ti eisiau fod yn hir, wrth gwrs, mwyn medru marchogaeth nhw. Ti eisiau'r cefn fod yn fyr, ti eisiau nhw fod yn gryf tu ôl. Ti eisiau, gyda'r symudiad wedyn, ti eisiau gweld y penglin yn cael ei godi a bod nhw'n estyn y gos ymlaen. Gyda'r asgwrn gwylod ar wylod y gos, maen nhw'n galw'r asgwrn ar y canon. Ti eisiau'r canon i fod yn fyr, a wedyn gyda'r drod, ti eisiau'r drod i fod yn fawr. A wedyn gyda'r siwrlen, wyt ti tipyn o siwrlen a bod yr ansawdd ddim yn rhy gwrs, bod yn fel felfed. Felly dyna sy'n neud y bryd Cymraeg beth yw e. Mae yna hen ddywediad yn does, a ma ddim i am ddweud bod ddyle bod caseg Cymraeg a pen fel Brynhines, ond pen ôl fel cogydd yr ysgol. Ie. Bod digon o... Digon o pŵer na, ond yn hardd hefyd. Ie. Bydd y dywediad yna'n aros dyfion spel, David. Dyma ni Rheideilian Morning Thunder. Wrth y march Trefais Blackflyer. Ac allan o gaseg sydd â gwaed Brynitha New Image yn ddi. Dyma chnogaeth Matthew Launder o Llanerfil ger Llafar Cyreinion yn cael ei arddangos gen Bryn Jones. A ni'n gweld Geraint Davies y beirniad o Frydfa'r Hyd Ddu yn cael cipolwg, di bod yn dod i'r sioe frenhinol ers 1965 ac wedi dechrau Brydfa'r Hyd Ddu nôl yn y flwyddyn 1979 pan briododd gyda Mandy. Ac mae e yn beth teuluol yn dweud, yn ddiddordeb teuluol i Geraint. A'r Rhys a Catrin, y plant, hefyd yn ymwneud â'r cyffylau. Yn diddori dipyn ym myd y cyffylau. Wedi cael llwyddiant ysgubol dros y blynydde fel Brydfan, do fan hyn yn y... Do, gyda'r adran ec a'r adran da i fod yn deg iddyn nhw. A Geraint wedi beirniadu'r adran ec rhai blynydde nhw, cael y cyfle iddyn nhw i barnu'r Cofiau Cymraeg erbyn hyn. Ti hen Tomboy, allan o'r march Horeb Tomboy a'r gaseg ti hen Diana. Wel, ie, y Cofiau Cymraeg ydi ser y prif gylch y prynhawn yma. Ac wrth gwrs, mae'r gysadleuaeth honno yn parhau ar wefan S4C. Da ni rwan am symud i gylch arall, i gylch y gwartheg, ond nid gwartheg sy'n rwan, ond cysadleuaeth tynnu'r gelyn. Felly, daliwch yn dyn, Eryri yn erbyn Brycheiniog. Wel, mae'r gwartheg wedi gadael y cylch a drychwch beth sydd yma nawr.
tynnu'r gelyn, a dwi'n cael cwmni Sioned Phillips o Hermon. Siwr wyt ti, Sioned, wedi ni bod ti'n cael wythnos dda yn y sioe fawr eleni? Do, wedi cael wythnos dda. Y llais ddim cweith wythnos gystal. Na, mae'r llais wedi... Mae'n amser yn gytra fi'n credu. Fel arfer, fydde ti yma yn cystadlu, ond wedi cael anffawd yn ddiweddar fi'n clywed? Do. Na, ddim gallu tynnu lan i. Sio ma'r fraich, wedi torri dy fraich yn mynd i allu? Do, mae fe'n iawn. Yw e'n gwella'n golew? Ore. Ac i ni nawr wedi cyrraedd y ffeinal fawr yn y tynnu gelyn. Ffeinal y dynion. Pwy sydd dan ni'n y ffeinal, mae Sioned? Mae dan ni Eryri a Brycheiniog. Eryri ni'n gweld yn y crysau di fan hyn nawr. Beth sydd angen i nhw wneud ar y pwynt yma? Ni'n gweld nawr Brycheiniog. Maen nhw yn cael y momentum ar hyn o bryd. Beth sydd angen i Eryri wneud, ti'n meddwl? Just dala nhw'n sound a dala nhw'n na. Maen nhw'n rhoi lift powerful iawn mewn. A mae eisiau nhw just dala nhw. Wyt ti wedi cystadlu fan hyn, sawl gwaith. A wedi ennill ma? Ydw. Mae'n adwi ddim wedi ennill, mae'n mercher wedi. Mercher Hermon wedi. Mercher Hermon wedi. Sian deimlad yw cystadlu fan hyn? Mae fe'n rhywbeth totally wahanol. Mae'r awyrgylch yn ffantastig. Drych ar holl bobl sy'n ma. Mae'n filoedd o bobl yn gwylio. Y tywi wedi troi bach yn lib prynaw yma. Mae'r diddordeb dal yma, dal cymaint ag eriod yn dwi. Reit, pwy sy'n mynd â hi nawr wedyn ni bod Eryri wedi? Sy'n mae'r Eryri'n rhoi lan, so nhw'n rhoi lan. Ond... Mae hon yn ornes dda, Sioned. Brycheiniog yn y crysau gwyrdd. Eryri yn y crysau di. Mae beth yw gornes dy hanner, ond mi'n credu bod Brycheiniog wedi cael y momentum. Ond Eryri wedi stopio'r llif. Ond mae Brycheiniog yn dod ton ar ôl ton, Sioned. So nhw'n rhoi lan o gwbl. Drycha nhw yn mynd am... Fi'n credu cwp y dwerydd blwyddyn nhw ennill lan yma. Yn mynd am yn ôl a Eryri. Yn mynd y cyfeiriad anghywir, felly Brycheiniog di ennill y tynad cynta. Ond mae dal un arall ar ôl, felly bydd e'n stori wahanol nawr. Y gorau o dri felly, wi, Sioned? Gorau o dri. Oedd hwnna'n un agos iawn yn doedd? Agos iawn. Os bantes i gael pan ti'n tynnu, ti'n os oes pwy ban, ar pa ben wyt ti'n tynnu neu? Mae rai pobl yn gweud bod mae fe gyd yn y pen nhw a fel sy'n actually ochr well i gael. Mae nhw wedi newid yn y blynedd diwethaf i dynnu ar ongl yn gros y cylch fi'n credu achos o'n i gyd yn bwrw mewn i'r barriers bac na. Rancas yn mynd mewn i'n so maen nhw wedi gorfod roi ar angl nawr. A mae'n neis i weld bod yr holl bobl yma yn gwylio. Felly, y gorau o dri, Brycheiniog gath y gynta, tybed, pwy geith y nesaf?
Felly mae'r meirch mewn rhes, y meirch un gyda'r gystadleuaeth ola fan hyn ar adran dy ar brynhawn di Mercher. Gwynfau seremledig sydd yn y safle cyntaf hyn o bryd gyda Dorian Lloyd wedi cael ei tynnu nôl fewn. Ac wrth cyn enillydd fan hyn yn y sioe brenhinol. Yn ail wedyn, Ronald Calsagi gyda Scott Gibbons. A mae Gwynfais y Cyleddon Ledig wedi cael ei symud fyny cwpl o safleoedd i'r drydydd safle. Dwi'n meddwl wedi lan o'r 5 neu'r 6 safle i'r trydydd safle. Yn frawd llawn wedyn i'r un sy'n gynta. Rhai blynyddoedd nôl, fi welson ni Gwynfais Cyleddon Wledig a Seren Wledig yn mynd ar wobr gynta. Diwrnod Cyleddon Wledig oedd ei sawl blwyddyn yn ôl, ond Seren Wledig sy'n mynd â hi heddi hyd yn hyn. Odych chi yn meddwl mai fel hyn fydd hi'n aros? Dwi'n amedd dyma fel fydd i, Owen, ond dyw'r het heb gliddios geto all unrhyw beth digwydd nes i'r het ar y ffordd. Dwi'n meddwl bod y ffaith bod y tynnu'r march yma mewn ar y brig ddwywaith, mae hwnna'n galanogol i'r ceffil hynny wedyn yn diwe. Dwi ddim yn meddwl fydd yna newidiadau rhagor, ond gall unrhyw beth digwydd wrth gwrs, ond dwi'n meddwl mae dyma fydd i erbyn y diwedd. Wy'n siŵr bod Dorian Lloyd a'i galon yn iwddwg. Siŵr, mae'n amser eitha pryderus i just aros ar gyfer yr eilen pan ddaw'r het na ffwr. Felly'r 4 ceffil yma, wnaethon ni sôn yn gynharach am Derwen Desert Express. Mae'r 4 cyntaf yma yn perthyn yn reit agos i Derwen Desert Express. Dwi'n meddwl bod hynny wedyn yn arwydd o gysondeb y teip. A'r teip o bosib mae Geraint wedi chwilio am heddi. Mae'n driw i'r teip. Mae wedi bod yn driw i teip drwy'r dydd yn diwe. Heddi a ddoe. Mae'n gwybod beth mae'n chwilio am, a dwi'n meddwl bod wedi bod yn ddig hapus gyda'r hyn mae wedi gweld o'i flaen. Llun ni, Mr Geraint Davies yn cael cipolwg arall, y glaw, y cynnwrf, y sŵn, di amharu dim ar y beirniadu. Y eiliadau ola yma i sicrhau bod e'n hapus a'i benderfyniad. Pryd fydd yr het yn dod i ffwrdd? Mae'n camu nôl tuag at y stiwardiad rwan, so fe gyw'n ni weld. Mae yna cydweithio gwych di bod rhwng y stiwardiad a'r beirniad drwy'r wythnos. Oes, maen nhw yma bob blwyddyn yn ffyddlon ac yn gwybod ei swydd. Yn ymwybodol hyn sy'n rhaid i'w wneud i ddyn siŵr bod y dosbarthiadau a'r sioe yn rhedeg yn ysgwyd. Yr het i ffwrdd. Dorian Lloyd y lludi ymlacio. A llong cyfrchiadau i Meirion, Diana a Caleb Evans, sef y rhai sy'n berchen ar y ceffil yma o Frydfa Gwynfais. Yn llawn o wad Gwynfais Culwch y Tân cyn enillydd yma yn brif bencampwr nôl yn 2002 a'r fam wedyn Gwynfais Elliw. Seremledig yn dychwelyd y mae Llanelwedd i ennill unwaith eto. Dwi'n siŵr fydd pawb yr holl gysylltiadau mor falch o'r llwyddiant. Pryd nath i ennill o'r blaen? Nôl yn 2019, y sioe cyn Covid. Y Gwynfais Seren Wledig hefyd yn hapus iawn ar benderfyniad. Uchelgais pob un sy'n cystadlu yn y prif gylch yw cael y cyfle i'r rhedeg o flaen yr eistedle. Mae'r egni yn codi fan hyn wrth i Gwynfais Seren Wledig ddangos i hun a llon gyfarchedau gwresog i Meirion Dian a Caleb Evans ar ddod yn fuddigol. Y march buddigol yma ar brynhawn di Mercher yn y sioe yn Llanelwedd.
A mae hyn yn hyfryd yn dwi. Golygfa bendigedig. Gweld Gwynfaes Serenwledig yn mynd ar y brif wobr yn y prynhawn. Yndi, yn braf o gweld Dorian yn dychwelyd eto i ennill ac Gareth Andrew, ffrind i Dorian Tyddymani yn dal y ceffil. A cymaint o waith tîm yn dos wrth baratoi ar gyfer sioe. Anrhyfedd iawn. Y ceffil yma'n frawd i'r un a'th ennill y dosbarth ifanc i'r merch hefyd. Y ddau yn feibion i Gwynfaes Culwch. Felly fydd y ddau frawd yn dychwelyd i fynd ar bencampwriaeth y merch yn y man. Sy'n ychwanegu at y gystadleuaeth? Ydy, mae hynny yn wir, ond fel ydyn ni'n sôn yn gynharach, mae'r llinach yn codi'r brig yn aml iawn yn arwydd o'r teip, cysondeb y teip gyda'r peirniad. Mae'n y gyfle nawr i bob un o'r meirch i gael cyfle ola i'r rhedeg o flaen y brif eisteddle. A mae hyn yn olygfa hyfryd yn dwi bawb sydd wedi talu tocyn i ddod mewn i'r sioe ac i gael y cyfle i eistedd. Chwarae teg, mae'n Hannah George yn fan hyn gyda tu hen Tomba wedi newid sawl lap o'r cewch ma. A chwarae teg iddi, di mynd rownd yn dda iawn. Oh, what a wonderful show. You know what's coming next? It's getting hotter and hotter as the day goes along. We're going to judge will have... Wel, Dorian Lloyd, dyma chi gŵr bonheddig wedi ennill y dosbarth merch hun yn y sioe frenhinol. Sut ti'n teimlo? Mae'n rhywbeth fel ddos ti o blaen, rhywbeth ti byth i mynd roed i geiriau, sori. Dim geiriau da teimladio, fel ddos ti ni. Mae'n wir, mae'n geffil mor special i fi. Mae wedi bod efo ni, wel, mae 10 mlynedd wan i'r flwyddyn ys i cychwyn dangos, oedd yn 2 oed, neu 2 oed pan ddoth ato ni gychwyn. Mae wedi bod ma o blaen dwy, mae wedi curo'r junior stallion class dwywaith. Yr ail dro nawr i curo'r merch hun, so mae'n boi'n consistent. Dim byd tebyg iddo fe? Na, dim yn edrych ar i. Cyn i fod beth mae Geraint y fel nawr. Wel, pob lwc i ti yn y pencampwriaeth ac yn gweddill y ddiwrnod a mwynhewch yr eiliad yma. Diolch, Anna. Diolch. Dathlu mawr yn y prif gylch llongyfarchiadau calonog. Dewch i ni ddychwelyd rwan i gylch y gwartheg a chystadleuaeth Tynnu Gelyn rhwng Eryri a Bana Brycheiniog. Mae'r frwydr yn parhau. Croeso nôl i dynnu'r gelyn fan hyn ynghylch y gwartheg. Y bechgyn sydd wrthi gyntaf. Ac yn y ffeinal fawr, mae Eryri yn y crysau D a Brycheiniog yn y crysau gwyrdd. Brycheiniog gath y tynad cyntaf. Y gorau o driwi, mae Sioned Phillips o Hermon gyda fi'n gwmni. Reit, y foment fawr i Eryri, Sioned. Mae fe'n mynd i fod yn ffeit, fi'n credu. Dim chwarae. Ond sa'n gweld boes Brycheiniog yn rhoi lan. Be sydd angen i Eryri wneud fan hyn nawr os i nhw am gael nôl fewn i'r ornest yma? Gweithio'n rili galed. Ie, mae'r ein yn neud ers blynydde a so nhw'n rhoi lan o'n gwbl. Maen nhw'n gwybod beth maen nhw'n neud. Brycheiniog wastad yna, dyn nhw. Maen nhw'n wastad yna. Mae'n dod i'r ffeinal fawr yn y sioe. A newn nhw jyst dala tan bod dim byd ar ôl. Fel sa'i wedi gweld nhw'n rhoi lan eriod. Mae'r profiad dan nhw. Mae'r Eryri yn mynd â nhw. Ond drychau Eryri. Wel, maen nhw wedi dechrau'n gryf yn hyn, Sioned. Eryri yn mynd am y nôl yn gryf yn bwerus. Brycheiniog yn trial dal ffydd y don, ond y tonau yn dod un ar ôl llall. Eryri yn mynd am nôl. Y coesau na'n pwmpo. Y coesau na'n pwmpo, Sioned. Maen nhw'n mynd i wneud i. Fi'n credu maen nhw'n mynd i. O Brycheiniog, drychafel yn dysgu, dyn nhw byth yn rhoi lan. So nhw. So nhw'n mynd i rhoi lan. Siwt stopo nhw hwnna nawr. Ond maen nhw wedi mynd lawr. Brycheiniog yn mynd lawr. Mae rhaid nhw fod yn ofalus nawr os ewn nhw lawr to. Mae rhaid nhw fod yn ofalus. Wes, ond so nhw'n rhoi lan. So nhw'n mynd i rhoi lan. A mae Eryri. Mae Eryri allan o bwer. Mae nhw ar eu penolau. Mae Brycheiniog wedi ffindio gear arall. Mae nhw'n mynd am nôl. Wel, mae hwn yn anhygol. Dwi'n ffili credu drycha hyn. Wel. Wel, boes. Mae nhw wedi wneud i to. Mae hwnna'n anhygol, Sioned.
Maen nhw machines. Bydde ti wedi rhoi dy di ar y ffaith bod yr un mynd i ennill y tynad yna. Nhw oedd yn mynd am yn ôl, ond nhw bron yna, yn mynd â hi i'r tynad ola, ond gath Brychino gyda'r ail wynt o rhywle. Fel a maen nhw'n anhygol, fel maen nhw'n tynnu. A bydd y merched yn y ffeinal na, bydd nhw'n un peth. Gornest rhyfeddol. Brycheiniog yn cipio cystadleuaeth y bechgyn. Anhygoel. Ond mae'r merched ar y ffordd. Mae wedi bod yn brynhawn drydanol fan hyn yn Llanelwedd. Wnaethon ni fwynhau dosbarth y meirch hun gyda'r adran dy, pan ddath Gwynfau Seren Wledig i'r brig. Nawr, i ni'n edrych ar bencampwriaeth y meirch gyda'r adran dy. David ac Owen hefyd yn gwmni fi. Da ni'n gweld dim ond 3 sydd yn y cylch, y cyntaf a'r ail o'r dosbarth ni newydd bod yn dilyn, a'r cyntaf o'r dosbarth i'r rhai iau. A felly dipyn o gysadleuaeth. Mae pob un wedi cael y cyfle i trotian o flaen yr eisteddle a rwan fydd Geraint Davies yn mynd rownddo nhw y beirniad i weld i dewis pwy fydd pencampwr y meirch. Ie, felly Llwyn Hywel, Nebu Chanza, eiddo i Jessie Penfold, enillydd y march ifanc y bore yma. Yn fab i Gwynfaes Culwch a'r fam Brynithon Super Lady. Ail yn y dosbarth y meirch hun, Fronarth Calzagi yn ogystal a Gwynfaes Seren Wledig sef enillydd y meirch hun. 2 frawd yn y dosbarth yma ar y 2 pen. Gwynfaes Culwch i'w tad. Ac mae yna benderfyniad yn ddiwrnod ardderchog i Gwynfaes Seren Wledig yn cipio'r wobr gynta yn y bencampwriaeth i'r meirch. Wel, am ddiwrnod i Meirion, Diane a Caleb Evans wedi cael llwyddiant yma yn y gorffennol wrth gwrs. Y tad Gwynfaes Culwch wedi mynd ar bencampwriaeth yma nôl yn 2002. Ond y llinach yn paratoi o hyd yn codi'r brig fel hifen. A diwrnod Gwynfaes Seren Wledig yw hi yn ennill dosbarth neu pencampwriaeth y meirch. Mae wedi mynd cam ymhellach na 2019. Gwrs oedd o'n gymerodd yr gil-wobr yn yr cystadleuaeth yma. Ydy, mae hynny'n wir. I'w frawd, fel mae'n digwydd bod, sef Gwynfaes Cyleddon Wledig oedd yn drydydd yma heddiw. Lle fydd na ddathlu heno. Dwi'n meddwl y gil bencampwriaeth wedyn yn mynd i Fronarth Calzagi, eiddo i Lee Kirkland, yn cael ei arddangos gan Scott Gibbons, yn fab i Derwen Desert Express a'r gaseg Fronarth Welsh Model. Beth yw e am Gwynfaes Seren Wledig sydd wedi pleisio Geraint yn gyment? Dwi'n meddwl just yr pitch na sydd gyda ddo. Lle mae Benno, mae gyda fo Ben i Linyn arbennig, mae Gymalef yn lan, mae Cwmffon ar ben reit ar top, ac yn just plesio, yn sefyll yma ni wan, dyn ni'n gweld bod o'n edrych yn special. Dwi'n meddwl bod yn geffil sy'n mwynhau Sioe, mae'n un sy'n codi'r foment yn dda iawn, mae Ben yn uchel drwy'r amser. A fel sy'n sôn, mae Gymalef, am farch o'i oedran, mae Gymalef yn lan iawn hefyd. A mae wddw gyfel Cryman, mae dipyn o Ben Llinyn, fel ti'n sôn, David, yn perthyn iddo fe. Felly Gwynfaes Seren Wledig i ddwrnod yw i heddi. Gwynfaes Seren Wledig.
Dyw'r glawn amharu dim ar y cystadlu a'r dathlu fan hyn yn y prif gylch ar y brynhawn fydd Mercher. I ni'n parhau ar pencampwriaethau. Pencampwriaeth o gwrywod i'r meirch, yr ebolion a'r adfeirch gyda'r adran dy. Ar hyn o bryd, ni'n gweld Gwynfaes Serenwledig wedi cael prynhawn llwyddiannus iawn, a Dorian Lloyd wedi cael gwres I drad yn arwen y march o gwmpas y prif gylch. Ond Gwynfaes Serenwledig ddim ar ben ei hun yn y bencampwriaeth. Na, Ronald Calzaghi oedd yn mynd ar Gil Wobber, na berchnogaeth Lee Kirkland, yn mab I Derwyn Desert Express, ac os dwi'n iawn, Owen, Royal Welsh Model hefyd. Ie, mae hynny'n hollol wir, felly mae'r fam I Ronald Calzaghi wedi bod yn bencampwr yma yn y gorffennol sawl blwyddyn nôl erbyn hyn. Reit, pwy eitha hi? Allan o'r cesig ar... Ydych chi'n gofyn wan. Fan hyn. Dwi'n meddwl te Dorian sydd wedi cael hi. Dwi'n iawn? Ie, dwi'n meddwl gyda'r merch, bosib fydd na ebol gwryw ifanc yn dod nôl I gysadlu am y bencampwriaeth. Wel, dwi'n siŵr doedd na ddim yr belysu oedd yn enillodd ag eitha Gil Wobber ddoi, so os oes rhywun wedi dychwelyd, dwi ddim yn siŵr. Dwi'n meddwl dyna ni'n disgwyl fan, dyn ni'n falle'n disgwyl I weld y pencampwriaeth gwrywedd, dwi'n meddwl, ond bosib mae Gwynfaes fydd yn mynd ar teitl hynny. Ond I ni'n aros ar hyn o bryd I weld a oes na unrhyw rhywbeth ifanc gwrywaidd yn dod nôl. Wel, dwi'n debyg o be dyn ni'n clywed fan hyn yn y blws o webi bod nhw wedi gwobrwyo'r pencampwriaeth gwrywaidd I Dorian Lloyd a Gwynfaes Serenwledig. A dyna ni, fydd y cesig yn dod fewn I gysadlu am gwpan siwr tywysog Cymru, sef y brif bencampwriaeth y cobiau Cymreig yn y sioe eleni. Felly bydd eglwys fach Nelly yn dychwelyd. I ni'n dod I ben llanw y pencampwriaethau yr adran dy. Dyma ni y gorau o'r goreion o'r cobiau Cymreig. A pob un ohonyn nhw am gael gafel ar cwpan siwr tywysog Cymru. Wel, dyma ydy'r uchelgais I bob un sy'n magu'r cobiau Cymreig I gael fod yn y cilch yma gystadlu am y cwpan. Ac mae'r pedwar sydd yn deilwng yn y cilch gyda ni fan hyn. Felly mae gyda ni Danwy Jolene ar y sgrin ar hyn o bryd, eiddo Atrel, teulu'r Atrel. I oedd cil bencampwr benywedd heddi. Wrth gwrs, mae'r march Gwynfaes Serenwledig yn y lled y dosbarth i'r meirch hun. A mae safon y bencampwriaeth yma yn dangos safon yr adran fel cystadleuaeth. Yn bendant, ni'n gweld sawl un arbennig yma hyn. Gwynfaes Serenwledig ar dan I berfformio, a fel wedys ti gyda wedi cadw'r egni i'r diwedd. Ie, wedi cadw'r egni yn ben uchel o hyd, ddim wedi gwywo o gwbl, a dyna yw'r challenge gyda'r cyffyle yma'n aml iawn I cadw, I cynnal yr egni hyd y diwedd. Chi wedi cael cipolwg ar y cyffyle I gyd. Owen, pa un wyt ti'n credu eitha hi? Wel, dwi'n meddwl bod I rhwng eglwys fach Nelly a Gwynfaes Serenwledig I roi ymhen ar y bloc, dwi'n mynd I weid y gaseg. David Oliver. Yn dibynnu dwi'n meddwl sut maen nhw'n symud rwan, allan mynd naill ffordd. A dwi'n meddwl bydd I lawr i'r perfformiad yma o flaen yr Eisteddle. Felly dwi ti ddim yn ateb. Marciau llawn I Owen. Heledd, beth amdano ti? Wel, ie, digon teg. Wedi serchu at Gwynfaes Serenwledig, felly na I stico... Yna fe.
gyda Meirion Diane a Caleb Evans a Dorian Lloyd wedi wneud gwaith gwych yn dangos y march. Dwi'n meddwl bod y ddau yn hollol heddiannol o'r wobr, cofia. Ser ymwledig yn ogystal ar gaseg Eglwys Fach Nelly. Y ddau'n esiample da iawn o'r bryd. Y ddau'n heddiannol o'r gwpan, wrth gwrs. Eglwys Fach Nelly gyda Geraint Lewis. A mynd y flaen rhestr yn y glaw ac a gaseg yn edrych o fod i'n mwynhau. A'r ffroenau ar agor fel y ti'n sôn gyda Owen, bod hwnna mor bwysig. Ydy, mae'n drawiadol yn diwe, a mae'n dangos bod nhw'n bryd Cymraeg hefyd. Mae'n un o'r nodweddion hynny, ti'n edrych yno mewn bryd Cymraeg. Dan o Jolene, wrth gwrs ar dorf yn cymeradwyo. Dyma'r is-bencampwr yn y bencampwriaeth benywaidd yn gynharach. A teulu'r Actuals wedi bod yma ers amser. Wel, wedi bod yn cefnogi'r sioe yma yn selog ers blynydde maith yn dyn nhw. Wedi cael llwyddiant yma yn y gorffennol. Yn aml iawn yn codi'r brig ac cael llwyddiant unwaith yn rhagor leni. Y teulu o dde Lloegr. Ie, wir, ie. Felly, mae hon yn gysyliaeth ddiddorol byddwn ni'n dweud. Byddwn ni'n gweud bod y safon yma leni gyda'r uchela ers sawl blwyddyn. Sy'n ni'n deud. Mae hwnna'n codi calon. Ond dwi'n hoffi'r march yn fawr iawn a dwi'n hoffi'r gaseg yn fawr iawn. I fod yn onest, pwy bynnag ffordd mae hyn yn mynd, ond nhw'n heiddiannol. Ond dim ond un person sy'n cael dewis heddiw. Ie, diwrnod Geraint yw i. Dyma fe. Ond y march yn edrych yn arbennig o hyd wedi cynnal yr egni heb gwywo dim. Y gwdd fel cryman, wrth gwrs. Ond y gaseg yn ffres iawn hefyd ar yr un pryd wedi cystadlu bore yma. Oedd nob naw yma, actually, i feddwl bod wedi bod cystadlu dipyn bore yma, wedi bod fewn ac allan o'r lori. A mae gyda'i ebol neu eboles o ddeithanu hefyd sy'n tynnu wrthi. Felly, i gael caseg sy'n magu i edrych mor dda hyn, mae'n dipyn o gamp. Geraint Davies. Cerdded nôl ymlaen. Eglwys A Fach. mae'r het i ffwrdd. Ac i ba gyfeiriad eiffau, y gaseg neu'r march? Owen? Owen. Wel, dwi ddim yn gwybod. Y march. Helen, ti sydd wedi mynd a'i heddi? Da iawn ti. Dorian Lloyd arbennig ddigon. Ardderchog. Ie, wir. Gwynfais sy'r ymwledig yn y siampl da iawn o'r bryd, yn linach arbennig iawn, yn linach sydd wedi codi'r brig yma fel hifen ar hyd y blynydde. Epil i Culwch, wel, Culwch unan wedi ennill yma nôl yn 2002, a'i epil yn ennill yma dro ar ôl tro bron yn flynyddol, cofia. Felly, A mae gweld y berthynas yn dwi rhwng yr un sy'n dangos a'r ceffyl ac yn dod i ben llanw fel hyn, mae'n hyfryd yn dweud. Arbennig, a dwi'n gwybod bod Dorian a Michelle yn gweithio galed iawn gyda'r ceffyl yma, ac wedi rhoi dipyn o waith fewn i gael y ceffyl yma'n iawn dros y blynydde, ac mae wedi talu nôl rwan, chwarae teg iddyn nhw. Heb anghofio'r is-bencampwr hefyd, wrth gwrs, Eglwys Fach Nelly, eiddo i Elgan Evans, yn ferch i Geler Glyndwr a'r fam Brynithon Southern Breeze. Felly, llongyfarchiadau mawr iddo fe hefyd. Geraint Lewis, dwi'n meddwl, sy'n dangos rhan Elgan wrth yr ebol. Felly, dau esiampl da iawn o'r bryd fyddwn ni'n dweud. Mae yna gysondeb yn sicr yn y teip. Mae'r ddau'n debyg iawn o ran ei golwg. A'r ddau wedi rhoi perfformiad da iawn heddiw. Ond diwrnod Gwynfais yw i heddi, unwaith yn rhagor, nid y tro cyntaf nhw, ond dwi'n siŵr bod Meirion a Diana Caleb yn edrych ar y dosbarth yma a diddordeb. Ac yn cael gafel ar gwpan siôr tywysog Cymru. Yr wobr sy'n cael ei roi i bencampwr yr adran de, y cobiau Cymreig. A dyma'r wobr maen nhw moyn. Dyma'r wobr maen nhw'n disyrru, dy fe. Wel, ie, mae dipyn hanes yn perthyn i'r cwpan, wrth gwrs cafodd ei roi am y tro cyntaf yn 1918.
Dyma yr eildro i frydfa Gwynfaes fynd ar cwpa. Mi ath y tad Gwynfaes Culwch ar cwpa nôl yn 2002. Wedyn ni Meirion yn y shot yn fanna perchenog y march. Just cuddio tu ôl i pen y ceffil. Ie, Meirion o Gynwyl Elfed. Ar ben i ddigon. Yn hapus tu hwnt. Na chi lun sy'n adrodd stori. Yn wir. Ond yn heiddiannol tu hwnt hefyd fyddwn ni'n dweud. Felly da iawn i Meirion, Diana, Caleb. Mr. Geraint Davies of the Dydd start down there in good way in Carmarthenshire. But judging at this year's Royal Welsh A glaw yn ychwanegu at ddramau'r dydd. Di braidd, y piti bydd diwrnod mor braf, ac just wrth i'r cwpan gael ei cyflwyno, mae tywall y glaw. Ond dim pall ar y dathlu fan hyn, ar wen, i'r prif bencampwr y cobiau Cymreig, Gwynfaes Seren Wledig. Eglwys y Bach Nelly in the ownership of J. Elgan Evans. A Gareth Andrew yn cymryd ar y wenau i gael rhyw rhedir bach o amgylch y cylch. Gareth yn adnabyddus iawn. Mae Gareth yn gallu gwneud rhyw 3 lap i lap unrhyw person arall. Mae yn heneiddio chydig bach fan, yn siŵr Gareth yn mynd i fi deu hynny, ond mi oedd o yn enw eitha gyfarwydd. Yn Gareth Andrew. Wel, Meirion ar ben i ddigon yn codi'r cwpan. Nid am y tro cyntaf, wrth gwrs, a bosib nid am y tro diwetha chwaith. Yna chi Dorian Lloyd, sydd wedi cael gwres i drad y prynhaw yma yn y prif gylch, a wedi llwyddo'n ysgubol yn arwen Gwynfaes Seren Wledig i'r safle cynta. Pen campwr y cobiau yma yn Llanelwedd yn 2023. Wel, na chi, mae'r sain yn adrodd stori o lwyddiant ysgubol. Gareth Andrew yn arwen Gwynfaes Seren Wledig i'r brig. Dyma chi ben campwr y cobiau Cymreig yn y sioe fawr yn Llanelwedd 2023, a llongyfarchiadau mawr i Meirion, Diane a Caleb Evans. Wel, wedys di David Oliver bod Gareth fan hyn yn ddangoswr o fri, bod stamina yn o fe yn ogystal â'r cofyn. Dwi wedi brifio yma sawl yn y blynyddoedd diwetha, sawl blynedd yn ôl, bydd y Stewardin yn chwyrlef a Gareth yn y cylch i drio gael allan, lap arall, round a fo, a weithiau profi pwynt fyd. Oedd yn mynd i gael y safle oedd eisiau Gareth, ond mae o'n, dyn ni gael dipyn o hwyl efo Gareth. A mae yna gymeriadau yn dos yn y byd cyffelau? Yn bendant. Mewn pob... mae yna dipyn... dyn ni cael bach o sport o mynd yn ni. Ie, mae hynny'n wir. Mae dipyn o gymeriad y perthyn i'r ceffil, ond mae'r pobl tu ôl i'r cyffelau yn gymeriadau mor fawr a'r cyffelau hunain. Ac i ni'n barod nawr i gael yr emosiwn ac i gael y stori y tu ôl i brif bencampwr y cobiau gyda Hannah. Wel, Mr Lloyd, ti bach yn lypach, ond fi'n gweld y gwen yn fwy o seis o byth. Llongyfarchiadau enfawr mawr awr i ti. Diolch yn fawr, diolch yn fawr. Dwi'n mynd poeni fy glaw nawr, Ion. Ti'n gwybod neb yn poeni fy glaw nawr, oes e? Be mae hwn yn golygu ti? 2019, sori fe, nillwch chi, ond heddi chi mynd â llwyth o bencampwriaethau gatre. Meddwl y byd. Da ni mo'n ffodus iawn o Meirion a Diana, Caleb o Brynfa Gwynfaes i berchen. Dros blynyddoedd, maen nhw'n bod yn gyrru cyffaleni, ond i onest, mae hwn yn fod special os y diwrnod cyntaf o fat yn ni. Heddiw mae wedi cael ei ddwrnod yn y marn ni, mae'n heiddi bob tamed ond so dwi'n biased ond dwi'n hapus dros ben. Allwch chi fod mor biased a chi moyn, mae rhaid i weid, pan o'n i'n gwylio'r pencampwriaeth fyna fe nes i weid i fi, Dorian sydd yn mynd i fynd â hi. Wel, fi'n lot, dim problem, mwynha pob eiliad o hwnna'r aros di lan ar y Cloud 9 na nes bod chi ised o lawr, ond mwynhewch e. Llongyfarchiadau mawr iawn i ti.
Croeso cynnes yn ôl I faes y Sioe Sir Forganog wedi cael pnawn mercher i'w gofio gwynfaes seren wledig yn serenu yma yn y prif gylch. Mae'r cobia wedi diflannu ac fel y gwelwch chi bellach, mae'r orymdaeth ddramatig ydy, mae'r ddrama'n parhau. Mae honno rwan yn ymlwybro I lenwi'r prif gylch. Mae mi fyddwn ni'n picio I fwynhau honno yn y man, ond yr ddrama ddim wedi gorffan mewn manna eraill ar y maes chwaith ac rhwng rwan a 5 o'r gloch mi fyddwn ni yn dilyn y cyfan, felly mi welch chi y cyfan yma ar Ellwydreg i'r sied cneifio da ni'n mynd nesa. Daliwch eich gwynt, pwy fydd pencampwr cneifwyr Cymru? Croeso ato ni ganolfan gneifio meirion yma yn y sioe fawr, un o'r rowndiau terfynol pwysica yn cymryd lle fan hyn ar un o bryd. Pwy fydd pencampwr Cymru ydy'r cwestiwn, a fydd o'n stondin 1 Gareth Lloyd Evans, fydd o'n stondin 2 Richard Jones, cyn pencampwr byd a pencampwr carfan y byd ar hyn o bryd. Fydd o'n Gethin Lewis o garfan datblygu Cymru, fydd o Dylan Jones a ti newydd yn ebo ar y stondin rhif 4, neu ar 5 fydd o'r pencampwr byd bresennol Royal Welsh Evans, neu yn y pen draw na ar 6 Matthew Hot Dogs Evans. Dyna'r cwestiwn sydd ar feddyliau bob un o'r bobl yma sydd yng nghanolfan gneifio meirion lle mae'n orlawn ar hyn o bryd, a mae'r sylw I gyd ar y llwyfan wrth i'r bechgyn yma gyflawni'r ornes o gneifio 20 o wyn, ac welwch chi fan hyn Gareth Lloyd Evans fanna yn gorffen hyn. 5 gwion Lloyd Evans I brawd o fan hyn. 2 brawd yn cystadlu yn herio I gilydd fan hyn am bencampwriaeth Cymru. Ond ar un o bryd y cyflyma o ddigon efo 18 o wyn yn dod allan rwan ydy Dylan ti newydd nefo. 3 fanna wedyn Gethin Lewis, mae hwn wedi disgleirio yn yr heriau blaenorol ar y gylchdaeth yn ystod y misoedd dwytha yma, ac wedi tyfu mewn y poblogrwydd, wedi tyfu mewn aeddfedrwydd o rannu sgiliau cneifio, ac yn siŵr o gyrraedd y brig rhyw ddwrnod, ac yn cynrychioli Cymru ar hyn o bryd yn y garfan ddatblygu. Dyma ni bencampwr y byd, Gwia Lloyd Evans, Gwion Grigor o Llansanan ydi o, ond yn ôl a ni ar sylw ar 4 I Dylan Jones. Sbiwch arno fo, mae wedi wydio fel watch, a mae'r egni na sy'n seithi allan o'r llwyfa yma ar hyn o bryd i'w teimlo trwy'r gynulleidfa I gyd ar hyn i'n sgrechian am I dewis y aelod ar y llwyfa yma. Richard Jones, wastad yr aelod tawel o'r gystadleuaeth, ond wastad ond y dim yr un cywira ei drawiad. Gwia Lloyd Evans I partner o yngharfan Cymru fan yna yn y Golden Shears yn yr Alban, allan o fo ar gyfer yr oen nesaf, sef yr 19fed oen. Ond mae Dylan Jones un ar y blaen iddyn nhw I gyd ar hyn o bryd. Ydi o fynd I orffen yn gyntaf. Mae yna un arall allan o'n 19 sy'n allan gan Gethin Lewis. Felly sbiwch chi ar y ddau yn nhw drawiad am drawiad, a mae Gethin Lewis un oen y tu ôl I Dylan Jones. Mae o'r rhagorol o gyflym a dweud y gwir, a llongyfarchiadau iddo fo, ac mae'r profiad na mae o wedi gael yn teithio'r byd yn creifio yn dangos ar hyn o bryd. Mae'r canolbwyntio yn llwyr. Dydyn nhw'n sylweddol I bod yna neb arall ar llwyfan, ond nhw hunan ar hyn o bryd. Yn nhw yr wyn, yr anffis na, y cyfar corlan yn dweud, graflyn arall o Tina. Dyna fo ti, mewn o fo, 1, 2, 3 rown y cwmpwr o lan, a Dylan Jones yn pwysa fo'n coch, a mae o'n ennill ei poblogaidd iawn o ran cyflymdra yn yr ffeinal. Wel, dyma ni gyfeillio, ni wedi cyrraedd y pen llanw. Mae'n amser I ddarganfod pwy fydd prif seren sioe Frenhinol Cymru 2023. Dwi'n ffodus iawn I gael cwmni 2 ddyn I fwynhau'r cystadlu. Martin Sifil o lan enw, ti wedi bod yn y cylch dy hunan droion o thro, ac wedi ennill y gystadleuaeth yma yn y gorffennol, a wedyn mae dan ni Rodri Davies o Rose Dews yn illtyd fawr. Croeso ni chi'ch doi? Diolch yn fawr. Nawr te, mae yna dipyn o gyffro yn y cylch na nawr. Fi'n gwybod mae'r glaw yn dod lawr, ond dim ots, mae yna ddal wen ar wynebu'r arddangoswyr. Martin, fel un sydd wedi ennill y gystadleuaeth hon yn y gorffennol, sut maen nhw'n teimlo, ti'n meddwl? Mae siŵr bod nhw'n gyd bach yn nervous a trio cael attention y judge. Mae'n very tense moments yn dydy tam mae'r judge yn gwneud ei penderfyniad. Ond am bod y glaw a pob beth yma, mae dal yn exciting. Sa'n cefo nhw'n poeni rhyw lawer am y glaw, na dyn nhw? Na, bydden nhw'n sylwi fod yn glaw. Na. Mi'n chi gweld na ar y beirniad, un cylch sydd y tro yma ar gyfer pencampwriaeth ucheldir brodorol. Un cylch yr rhai sydd heb I credydu. Rodri, mae'r beirniad wedi tynnu rhestr fer.
Ie, mae safon da o ddefed i gael yma. A mae'n dod mlaen ar 3 nesaf, y restr y 3 ola. Sa'n credu bydd yn hir iawn nawr, achos mae Tim Pritchard yw'r beirniad, a dwi'n gwybod mae Tim yn arddangoswr profiadol. Mae di ennill rhyw 10 pencampwriaeth rhyngfryd ei hunan rhwng y grwpiau a'r pare ag ati. Felly mae siŵr yn mynd amdani'n gogloedd, yn i'n meddwl, Martin? Bydd o'n gwybod beth mae'n edrych amdan. Wedyn mae wedi tynnu shortlist i fyny rhan, dyri so, just bydd o'n mynd am mwy o fine details rhan yn beth. Mae wedi bod trwy'r danedd ar geithiau neu coesau, so rwan bydd o'n rhoi handling iawn iddyn nhw. Be maen nhw'n dweud, the minor. Mae dyn ni 2 o Sir Gar, dyfan o Cai Gwyn, 500 Sir Gar, Caryl Howells o Landdeithan Sir Gar, a wedyn dyn ni Ellie Owens a'r teulu Woodhouse Henffordd. Rodri, lle mae'n mynd? Wel, fi'n eitha licor hwrdd Biwla Sbectol. Mae'n... A'r brynu a Ceri fyna hi am yr ail flwyddyn yn ylynol, Martin. Dyn, wel, dafod smart iawn yn dyri, dangos y hun dda yn y ring. Just fel mwyn yn dweud, plenty o show presence a style. Na, dafod neis iawn. Ond mae'n dipyn o gamp yn dweud i yr un bryd a hefyd yr un arddangoswraig i ennill am yr ail flwyddyn yn ylynol. Yndi, i wneud o unwaith yn rhywbeth special iawn, ond i wneud o 2 waith rwan mae hwnna rhywbeth mawr iawn. Yn dweud bod mae rai bod gyda nhw'r gwaed, y defed a'r breeding. Camp ffantastig. Wel, dyna ni, ni'n gam yn nes at y prif bencampwriaeth, achos pencampwraig ucheldir y brodorol yw'r bryniau Ceri o iddo teulu'r Owens. Well, Ellie! Oh my gosh! I know, I can't believe it. Second year in succession. I know, yeah. It's, well, a bit of a dream, really. You told me on Monday that you wanted to buy this one off your father. You'll have to now, won't you? Well, I definitely can't afford it now. Well, you've done a lot. You've actually done amazingly with her, and you should be grateful for that. Oh, it's very enjoyable showing her. She knows what to do. I just stand there. She's a star, isn't she? She is. She wants to show herself all the time. Yeah, I hope she carries on. Well, good luck to you. Thank you very much. Dangochiadau. Thank you. Wel, Connie Often i wedi cyrraedd diweddglo y cystadlu, tynnu'r raff yn hyn, tynnu'r raff y ffermwyr ifanc yn y cylch gwartheg. Sioned Phillips o Hermon sydd â fi. Ni wedi cyrraedd y ffeinal y merched. Odyn, fi'n excited i watch on. Bydde ti'n joio bod na? Bydde ni'n joio tynnu. Gyda merched Hermon, ond yn anffodus ddim i fod, ond Hermon di wneud yn reit da, Lenny. O do, maen nhw'n newid o'n trydydd, so... Ie, maen nhw digon hapus fi'n credu. Pwy sydd da ni yn y ffeinal, mae Sioned? Mae da ni Llanfynydd a mae da ni Brycheiniog. Llanfynydd yn cynrychioli Sir Gar yn y crysau di a Brycheiniog wrth gwrs fel wedyn ni dardynion yn y crysau gwyrdd. Ie. Reit. Maen nhw newydd cael ffeinal yn y Welsh Championships mis nôl a Llanfynydd athau, so byddai'n diddorol weld pwy sy'n mynd i fynd â'i heddi. Mae Llanfynydd wedi edrych yn gyffyrddus iawn yn y rowndiau blaenorol, yn Maen nhw wedi just dod maen nhw wedi dod yn tîm anhygol. Bydd merched Brycheiniog yn gobeithio dilyn yn ôl troed y bechgyn a parhau ar llwyddiant gath y bechgyn yn gynharach. Ie, wel, maen nhw wedi ennill sawl blwyddyn yn ôl. O, Ifan, mae'r Llanfynydd wedi mynd ar y dechrau. Nhw enillodd yr dawn. A mae mor bwysig ydw i, Sioned, wrth bod brechu ar dyfarnwr yn mynd am lawr, bod chi'n cael beth chi'n galw y drop, yma? Yr dawn. Y dawn, i chi'n dweud. Y dawn, dim y drop, y dawn. Mae mor bwysig bod chi'n cael y momentum fyna, wi. Ie, ond os chi'n miso hwnna, chi wedi miso'r 2 cam cynta am nôl. Ie, wrth gwrs. So, chi moyn ennill hwnna, fe bod y momentum yn dechrau. Ie, yn union. Llanfynydd gall hwnnw'n sicr. Ond mae Brycheiniog drycha wneud fel ath y dynion. Maen nhw'n tîm sydd ddim yn gwybod, ddim A fe ti'n jyst yn istyn ar hyn o bryd, yn dyn nhw? Mae'r ddoi yn edrych yn comfortable iawn. Di Brycheiniog i weld jyst yn istyn a dal i tir yn aros am y cyfle yna. Oren. A son nhw'n mynd i roi lan o'n gwbl. A Llanfynydd. Mae Llanfynydd yn slido. Mae'r glaw a'r tywydd yn dechrau cael effaith falle ar y tir. Maen nhw'n colli trad am beth i waith. Brycheiniog sydd yn sicr yn mynd i'r cyfeiriad cywir ar hyn o bryd. Nhw sy'n mynd am nôl. Ond sy'n Llanfynydd yn rhoi lan. Maen nhw'n trial dal i tir ond mi'n ofan bod nhw'n mynd i golli hon, Sioned. A maen nhw wedi. Maen nhw wedi cholli ni. Merched Brycheiniog wedi mynd am. Brycheiniog yn cael y gryn cynta. Wel.
clyfar tactegau da fyna. Just yn aros yn amyneddgar, pwyll ac ymynedd sydd angen yn dyfe. Ie, chi'n chi gweld mae natur a merched I gyd lan nawr, a mae'r pwyl nesaf mynd I fod yn diddorol. Mae Llanfynnu ddim yn ddod nôl yn gryf. Ie. Cofiwch chi hynny. Mae yna dipyn o ffordd I fynd. Y gorau o dri yw I. Brycheiniog gath y cynta. Tamau bach o ddŵr a fyddan nhw nôl am y tynad nesaf yn y man. Dipyn bach o ddŵr wir I fan. Dwi di ymladd yn gwylio hynny, mae yna ragor I ddwad. Felly pidwch yn gadael I, mae yna gyffro ym mhob cylch. Drychwch ar yr olygfa yn y prif gylch yma. Welsoch chi olygfa debyg I hon erioed. Mi gawn ni ddilyn yr orymdaith fawr. A mae'r sioe yma, cofiwch, mae'n ben llanw blwyddyn y gymuned amaethyddol. Ac mae yna achos dathlu mawr yma. Dwch yn ôl ato ni ar ôl yr egwyl. Croeso cynnes iawn yn ôl I Lanelwedd. Wel, mae dim Mercher Sioe 2023 yn cael diweddglo dramatig wir. Mae'r orymdaith fawr yn y prif gylch
Ac wrth gwrs mae'r arddangoswyr brwd rwan yn arddangoswyr balch hefyd ac yn derbyn cymeradwyaeth Wrestog gweithio'r glaw yn derbyn cymeradwyaeth y gynulleidfa yma a gwerthfawrogiad o'r gwaith caled. Enillwyr y cylchoedd i gyd, y defaid, y gwartheg, mae'r ceffyla yn ôl rwan yn y prif gylch, ond da ni rwan yn mynd at bencampwriaeth agored ac i'r shed greifio. Ac ein mewn â ni felly ei ganol y gystadleuaeth yma. Beth ydy'r gystadleuaeth yma nghanolfan greifio Meirion? Wel, dyma chi cymal terfynol pencampwriaeth agored pob gwlad. Mae pawb wedi cael ei cyfle. Mae lawr i'r 6 dwytha fan hyn ar un o bryd ar un Alun Lloyd Jones o Lyndelfrdwy. Ond bellach yn byw yn Ne Cymru, Richard Jones cyn bencampwr byd ac yn dal yn bencampwr carfan Cymru ar byd. Gareth Daniel cyn bencampwr Cymru fan hyn ar 3. Ian Jones ar 4. Jack Fagan o Zeland Newydd ar 5. Gwy Lloyd Evans, pencampwr presennol y byd, draw yn ar 6. A fo sydd ar y blaen ar hyn o bryd o ran cyflymdra. Mae yna 20 o wyn yn y corlan, 15 allan gan bob un o'r cystadleuwyr yma ar hyn o bryd. Mewn â ni ar 6, Gwy Lloyd Evans, allan efo yr unfed ar 15. Ar 5 o fan hyn, da ni cael golwg ar y bachgen o Zeland Newydd, Jack Fagan i mewn o fo, yr un pryd i Alun Lloyd Jones. A mae gen i newyddion i chi, mae Alun Lloyd Jones yn ôl. Mae wedi cymryd chydig o bach o amser allan i fag ei teulu ac wedi sefydlu busnes sensio, ond mae'r yswa cystadleuol yn dal yn berwyn i waed o. Yr un peth yn wir fan hyn ar gyfer pencampwr Cymru, Gwy Lloyd Evans. Dyma fo i chi, mae wedi newid ger ers y cystadleuaeth dwytha. Mae nhw wedi bod yn greifio trwy'r dydd ac mae'r cyflymdra yn cynyddu fan hyn ac ydyn nhw wedi gwneud digon symud i fod yn yr prawf mawr yma yn erbyn Zeland Newydd. Siŵr o fod un bachgen o Zeland Newydd sydd ar ôl yn y cystadleuaeth agored pob gwlad, sef Jack Fagan, ond Alun Lloyd Jones i'r bachgen yna. Boes bach mewn cael hwyl yn ni. Ar 4 hefyd, Ian Jones, yr hen gystadleuol sy'n wedi bod yn gwmpas am beth rhywsyd. Ac eto mae o'n dal i'r ragori ac peidiwch ag anghofio chwaith am y Richard Jones ar stondin 2. Ond Jack Fagan a Gwy Lloyd Jones yn un edrych yn nhw fan hyn rwan. 17 allan gan bob un o'n nhw a blaw Ian Jones ar hyn o bryd. Mawr ein gyflymdra wan, mae pethau wedi agosau yn sylweddol gyda Gwy Lloyd Evans i mewn ar gyfer ei ddeunawfed yna fo sydd gynta lle mae arni ar Alun Lloyd Jones. Mae fo'n dod i ben ar trawiadau dwytha na o'r oen 17, 18 allan gyda fo, felly ond golwg ar Gwion fawr iawn ar y blaen rwan. Mae'r bechgyn mae'n dal i fyny efo'i gilydd fel mae'r gystadleuaeth mae'n dirwyn i ben. Cofiwch 20 ydy'r ffigwr ar y cloc. Mae 11 munud 33 eiliad ar hyn o bryd. Mae'n angredadwy bod mor gyflym ar boes mae'n gwneud i gwaith. Ac problem yma yna Jack Fagan fydd y colli eiliadau iddo fo. Wedi ennill y reoled. O fe'n anodd iawn setlo oen sydd wedi colli siap. Gwy Lloyd Evans, pencampwr gan byd Cymru ydi hwn i chi. Ac wrth gwrs, peidiwch ag anghofio Gareth Daniel yn y canolfan yna ar stondin 3 yn tydyd yn ôl yn gry ac yn gystadlu ac yn ennill ar y gylchdaith ar hyd a lle'r wlad ar hyn o bryd. Go, Alun Lloyd Jones. Alun Lloyd Jones yn fan hyn yn chydig bach o stogiau rownd y cefn na cyn mynd rownd y cwlw. Ond sbiwch gymaint ar y blaen ar hyn o bryd ydy Gwion Lloyd Evans efo 19 o wyn allan gan o fo. Jack Fagan yn dal i fyny efo fo ar hyn o bryd. Lle mae arni'r hwngddarlun o'r rhain i Jack Fagan, o pwy sydd i mewn y fanna ar un bai Alun Lloyd Jones. O, dyma ni chi un allan eto gan y bechgyn fe gyd. Mae bron iawn yn gyfartal ydi Jack Fagan a Gwy Lloyd Evans. Trawiad am drawiad ar hyn o bryd. Fyna mae'n edrych Alun Lloyd Jones allan efo 20 hefyd. Draw yn ni, gael trawchlawlun y ddau yma, dyma da ni isio weld. Mae Gwy Lloyd Evans ar y blaen o'r chydig o drawiadau ydy. Does a ddim dal fyny rwan gan Jack Fagan. Dwi'n meddwl Gwy Lloyd Evans yn mynd gyda hi. Hyn o dda, mae'r cynulleidfa yn mynd wallgo yma. Wrth o'ch dasio beth 1, 2, 3. Sbiwch ar y bwtwm coch mae'n dod i fo. Ie, Gwy Lloyd Evans. Dyna'r foi, dyna'r dyn i chi. Wel, dwi wedi bod yn bwgwth ers bore dydd Llun, bod fi'n mynd i ddawr at y llyn, a dwi wedi cyrraedd y llyn, a drychwch hyn. Gweithio bach yn mynd bita ar y funud. Diolch yn neis iawn. Sioned, ti'n o leo? Fi'n reit, ie, croeso i'r ardal y llyn. Diolch. Fel arfer, mae yna lot o weithgareddau cyfarwydd i ti'n cynnal lle yma fel cynwyo. Pethau ymlaciol fel cynwyo, bethau fel ni. Ond eleni am y tro cyntaf, mae gyda ni grŵp o bobl wedi cyrraedd
sy'n ymwneud â nofio gwyllt. Bobl gwyllt sy'n nofio dwi'n gael nhw. Wel, mae'n rhywbeth sy'n ar hyn o bryd yn llawer mwy cyffredin. Mae lot mwy o bobl yn ymwneud â hyn. Right. Ar gyfer ymlacio, a mae'n adfywio y corff. Dwi wedi gweld o sôn am y peth, a dyma'r awr fawr wedi cyrraedd. Ys gen ti tips fi wan cyn i fi fewn? Mae rhaid ti wisgo sgidiau addas rhag ofn bod pan maen nhw'n mynd fewn i ardaloedd so chi'n gwybod falle bod cerrig siarp ac yn y blaen. Dwi'n poeni am gerrig, be arall sy'n eisiau gwybod? Mae'r merched mewn fyna yn gwisgo hetiau, er mwyn i bobl cael gweld nhw yn y dŵr. A os i ti'n mynd mewn i'r môr, er enghraifft, mae rhaid ti fynd am boi gyda ti, yr un llachar o'r yna, er mwyn i bobl cael gweld ti. O, dwi'n ddigon o boi. Ie. A'r cyngor pennau yw pido mynd i wneud hyn ar ben dy hun, oherwydd mae rhaid ti gael cwmni gyda ti, just rhag ofn bod rhywbeth yn digwydd. Iawn. A'r perygl mwyaf yw, os yw'r dŵr yn o'r, mae sioc dŵr o'r yn beth difrifol. Felly, yn gyntaf, mae rhaid ti baratoi ar y mynydd bod ti'n mynd mewn i dŵr o'r. Right. Mae'n mewn yn araf, yn adlu, splasio. Dwi'n mynd. Ac cymryd amser. Dwi wedi gweithio. Dych chi'n dod efo fi? Na i weld ti o fan hyn. Ie. Right. Dwi'n mynd siŵr os dwi'n mynd. O! Ie. Ma'n o. Iasga, ma'n o air fi. Slow bach nawr, a gweithio ar y mynydd nawr. Right, ymlacio eiron. Ie, ymlacio. Ymlacio eiron. Pryd mae'n mynd dros am henni, dio... Right, dros am henni. O! No, right. Pryd dwi'n bod i fynd dros am hen? Arafu. O! Nawn. O! O, fewn o. Nice and safe, big pathau. Right. O, dwi fewn. Well done. Dim byd i weld fan hyn, cadwch chi mlaen. Dwi'n mynd i Werddon. Eiron Pew, wel dwi'n falch mae fo, nid yn ni, a chlawr i fanno. Na ti, dweud wrth y ymenydd, Eiron, mae'n gynnas. Wel, dwi'n sych braf, wel, dwi ddim na, mae yn bwrw glawn, dwi ddim mor leibag Eiron. Reit, mi fyddwn ni'n dychwelyd at y fo, yn ymhannu fel sy'n siap bydd anna fo. Ond rwan mae gofyn i ni fynd draw i gylch y gwartheg a thynnu'r gelyn yma Ifan yn fan honno. Croeso cynnes iawn i chi nôl ato ni i ffeinal tynnu'r gelyn rhwng Llanfynydd yn cynrychioli Sir Gar a Brycheiniog. Llanfynydd yn y crysau du a Brycheiniog yn y crysau gwyrdd. Brycheiniog gath y gorau yn yr ornest gyntaf na? Ie. Mae yna ddwy ornest i ddod, Sionet Phillips. Wes. Felly deith Llanfynydd nôl yn ffeitio'n galed. Ond gen i fel nawr. Tybed, os digon gan Sir Gar. Os digon o... Yn y tanc i ddod nôl i hon. Mae Brycheiniog yn barod. Llyged nhw ar y dyfarnwr. A maen nhw wedi methu'r drop. Dwi'n meddwl, oedd hwnna'n agos. Oedd hwnna'n agos. A nawr drychwch. Brycheiniog yn neud yr un peth yn eisiau nhw'n yr ornest gyntaf, Sioned. Da la wedyn jyst mynd, watcho'r tîm arall yn blino a wedyn jyst mynd. Ie, yn difyd, dyna maen nhw'n neud, yn jyst iste fewn ar yn y bryd. Y Sir Gar yn colli trad unwaith to. Mae'r un ar y cefn lawr. Maen nhw wedi colli trad, a Brycheiniog yn mynd am nôl. Mae'r tywyn ofnadw sy'n meddwl. Mae hon ar ben, mae ar ben. Brycheiniog yn neud y dwbl. Waw. A bechgyn a'r merched wedi neud i yn y sioe fawr eleni. Wel. Tipyn o gampthog fyrchiadau mowr iawn iddyn nhw. Sioe i'w chofio i Brycheiniog. Ie, chi'n iawn. Gobeithio eich bod chi gyd yn eistedd yn ôl yn ymlacio yn gynnes gyda Llaned y Den eich llaw, oherwydd mae yna bencampwriaeth bwysig iawn fan hyn nawr, pencampwriaeth y defed cyfandirol. Nawr te Martin a Rhodri. Mae'r beirniad wedi tynnu rhestr fer, y bryd mae'r beirniad yn dangos i hunan sef y Charolais oedd e nawr yn cyffwrdd o eiddo Ben Amflet. Nawr, mae hon yn bwerus, yn dwi? A dwi'n mynd i fynd am fryd i hunan, ti'n meddwl? Neu mae'n mynd i beirniadu hi yn galetach? Sy'n ni'n meddwl bydd e'n, ond mae'r ddafad yn un cryf iawn, so bydd e'n tipyn o gamp iddo fe i dewis i dros y defyd eraill.
A wedyn bryd sydd ddim yn aml wedi cyrraedd y brig fan hyn, y swobl, Martin. Ie, na, o'n i'n deud yn gynharach, mae swobl di ultra lot dros y blynyddoedd dwytha yma, mae lot mwy o power yn nhw. Mae hi di sefyll yn berffaith trwy'r amser i gyd tra da ni wedi bod yn watching nhw yma. Odi, a chwarae teg, achos pan mae chi'n mewn pencampwriaeth mor bwysig o hon, fel arfer, mae'n hoff iawn o symud y funud ola pan mae'n bwysig yn dyn nhw. Yn gwastad pan mae'r beiniad yn dod round y gornel yn dod at y tîm, maen nhw'n jumpio neu symud goes neu rhywbeth bach fel yna. Bach yn debyg i'r Ceri yn yr defed i cheldir. Mae'n sefyll yn gryf ac yn edrych yn bert. A bu raid i'r enillydd i ennill, i fod yn aros yn stylish i'r beirniad yma, yn bydd e? Yn sicr. Wel, yn y 2 flynedd diwetha, ni wedi gweld y Texel yn syrenu yn y bencampwriaeth hon, ond dyw'r Texel ddim yma eleni, felly ni'n mynd i gael chydig bach o newid eleni. A mae'n braf yn dywe. Ydy, mae'n neis gweld rhywbeth arall a rhywbeth wahanol yn cael y pencampwriaeth. Achos i fynd nôl i 2009, Martin, pan mae'n enillus i'r Hampshire, oedd e'n surprise hyfryd. Oedd dipyn o sioc i bod yn onest. Yr mam nghyfraith oedd yn dangos yr Hampshire down ac o'n i tu allan i ring ac o'n i dweud, na i byth cael dim byd efo yma fel yna. A pam gath i tynnu fyny o, wedi ddim esbonio be oedd y teimladau yn mynd, Eiliad i'w throsori. Ie, na i byth anghofio fo. Nawr te, dwi'n meddwl, Rodri, dwi'n mynd dyn ni restr fer arall. Ydy, y Rouge o eiddo Ali Jackson o Dumfries and Galloway. Y Charolais, nawr te. Rydych spotted hefyd. Ben Amplet, Aberhonddu, a wedyn yr ddafad smotio gyriseldiroedd. Hon wedi ennill yn sioe Swydd-Efrog, fel pencampwriaeth y bryd, a hefyd yn ucheldir. So wedi ennill y goron drifflig o ran pencampwriaeth e'r bryd, a mae e'n stylish to, yn dwi. Ydy, a chwarae teg fel ni'n deud y blaen, Ali, mae gen i fo ddau rwan wedi cael ei tynnu fyny yn y short. Hwna'n tipyn o gamp. 2 gyda Taylor Jacksons yn y rhestr fer. Mae'r sioe hon yn bwysig y diwydiant yn diwedd, Rodri. Di, achos i ni gyd fel cigydd yn gwylio'r defed yma nawr. Chywod, na beth sy'n eisiau arno ni fel cigyddion yw'r coteri a'r fframyn sydd gyda'r defed cryf yma. Mae wedi gwneud i benderfyniad. Y ddafad smotio gyriseldiroedd. Ie, chwarae teg mae'n ddafad smart iawn dydi. Mae'n edrych yn... Bachgen bach, 16 mis oed sydd berchen ar ddafad yma. Mab Hannah a Ali Jackson edrych ar ddoen yn cofleidio. Well, you two, stay there. Don't move. This is quite a moment, isn't it? Can you turn around? Fair play. 2 in the shortlist. That's quite impressive. Yeah. But I've got to say something. She's not yours, is she? No, it's my son's. And how old is your son? 16 months. I don't think he'll remember this moment. No, he won't. But Mum and Dad will. Oh, definitely. 100%. Yeah. And she's been a special one all the way, She has been good, yeah. She has been good. No, chuffed to bits. Absolutely chuffed to bits. And your first time at the show, Hannah? First time at the Welsh, yeah. So it's certainly been one to remember. So, yeah. The Welsh is a special one, isn't it? No, thank you. Congratulations. Llongyfarchiadau. Dafod frith yr iseldiroedd felly yn bencampwr cyfandirol llongyfarchiadau yma. Ac wrth gwrs, mae yna nifer o ffermwyr defaid o'r iseldiroedd wedi bod yma ar faes y sioe yn ystod yr wythnos yma. Rwan, dwython ni weld Eiron Pyw. Oedd o di mynd i mewn i'r dŵr, oedd o di pasio'r mannau anodd i fynd i mewn i'r dŵr, fel chi'n gwybod dwi'n feddwl. Sgwni sut mae o'n gwneud erbyn hyn. Siona'n helpa fi. Ti'n iawn? Di byd wedi creu ti? Dwi'n siŵr iawn eto, gen i gael checio. O, fi chi gweld Gwen ar dywyneb di, ty fi ni? Dim Gwen ydi hwnna. Yn fwy ymlachiedig, tensiwn wedi diflannu. O be, rai fi ddweud ar ôl y sioc o gychwyn, ac oedd i yn sioc, mae o'n reit neis yn ydi o. Ydi. Felly ta'r peth mwy anodd yn biti fe, i'w wneud yn y lle cyntaf, ynddo fe? Dwi wedi wneud o wan. Wyt. Dwi angen cawod a tywel. To ti, John. Gen i ti menthu gain? Diolch yn fawr yn wers, beth yna. Diolch i ti, diolch i ti. Dych chi'n iawn fyna? Pan bych chi ddim yn chwino bod o'n oer? Dych chi'n hapus reit? Dwi'n mynd i gael cawod boeth. Mwynhewch chi yn y dŵr. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch, Sionet. Dyna di gael panet, efe?
Chwarae teg iddo fo, Leo, ond diolch yn doedd. Oes ma na rhywbeth i bawb yma ar faes y sioe. Wel, oes yn union, Drianna Ge. Wedi cael glychad llynedd a Lenny Tôn, to fe. Ti'n iawn i fan drycha. Does dim ond rhaid i si droi edrych ar yr olygfa. Wel, ogon eddys yma. Dwi'n gwybod, mae'n wledd yn dywed, tywod, o'r ceffylau, y cobiau, y gwartheg, y defed a'r moch. Mae'n olygfa i'w drysori ac yn olygfa dylen ni fod yn falch iawn ohoni fel cenedl, tywod. Mae'n werth i weld. Bod ma hwn yn ddathliad go iawn. Mae gweld yr holl dosbarthiadau rwan yn cael eu cynrychioli. Ac o'n i'n sôn yn gynharach, yr arddangoswyr, achos mae'n rhaid i bod nhw'n hynod o falch yn medru arddangos pencampwr yn y sioe yma. Yn union. Mae'n rhywbeth go arbennig i'r teulu cyfan, achos mae'n ymroddiad oes i lot o rhain. Y gwaith o baratoi yn mynd o un flwyddyn i'r llall, a maen nhw'n cynllunio ymlaen flynyddoedd hefyd ni, a nid jyst o un flwyddyn i'r llall, maen nhw'n paratoi mewn reit os na i roed y tarw yma ar y fiwch yma, falle gai rhywbeth bydd yn gallu cystadlu mewn 2-3 mlynedd o bosib, ond mae e jyst yn olygfa go arbennig, ac gweitha'r tywydd mae yna ambell i ddiferyn o law yn cwmpo'r awyr. Drych ar yr holl bobl sydd dal yma, yr ymbarels allan, a pawb jyst yn mwynhau. Wel, mae'r glaw yn ychwanegu at y sglein arbennig sydd ar y creaduri yma hefyd. A ti'n bod, mae yna filoedd, mae'r niferoedd eleni wedi bod mor arferchog yn dydi, mae mwy nag erioed. 3,500 o ddefed, dwi'n meddwl, o gwmpas hynny. Niferoedd y gwartheg yn fwy na llynedd o beth dwi'n gofio. Ac mae e'n glod i'r sioe ac i'r gymdeithas bod ni'n gallu cynnal y fath beth, a bod y pobl eisiau dod nôl Mael Anilwedd, achos mae rhaid ni gofio, mae yna sioe mawr eraill i gael ym Mhryden, yr Ucheldir ag ati. Ond, dwi dal i weid, hon yw'r sioe, mae pawb eisiau hynny. Sioe fawr Llanelwedd. Ac mae Eleni'n flwyddyn fawr hefyd yn hanes y sioe, dydy yn 30 mlynedd ers iddi gyrraedd y maes yma yn 1963. A doedd dim golygfa fel hyn bryd hynny, mae pethau wedi datblygu yn fawr dros y blynyddoedd. Wel, mae'n bryd i ni fynd rwan. Mae wedi cael mwynhau eich cwmni chi yn ystod y dydd. Mae yna uchafbwyntio heno, Ifan? Heno wir, byddai am ar i nôl dych chi am 9 o'r gloch. A ni'n yn ôl bore fori am 9. Diolch i chi am y cwmni tan hynny, hwyl fawr.